Iai langi tapu lo tau pa ia ma lo tau mamalu Samoa. Awa ua matata mali I lo tātou waso. Langa ia I le wa au manu, ai whaafao le wa au mala. Awa ua te ei tua apolima, wa atua tino le soifua. Ua mawai atu le atu awa ma le atu wasa. Tātou whetapa I le langi mama ma le soifua mawalunga I lunga o le peau mangalunga lo le ea. Ua mapua I nei whalamatu. Wa e tia fo I tonga mawhana, wa tau le soifua le tō whasa liu liu ma le uta sa ili, a wa o ngatasi le futia ma le umele, wa tu mawalunga, wa tu sai le lofo le atua, wala lango whaatasi le ingoa aipu a sa tupua, wala lango whaatasi le lofo le atua ma o tātou manao, le aso sa mua mua Januari aso lima lua afe lua lima talo lava. Le maotau sa mua vi ingo le atua mana unanga masani tu sa watu pitu wili sini au se talia. Ba alua ma le ata noa le tele sa Crichton. Ia se saunoanga mai le afionga le tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le fomai o le polkiki. Fomai o le tamau ainga. Ia o fo mai fo I o le tula fono le tai o le vainga fa ia pui ia taua tangata Samoa sunga ia tu ila epa fatia lofa awelua na yoti ai ono doctor sa ilele madia le ngoi ia malefa mai se fo I se saunoanga mai tato a Didi Sel malosi te fitalenga ia muntalo malana fa ala wilo al tato company malosi le Didi Sel ia waunanga fa manianga ono ma mawai e mamalo sa tātou atunu e olo alalam papa au atunu I whafo e mai se lava Samoa se saunoanga mai le hero tātou Pokalame mawai fo isi ata si me atunu masi mea ota e mawai le ata fia le mamano le atunu mai le superhero tātou Pokalame le fionga I le I whaipule ia le ala I le pule rimoni a yafi me se fo I oho aso soifua ma aso whailonga ina le mamalo le atu nu e whai unga o masina taitasi. Le angang a ovi inga o le atua soifua e peo na langi ina le tele o au whai pese mai Samoa New Zealand ma au se talia. Le angang a whaalo alo e whaafeiloa I atua I au na tofia le atua I so se whata tapuai. Le whaafea inga le maota Samoa vi inga o le atua Reven e sau asora viena le anama le whale tua ia upulasi whaaitaitele Reven mo le upu fola le ne yaso. Fionga le aki e pikopo, a fionga ia mo se tui, patele, fionga I tamaita isa. Ma le mawalunga le ekalesia katoliko, ekalesia metatisi la fionga I le sea, la fionga le prestene, a se foi le prestene o le auso fe alofani. Le nofo asea le sau whainga tamama tina malolo, manu malo, sunga I tausi matanga nuenga, malata ufaltua. Malo lava me se mau lungo le kalesia me to tisi malo lava le soifua manuia ta lo fa foi le kale fa fe ngai ngore kalesia to ino le kalesia e fa kasa le fionga tai fono mai fretua e me se foi no foato ina sunga I fa fe ngai nga mana yo lato fretua malo le soifua manuia male fola wilangi ma ia me se foi tato fatalo fa masani wo ma pele ma mae o le tato maftanga masani ai ia ai o le anga fa alo ona o le o lo toto ngia le fionga I le tai sili o le fia faila na Pokalame se le anga fa alo la e fa fe loa I la o fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea ia le fomai o le tamama ainga fomai o le tula fono le fomai o le polkiki lau se sunga tu le epa fatia lofa awe lua rupa sali ai lolo fia nganu malemana na yoti ai ono doctor sa ilele maliele ngoi ia malo lava le ono sai malo tau tua tunu ia manuia fo tau sanga fo malo le fo lau manuia ia fatalo fatu le gato official fasalonga ia awala tu fo le manuia malo il tau sangafou tai lava il mamalu le tunu lo mfayon fa fon mai ai le tato Pokalame le nei o fa foia tui Amerika Samoa la foi na la fatino ai no lo iai Pokalame
o le mātou a wai i le whatautonga fo i o le awhionga le Kovana City fo ia pula ia whapea fo i ma le sui Kovana ia ae puru ae ia mai le taua i nei tūla fiafi o whaiai le mātou whilo inga ia le tae ao e mātou te uwa ai Amerika Samoa sa mātou iai nei ma le whionga i le tamaitai palemia ia fia me ma fo le avanoa e whilo iai ia mātou e te liu le tae ao nei i lo tātou atunu ia ua tele nai mea fo i ua tutupu le au amata mea tuai e a fo i whate ia fo i mātou i le mātou tapena mai nei ma le leiloa o se mea le atupu ia ina ua whatino le leo le tula fono fo i ma moria lo ma lokai ia le fionga i le ali minsta o la uli le wotea ia tele ia manatu tupu o la vai ma le vainga fo i lea ia i mātou o le vainga whau pwhai o le mele o tupu o leo o whatino e leo le latutu te whaltu la fono e a fo e mori ai loa le i minsta e a mai e a fo e ua lona winga la ua whangaioi le tula fono e le fionga e te maitai tale mia ma le ofiso leo e te o tulanga masani lona winga ua ale lana ale ma loka ma toe fatino lo vainga o tula fono toe tala mai e tua e tapena mo le whamasinoga e tu sai mo morianga ua whatino o morianga la ia ua whaia o le tulanga fo i lea o le a fo i o le tau pulpuleng o le tau whaasise e la auli o le ofiso le leo ma le whatinonga o le amiotono e tu sai ma tu la fono o le molianga o le sila molianga e fascino i le tuai te teloina o i leo o vapea ua tongi tupe e le whatelenga po ia molio na o le foi la te teltolu le foi la ua molia e molio a le si molianga le na o la uli a matau mai la o le lava ua fatino le tu la fono ma o le mela a foi tau le fai tau lo la vese e tu sai ma tu la fono tau fi moloa i on tu sfolau e le tu fai on tu le tu tau lo tau fi tono Samoa e tali ai lona whamasinoga e te au nisi tangata al matou whainga pupulna lona winga o lo whatino ala ngā yoinga e le whala me lave el palemia e tuso tūrlanga masani la ua whatino a ngā yoinga leo ia ona o avatua i leo se toe anga i tua ina ia malama lama li nei le tātou tinu i maula me lave na tūra i mai o nei mata upu umba il morianga o lo fai nei ma morianga ia e anga i tonu lava i le fasiotia
o le tama leo tuau. Maria E anga I tonu ai nā, e le fasokinga o tama leo tuau. Ba o lo ngā lue pēr leo, e sa ini po ai lea na fasotea. Maria lava. Ai ato e foila I tua, o la aulia. Le tangata na muai tu ia leala, o ia lea na fasotea. Maria lava. Ia tama leo tuau. O la aulia la mua la ngāle mta upu. O le ala na fasotia ia le tama leo tuau. Le ala sa wha ia so e ngā leo. Wai le mwhainu so leo. E whaatino e unoa ma le morianga ua matua whaiso so anga. Maria. O le melo na mua. O na auri whau ina mua. Whailoa ua maua se mori mau maukinoa. E whaamaunia le whasiotinga ele ala. O le tamalea. Maria O lava. le mori mau ua langa wata ua lauri. O le tangata ingo ia sabrak. Ioi. Le langa ave I loa mo meo mori mau le ilo na winga. O li mori mau tusi wa ave te wolongo leo. E ia mantua whaila. E iai ta iala leo. E tau na o le whaisa suenga leo. Le langa mo le vanga tolu le na. Mana o I loa su elo e leo. Ia tangata ingo ia Samuel. A nga le kasi al kakalea e na te lo Samuel. O la au. Maria lava. O le ala na fasili ia leo ia laudi. A tali laudi. Nga te makwale lo le mela iai. E tu poi la fasili. E whapewhea ngala ia le iloa. O ia le na e whai loa I pēr Samuel. Ma a vaku ia mori mau ngei. I le ofiso leo. Maria lava. Le lawa whakingo loa so ngā leo. Wa te tawan whai pēla tō so ngā. E a fhoi. Mai loa ina. Le la makua la. O le lawa. Wai to tono mata au pulu whamasinonga. Le ua loka Samuel. O nei fōlinga mai so ngā leo. Ngā lako maua ngā. E pelo umame ia e fōlinga. E pelo umame ia ngā wak. Maria. Ia, alo winga. Alo la wanga I mai loa le maka upu. E sue pēr kamalea. A le la fila fisol. O le la ngai wai ngā maua leo. Maua mai. O le la file. Il ofisa, il whangapa leo le whakasa. O le ofisa, o le whangapkalai. Maria lava. O ma. Ioi. O rogo winga. O le whaila e ongo a fia le whangapkalai. O le filia le kama le maua. Talo se maka ukia. O kongo whaila la audi. Ma fa kongo isi le lona tūlanga. Fa aminska. Ai le songa malosi. E fa kongo wengi leo. E o e whaise so suanga. O le langa o leo ia. E ungoa male. Male whakanganga al komsinga o leo. O lo whaile so suanga o skai ia lauri. E sor kula fongo. Le la mele o whai. A ule ngol komsinga o leo. O ia sa wel whakongo. Maria O lava. le mega. Ia, mau alo muri. Fa, te alo leo ia koko. Le ha o fakea. Ai ngo wakalangoa wakalangoa leo ia la uli plan men fa ile simea. Ai te lo hoi la uli. O te le fa ia ye. E fa se investigation pa palangin ngalopa. O te le fa ia fa se investigation. No fa se research. I'm a famila. On an investigation. Mali research. Ya fa sa mo. E ko sa le ya. Mo ka fiangangu. Ai le malamba. Ola o mawai. Ile kulimang.
Maliela. O le mo mo Maila. Maila. O le lama wa o son kongo ka o puso suanga. A o mangkofo. E ka iu ngo mai po. Se kai me sap sining yai ya. I me pa mangkola. O ngeme. Boleh banga. Ngawi fa mkalanga le mikia. Boleh banga. Ya wala po Samoa. Ela ya se me ku po ile yoka. Mo Ole wala kalisa aku au ya ke o ko. E fa te tau i tūlanga ia. I me la kupu. Ole la wa po wakangia mangai. E a po. Olea e fa tali nei. E fa tali le pamasilonga. E fa kwa faiala. Onga fa mangingo le court. Yang e neo. Maliela. Onga fa mangingo le court. E kai mengai la. Ona so e la uli se mea. E a fo e kamu fai. E lafi ai. E ole foi la wa. Wa o la sola ave ai. E fai lang va msingo. Ai fai lang va sa longa. Ioi. Fai lang va sa longa i le tunu. E o atu e moli maule e veinga kongo. O le winga kongo ale, o le val aule na. O le winga, o le ua val aule atu nu e o mai whakupu se le resi, whakupu se whangale. Maliela. Mai ka voi la el matou vai. Kasi le me kaunga koe molia i leo leo. O langa whasa longa le mwhai. Ai o le mea piko ke lea. O le whaikau milionga o le kupe mo mia kongi ai. Ai koe whakongu ia tangata o le whasi whafo. E alofa kongi la kou. Ia langa sol kulafo. Maliela. Le mai la ok. Pea mo mafo whau. I le kau whaavalea ke le ngei kangaka. Ngā whaavalea mai ai le amakanga. O le o mai ngei o whaavalea lama. Mau po ni sai amal koke. Maliela. Ya. Ole tula le foi la no fa longo ko fa masingonga ya e longo le fa no fa kingo le fa masingonga Ya fa kingo na pe we la ka ofie le passport. ya ele se tula ma voi le o que lo foi o que lo foi ya e se sa ma ko mai fa me vakas Maliela. Ko yang ambe maka nga sa fa ia sa fa manga lo ai. Eu for kai ni malu sai. Malu sai ya ngo fo ma ro ma la un ko kongo pande. E che con la fongo fo ia fa vai. Tu la fono mato e te fai lo se me va pella. Ya, quando fo e mal eso e mal vai. Maliela. Sai. Ele vai ter naturia mato. Na lua saia. O ngei kom foi uma ale vai na fa fai. Sa matu tau fai uma iai, mas ko ima por kai vao o ko vilau. O skoinga o folio. La ver schmidt, le uso por kai vao. O le tau fai atia le tu. Maliela. Ai saula kali. E kwa ese bawal beleanga ia. O ke manatu. E tato ke ta poder polale me anga ia. E a voi telia lava nosa o lava noia ao yalo fomos talai to ver ma minsta tele lava no tu eu tu so so ia iluso ia ale meu tu voso le ulu le mandolas le macapepe bali di matawas wala no ta o ia mea
le anga le mea tonua le na no fa ia ma fa la uro mai la maf a foi o mea na o mea mai fa fo o mo meo o generators faida so anga ale mauta le committee o tupe faida so anga al committee tawalo ai fa mal ni ai ia lola au mea o safi ai te pelo fo i kai i le custom o le posaisa na le tomi ai le o le afo i o le tuke koms ua te le naunau mea ale nei fo i fai pule ua fai masao mai ai Malia la. au i ia au te teletono fai na tātele to sao ai ia ai ua umau no fa mangaloana me le anga uma sa pai mai ata a fia i lo ai a fia i lo fala mo ia ole talatu na i me o tupu ne i tonu so tatu le o tupu am ta le to sanga ia na paula le mea le matu tom fai le vai ma fa o fai apo pea le i mai alala Malia la. matu tilo i awala ma faia na fa sawina u watu tatu watu i se tūlanga pangatia i le tūlanga beto tutu kene fale kongu le o iai atu i tene koi pa ua kumalemea ia nga le pa ua le mele tatu te whalangolanga iai ia tatu whalangolanga pele tua ma te omaia se lao ia mani manatu de lei whafoei tatu malo i le amtanga o neito sanga ia o nai manatu ia ua mawhai o na amatu ai o tuli tu ua ia le whaiten malo mo saunga le malo fau a me sapoa a leo lo tu e pena ni mutu mo seli malo e fai mo fia nei te siti foi e te li tu wai e le falta malo lo fion te siti se fa mam nama mai al mele na fa mam nama mai foi e de sunga la udi na fi e fa mai tolu su mo le ono ia mo dianga na man mano Tol se la. ono Di masfur. tol se la masfulu ia mo dianga sa mo dien malo na mo dien e malo le la utaliat ia ele mo lia le malo Malia la. o le la ua e vai ngā foi mo pipelo au fa mo le mo fa mamrama ma nei atu o le la ua fai ngā nisi ma pesta na mo lia e foi pesta e te mo mona na vero loka la isa ya pesta le la e ko sa fa i wo to fia le ma minsta a tu la mai lol mele no le la misale ba la ave e tu la fono la no wa fo no bala ia ma tu tala no o vero e fa le lo mes se tu li tu le lo mesa ai o wale ave ton ai nai e fengo fie matanga awa a po mai a me pe e no me la o kapalo la fa baba ya la uri ne a le misa e ma fo mai company na fa tu e pe sta mai si ya na panga to lu al te miranda o le fosta la ia la alua lo i tua fa'alilolilo lau fa'afeso'ota'i ia le to'olua lea a pea fa'atuse latou business e na'o latou to'atolu ae aua le tu'ua i ai a pesta gaolola ea fa'akau'uma mo me o a fo'i o kalo le nonu fo'i na fai lesi company ngau al saiga la olola fatau na no folo la uia ma fa ko solo tangata
o la ia e talafu e 2 miliona ia. O la loku pesca e loku siaki. Po mo kongi se me, loku ele mo se me ngako. Ai le ilola pesca le mo ia company le toto. O le la ke kalaku pe kua, mo le tanga. La lola pesca, tala no i la foi nonu fo i le ave fafo. Mama wa nga o kuso o kolu miliona. Kala ua whaunga e kokolu lea. Whaalilu lilo. La le alo e lope sta mori. O no whaatūru company lea. Ai mo wale o company. E feki lea vo, lana winga. E pipelo le la chaka. O maua mai. Ma le la. Lea la whai put. Lea la oi lea la whaasala i le siali. E sa kaunga la vea umai ala kou. E au fiai malau. Awa e fake e pipero le chaka. Le nga operita. Le winga la le nga le loi kukongo. E la le upua le fai mo le whamusingonga. La uri. E iau mea sotu la fongo i pai. E le I lava I a mori maua mai. Nga lanka I peska ai mawange. O anga whamomonga nga ave I le loia le anga whaia le mea. Wangofo le loia. Maka ofi. Oi sol. E le no whaia po le tapu anga pesa kong kupe fo. O le mea anga kupu. Leo mo koe whai whamusingonga. Leo koe whai ua mōlia e avo o le kankala lenga ke whai am kalwa musingonga. O la au. Leo wanga mōlia Pesta. Ia pesca. O ngā o le also o pesca whala wiloa. Al mele o kupu. Ua sa o le vi le ua ngau. Alai kai ia lau. Mōlia I lo. O le mele o kupu. Le o koe I lo ngei e pesta. E le ia mea le lo ia pelo lea ia le kele o mea ngā maku. Le la e koe umi fai fai mera ngā wamismonga. Ma o le la e whamukaranga le lo ia a pesca. O le mukua malosi a o le kuranga lea le a koe o ia le la whamasmonga. Ma le Alo la nga sa o lau I le pu o le viki. Ia, alo huinga lai whenkange I sa o I o le wa koe maua uma ia mo monga ia nga kauwhi. E le silo ia e fōlinga mai. Inga ia kiri ai anga whaia inga ia peska. Ma le la. E nga lau kau mau sa. Kusana e se na ngā pamakalanga re ngā whai wa whinga le o le mālo, e re o le mālo, o le la māla minister. Ale la ua whamasino. Le foi la ua awhia I loa male avo, male loi sili. Awhia I loa foi male loi sili, o kilo kule loi sili. E whaisi maua e o mea a o mo meo o whai pule. Ma le la. Le la ia ia la au. E whaongalo kofi pale mia. O au foi o le minskau leo. E kao fiei le whamusingonga lea. E la a minga ngai lo whakoe lo le mea. E le isa ua ia kao file le lua whamusingonga. Ma mela lea. Au ke waki ake oe ke leo mamla mai mei. Al kako fongo kai ole la wala ua o ka pai la whamamai. Le la whamamai mal kapena. Walua ila a whaila fai kurie. E whake e fiame. O whanua ila ngā skop. A wai pure a fiame. O leo ka whala ngā kufai mai ele afo. Ele malolo. E whamamai. E pule I el melga pule el palmia. Nga whai ale unga el palmia, ia, ike I o nga.
O ke ia le o aka fa pero fion ke siti. O le pepelo o le mele fa salau me lauti. Wa le mako ke mai kavinga e fa morianga fa pe. Morianga la e fa kau le mele o le faufaunga. Ia man mele kau fa se. Ia me se foi le mele i ba ma leo leo morio o fa pe o kon kupe mele sa fa salau. A fe me o ngo isi morianga la ia. Fa me o le me mo mo lava sa kua ia o la ua ma paele nga mali wai de. Ane ma ke lo ai de se se ngo dia inga. Ya pio. I. Ale vai ma ko. Ole nga lulu ia mako loia. Ale ia kai ni. E fa le masu le mamolia ngau. Ia nga kau fa le nga vo ia ke au malau ai ma la. O manga o whaka umanga mea konge I whamsngonga ia e a fwoi. E rei whaia. Ia mangi mo ane. E le mwaianga. Ia, langa e kamalea, ngā pepelo mai a e amakanga. Mako le mea maku ia ngofo a le maka kula ku. Maka kula lolaki. Ai ngofo makau ko I lunga o longa ingoa. O la auli I maria koa. La auli le maria koa. E le se ngofa penga I lolangi. Ia la o ma fai whamsingonga. Ma o fai ele unga whamsingonga whangu mawhafa. E le isi swafa whapea. Marakanga koe whaongale o pule la auli le maria koa. Ua sori kulafo. E moria. Mo, ia o nga la nga whaingai mea. Sa ka ka mele ele kea. Se longa I whalpui whaka kea. Wane mele nei ia. A kopu se me watenga. Ola mkua kileso nga o ngai bau mea. Ma lia da. Mai au ngā mea kukupu o I ngai longa mawhawhau. Ma lia da. Ia. O le ana se saunoanga wa leo wa fai mai neang folfolanga e whauawang kofi. Ia, ai o le ma ko ki lor ke misa ko pui fo I me fa pe fo I le fionga I ia to susuru ia finale ia Cedric. Ia sa famaonga le wat fai pule ia a funga le se umanang fa ko sa kong sa ui uma fe me ko danga nga e fa pe nga fo pule ai fa fenga le sa ai de ma fai fe me nga wala fo la uli. Ai me umangi na se ta ko fakat ka la mangingoa ka muka dia me le so o mai ai ma dia la ya mas alo fo e morir de me ele fai e mai bon kai la nga pure de me ma ro la ala me wo umi e fa penga de fa mo dia le lauri a won de wala banga ba ko ku ia ai de ala mo ke ia wo mo dia le makanga ka sang no fun ka kesi po me wo mau sa dia ni mo ni mau po le sa falong lango ile su ngale le falong lango ile ya le vola ko mo ko fa ke de papel awa pa se ko li waku ile le ma dia fa fenan mele de case le fena le a Samuel ma le ku ia la so fia la so fu ngo me al case la le la fe la u la so fa o fe poali fa fenga a fia me e dua wa pe a fia de pu se de la ka ko fa la ngo pe il guideline e pa il famsimo ma di awa mga kua le wa ki mangi ngai o le merkas o le merkas e le da valanga o me ia le nga sa ngo ai sunga la u ma ko fa no longo e fa pe mai o ia nga vaku e finga le a vaku I ko kongo leo ai e me fo la ka le wa fi ngai la fa mai o ia le la kapken la le vingon me o le kapken I le au fau menga be folinga mai o ia na lenga amaka mangi me wala fa mai o ia a kapken I la ko vai polea I Samuel ma Sam ma Leo ma di
ni kung kapitens ka kapukala ko ang ngafi. Wala po yun, mo meu king yung mafia, yung kapitens. Wala po yun, ilang mafia. Yan lang ko. Yo po yung angel ulang, yun lang ko kay ka. Wala po yun, sos kay yung belilim, kay yung beleng. Peye, folding ang medal from kay si di pewa international le mea ka ko wa lewa wa ke le do po dali ke mi attack mai foi pula ya mapudu alwa attack foi Australia ya pe folding ang mai wa fa pengan mo yang ola udi do from kay si Le fase la wale, fase la eka. Ngai le ako le songa lu le kapsa. Nanga kupu kanga kai le falkoka. Wow. Ya, ini ayo ini fala fala dia ko ke do ku lo ka va le wa fo ile sa mo di ko o fa mo mo. Ya yo le kukaua ma o le bang ako mo le bang ko si mo se mga kufo yo le ma dia da. O ngai va ya. Ni mamma ko la cumbia ko kongwa la comba pawale me el ma ko le vai mabawa ya ma ai kula fo ala me ko mo fai avo ye vo kalong fai si mele un ala ko mai fa ko ya ai usang mo to ya ya ko sta si sili le mato fesili tasi la u fiong al tai sili o le fa pe mai ya le fesili mai sangone sa vai ya tupa i fa sala fa tapo ai kuka fa pe mai fa mo le mole to ya ina pe fa pe le mea o le pay all out ai o ha for conditions ya pe le falling ai fa singa anga ya la uli le ele ya to se tu la a lo to sa tu avo ala no en fena na faile se famtalanga to mele tu etalia ilaso diela talia ilaso lo ele leo ma famsin foi stanga ta foi li si de polai tu sala ska fa soka vakuraka fi maua le ko ku te vuela le lilo Samuel vakura o fiu ia le fase como foi ko kala mai ku al bang bangunga leo bol pui ngolo ya soi fo Samuel ku fai o ia se que o caucala camale al fast causa long in der fight que era un poquito ese el fast que sin ngame baba yo son le mu o la foi el molimau voy al molimau voy la le molimau fa so kinga luga la o mai lo velo le unha ele se me lo que cama ko kala mai ko a kala ngo fo ngai e o fa ya le me la ngo fai o kala ngo lo el comisión o ai comisión ni sina ale ya ma si señor kama nga fa le ko lo ngai fa le fa lo ngo fo ni sina ma va ngo fo va ai o lo ila sol fa mo ko fa le mai lo pe ngo boli ba vai falo mai la nga me ko ki ko fa mo pa ya ka mi o lo kala lo ya ni sila ke ia wa va ku kai fal pui fa ga ises ke ngi el mai ngale mo ya la kala ngo ai lo ya ni sila ada mai se siksen el kamera mai ya me ga siksen ni fa le lo ni sila ma
Malo e fai. Malo. Ya anu. Malo whaafitai tele lava I lawa fionga le taitai sili. O te talitonu ia e o lea fo'i e nofo ai olo ia lau fionga ia wa fo'i nisi mea tā ua na lai fo'i o nā fio atu ma pe o le wala au lia mai fo'i kovana ia mes fo'i nai tu o tato au aingai I Amerika Samoa. Ia te talitonu ia walava lea whaatalitanoa na laua fionga le fo'i ai le hero o tato po kalame. Ia na te salani mai nisi mea o wa pa'u le tato whaatalitanoanga. Ai mātou telefon mai taimi. La vai o kula ko kula. Ya, sono ya. Se te vai atua le tapu ne. Ina ua tu malo ia o te vao na mato mafofolola se lingo se suiatu. Ai ka kala lo le fale la le Samoa fa ngole fal Samoa I Waitele. Mariela. Na wala umalola ya ta. O lo tulole o kilo. Yai. O fia le voi akali o ko inga e ala le mafofau. O le volo foi la fatuanga ya tasiala o fatuanga ya toe au te sau tono por kiki ia e nofo e whailelei a tina e mono waima ma o ke whiwha mga kua pia ke oe ia le tau tinonga e masani no whai e lo te mai ki tono il palmene whai mai e sau tono il palmene o tele an ta vale o pasi o whale o loa o whaafangota ia sa fai foi malana baia ba fosu e ona el taimi le la o mailon de taimi o fai pule wa koe a le kaulo le va le kau e po la lo e le mango e ale la o te fatu le wotea ka dunga ngai ale wotea a e mana o whaia watina no whaia watina au e te sau pokiki o se wau kei e rua e masinga ai ku o te fiadu whamar bole tu nei pa no tali ai lone I la vai la e minna I le tula e mai o tamalea o le matuale lei matuale lei o le amio e a fo e fai am sau ia tau e se fau tuanga ai inga ua amaka o nga maua kofi fau ngalo su e nga mea o nga lano uloi lole le tu pong sao le kamalea Mariela. mai wai au amia kangi o ruma o no le si a fai ungan fai ai kangi ven mai lopa matula fai a tia wano malu ai siapa nasi sosan me ba ko nasi mena me ya so tu la pongo lo ka upu o ka vale mga o fa ko fons kala ala si fons kala ele veno ala ungal me nga e lua me fi oi ele me fa nga o ngo ko se lua fa ka wa business si ni longa e fa maba mo ko fi al fa business Mariela. ai ko fi awal ko te no pisisi a ka ulo ko ma ka ni o loma aka ya ale tulanga la le wa bo ya o le sautoi a bo mai la le tele o wa lo vale ni na fa sai o lo ba ai lo tama bale ang wango lo fa le ngai ko a fiai la whangau maroko rua kua ia ni mea o ke le whaia. Mariela. Ia, au ki whamanga loa iai. Marie. Ia, le tulanga la whai ua tuai le tātou tainanga nei tu la fiafi. Ia, so fua mai manea. So I foi ia lau fionga taitai sili.
ua toe lua sefulu ma le valu minute ona tale o le itu lai fai sini au se talia e whaamalulua tu fo i whaafonga Samoa. Ia ona ua vave le tatou pokalame ia ona e tuatuangia le fionga te sili. Ia o le me sili ma le taua ia o le ua tau whaafonga inisi o whamatalanga i winga i le mea na tupu le asfaraile. Le aso ananafi sa tele le fia tautala ia i o le tatou pokalame. Ia ai ona o le pokalame anafi ia o le pokalame al professor e pule ai lava le fionga al professor Dr. Afualo Ilanda pokalame. O lea la wa ave ai ne ia vanoa matangofie. E mawhai ai ona tatou tali atu i le whaamalea ma tau whaamalea lea au mai Samoa le fionga al minstana molia nei. Ia le wa amata mai le fionga al taitaisili o le mesili ia ua tau whaafongafonga. I se saunoanga mai le fionga al taitaisili. A o le vi inga leo le atua e moli atua ia lo whaanga liu mai whaawau pea tatou pokalame pe o na masani ai. Le tamari i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi swing o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pea fai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fou o loo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale lei o lea whale. Tamari i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whale tua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa. Te le tautinga ina toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i revaidilingi mau mua nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i revaidilingi mau mua nanu. E tusile o ka whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaala me lave, i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo.
So se fulu mani fitu minute o na tare o le itu lai fai sini au se talia. Ia malo lava le whaafonga mai tātou pesipeseng o le itu la o le fiafi. Tāpena ina i le sunga le apostolo ia kelemete pātolo pe o no tau whaafonga mai ai. Ia iwi inga o le HRPP i le atoa ina o lona whaasifulu ma le 5 tau sanga talu o na whaavai mai. Sifo i o ngā duenga sa whaatino ina. Ia awale au onanga ia Samoa, male manuia o Samoa atoa e pei ona tau whaafonga mai ai upo tātou vi le HRPP, mori ai whaamalo mal whaatai lau sunga le apostolo ke le mete pātolo, ia mori a fo i tāle ni mātango fie wale ngata fo i vi inga o le tua, ia a o vi inga fo i o aso soifua, ia maaso whailonga ina. Mori atoa i fo i le whamalo i naita matina mātua ia o e sa tap o e o loo taputapua ia por karamenei ia mo Samoa vi ingo le atua whaftai tele lava le tatalo sa o manatua fo i o tau i le whamanatunga le ne yaso ia te o tau tama matina mātua tupu mai e o Samoa me se lava e o loo mawhati a pe ngase o le tino i le tau mia i le whalaefu ma le apurpurusi o tau whanga so se maota, so se lawa, me se lava maota ngase o lo tausi ai le telo le soifua ngase o le mamalo le atunu ina i ta mama tina o so tuangane me se lava nai whanau pele sa tu ina atu uma lava inu ma o le atua i le ne yaso e ala i le sakala meta o le tino ma le toto lo tato watua le tato wali o Yesu Keriso vi iai fo i le atua o no le fo i sakala meta e fesosoani fo i le ngata le whaamalo sia o mai o le loto. Me se lava le mele o le loto leanga ma le whaitala tala pelo ma le whaitala whilaula wai. Tau mawhai e whaaleanga ai loto i whaale o isi tangata. Me se fo i tau mwhai malo si le e whaaleanga fua le si tangata e au noa masananga sala sa whai. Me se fo i tau mawhai e kalepe isi a inga o lo maupopo ma lo whealofani. Ia, satu umatu lava i luma o le atua, ngasko ai ngā mai o le loto le anga, man whaikala whaakupu, o lo maua ai nisi o tina, ia me se fo i e sa mafuta mai nei po kalame. Ia, me se lari so i fua ngase o le mamalo le atunuu, ia whaamanuia pea le atua ia te o tou, ia tausi o tou, i una awanga le leimo, na awa lofa, e ala le lango maluino o tou ta o tou ngati ngā, ave fo ia musika ne ia la ata spa fia loto ave ese ai disi ma fatianga o lo fia ngai pia ma o to ia me se la le soifua matua o e o vatu ma le fitu se fulu tau sanga soifua amu ia fo i o to lo tapena ina pea ile atua le fa o popo ina pea o aso tau te soifua ai a o tau sanga e tele ia wato maftanga mana ia lo pele whanau a inga wo mai e masani ia sanga vi ia pea le atua ono o soifua matua o tauta mātina tai fo i leanga le lei mai nei por kalame nisi o tina matua ia ua o le pea i le pensona ma a o lo to wanga le lei mai pea nei por kalame e ala i mea lofa tautupe a o la ei o ula o se so o se mea o foa ina mai e o tautaringa se foa i mai mo nei por kalame e whaamanuia atu le atua ia te o tau uma le pese le mo moli atua i o mata o lo whaanga mo o tau uma maasiasi atua i fo i mawhatianga tino me se lava mawhatianga o le loto wa tele le mai o le loto le anga ia whaamamaina i le nei whaamanatunga tausanga mua a whaamatunga mua tausanga le liu mai tatala le tō whape o na masani ai ma whaatalia le wala au mai le hero o tātou pokalame a wafo i san saunoanga i meo tupu.
Toi valu minute ona tale o le tu lai fai sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le ekalesia katoliko mai pai ai Samoa pe ona o tau whafonga masila sila mai ai. Ia paulava le whaolatanga na o Yesu Kiriso lea sa tātou whamanatuina i le ne yaso o na maliuti ngā e ala lea i lona tino malona toto sa tātou tau mafa i ai ma tātou talisua ai i le nei tae au ma le nei yaso i le awala o le whaolatanga na tāpena ina i le alo o le atua i toa tasi mō tātou o le whanau atumu i le whale tonu. Ia, tumu ia mio i le tau marisila whanga le tua. Ia sangavi ia ailo tātou atua manu malo. Ona o lea whaolatanga na saunia e ala ilo na alo Yesu Kiriso. Tātou o ai whale seu. Ai sa o ai ma o malie i lea whaolatanga. Tauia ina ia o atu le anga leima. A anga lofa mai se le toto ma le tino. Pa ia le tino i le eise po na le eise ila. Wa fa manu aina ma le toto. Wa fa malingina. Ia tauia ina ia. O atu i tama matina. O uso tuangane. Mese nai whanau. O e o lo mawhatia pia i ngase o le tino. Mese nga soifua matua le mamalo so tātou watunu. Ia mese lava ia mawhatianga le loto. Ia tauia ina ia fufuru e sea le loto ele lea. Ma le loto palapala ma le loto leanga. E le toto tā ua o lo tātou wali o Yesu Kiriso. Tau sanga fōu nei tau sanga. Tātou maua le loto le lei. Fina ngalo mātango fie. E vi i ai le atua i mea tātou te whaia. Alau fionga i le tapa au whasina to le afoa. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Ia lea ua e whaafonga fōi i le tatala mainga. Spo le whaasoa mai fōi. O se fina ngalo mātango fia le fionga le taitai sili. Ia po le Grand Chief fōi o Papua New Guinea. Ia ao le taitai o le vahenga whaapufai. Pui a ia taua tangata. Tusai fōi ma le mata upu pei ona langa ai le tele o manatu fina ngalo mata ape ai nunga o penga te whailangi. I le launga lea na launga mai ai fōi le fionga i le minista o whatoanga i le aso tofi. Ai aso wharai le ai tau whatau nuu lona molianga pei ona moli ai e leo lau fionga le taitaisi. Lau fionga i le tapau whaasina. E te mana la se itatala mai la sau fina ngalo wa le le itala ina sau fina ngalo wa le kau kakala kwa ngafi ai fai mai ia le fionga le professor e anga por kala mena so na ia ol mata upule wai lunga fa masno ia le ala wa le professor ia le ala wa fai al ka por kala isa itatala lo fina ngalo la wa fing mata ulia fo itole fo o le sa tu ofisili lava le fionga te sili ya lauli e sau e mai sau fina ngalo fai loa mai le malo le atunu po aina mali wai ia le tamititi le alo le atunu e tau sa ilia le na mali wai na te sila fia le lava le mea na tupu na sa mali italane o lo fale sa fai ai tau pati ia o upu lava ia sa tau tala ia le fionga te sili pe ta iane to le foa pe o le lono fitu o ana fasili ai tali lo lauli naiva ia na lo naiva ese le le o lo memori anu Mta pune ya e te tau lava no matala langa ia sao fa momonga ave tamam ia o le uso al fiku le iba danga langa lewa e kangu kau fa ku ku dalu men te mantu a fa metoina o le fa ai vai de ia o le safi si motolia na le fa ai bana na fa pe no la ia ya na ku de lang ya o lo langi dong ai va la ku de lang ya mai ai ku lo langi de kasio da masaya to ia va elengi langi akabalangin la ia te fa tu foi la ngale o te ta firme me leiva ngale o fa mal fit e la no fa solo o le lang me tavia foi a maliu se ya tu lo ngane nan ya lo tu lo ngane nan e fa fela dio so fa la mal va finga fa fela lang Magalia
le la wo lo lo noi ba a ai matala ma lo langi muri le na ia nafi le ka ko va ia ngafi ya yo fai ko de so fa le yo fai me le singa langi o ide ai fai mai la no mo me ole e fai mai pastor o so o me te tono mota ka ka ngo le o si fa le me le langi ya o le na mo le langi ngoi ba a ia ai matala mai lo ade me ke si le fio e tole fo wo la me fa o e sa no wa leo te vava ia tu la tai mai le o singa langi e kulo le sua favoi e vui mangioka la ke va ko ia langa ke kai mai le o singa langi ia wa masangi ia mangioka tole fo a wa fo ilanga mau solo ile se fale no fo le ia mangioka wa fale le no fo ne si fine le wona fa po o fale la vol fine ia masion to lo tole fo ia ka ke ia fale aka ka ngoi langi ia fa ko fo yo me la yo si mai le langi wa maka dia fo yo le ngo for ka paka luan le va ya so ngo for ia fa ia le langi to le pe fa mo sit ia fa mo sit ia ma tau lia fo la lo na iva na to le fo le vala agosto ina le fio ma tai silia la uli ai tali lo la uli na lava yo au tafal tanga tana bali wa tali nan tali ai pe vai le lua va ya so ai oso mai loa le moli mau le a Samuel ia o le mea loa ua vevesi uma le moli mau a Samuel ma haru penga whailangi o e whai mawhau mapupoto e la tau te whavasenga ina le mawhau Samuel e le sa o le mea le tau tala mai ai tamai titi le o le mea wa umana o au ia ai o mai fo ia la tau ma whai mai o sawa ai tino ia i o le amale sa ia tino ia le ala le mea le watu la mai nei le ala ia i le mafuanga le to le fo o le au mai o le mon ma ia ai te i lo pe tasi erva ia so na vai va ai mai fo i la ia le talenga ia tau ofi e ese le mea le a o la tau na mafuta mas tamai titi sia talo fai tamai titi sa o le fai fe au fo le nga o maliu se pepe le fa val vale fo le matonu kalo fai pepe kalo fai kamai kiki wa afia fua ona nei tau pule ngaleanga tole fo o so mai lola ia le talenga ia tau o fei lungo tau por kalame tole fo ma mata mai la na moni mau o ina la na lua ai ia le fafofonga anga le malo le atunu e o mai le taimi nei o le lava fa tali le atunu po o fea sa po Samuelu po tau ofe ia le ala wa su ina tu fa masinonga nemta up ia le wa amatana o mai tangata ia sa ia il fofuanga le telefone le aso se tatala mai la lo ia wa langa pe wa kau ngalo ko ngai lo ma ku ma ngai ko inga le me wa tupu o le ala wo so mai nei la le ministale o fato anga ma liu le me lana mo li ia o le ala wa liu fa pe o le tua inga o ia ma ele na ma liu ai lo le me le na la yona mo li a telefone na no ia o tele le tu langa fina le pi vinga do fsidi ai nu nanga le we numar fams nonga paul me ia fa mam nama pe ma ia nanga meloine e tina na tu mata pu dum fams nonga ai de marco fa vale tanga tene io na ne na uta tu ta tia le ia le mata pu ta tonga le nei le me mo lava ai nu ia mana e maro le tunu ia ta tu pat o lewa mo ia le sunga ia lau ia se me leva nga fia moria le fatali le moto sa movi ngore tua le temi moria ia lau ia le no fai morianga ia le tatu do fo ia de tu langa na ia le hawa sa do sunga lau ni ta mai ia tu langa foi ma tu me umana sa tu pula so falele temi na moria na ia o le vinga na me se tali mo mota na ofisi le tu langa le o tatia mai ia lewa manino na matalvai o le winga na mafuai tato to tara noa ona lewa saud fa malama ala audi i le mamaru le tunu ia la ne bo leven tato tara noa ni tapu nei o le mea moni te tau na malama mai tato o mori yanga ia mori ai la audi na mori le sunga ia le ala le sunga ia mori o ma leo ma ni ela o le ana len fa matala le fenga te silin nei ia tato malama le ai o whainga tau wha se sunga lauri le mōri ai ia ma le masaro mia o ia lea na e whaia whauwhaunga atone ia whaatasi e loa ma le melea ia na le tatou loa lawe lea na whai whaapea ua
ua kongi kupe ia e molio ia leo po se me whapena. Le na rui fo sunga ia molio ave fo i lona fo i a finale morianga i leo. Le ana wa tātia mai, o le asfaleile la lea, le a fatua whatau nu wai. O le me mua na mai e sila fia le mamaru le tunu. Na i le mene na whamatala atu le teite sila nei, o le mene o le kalo la uli, o le mamaru le tunu, le mese lava i le whamamama tu la uli, o tae au, o le ala mori ai nei. O mea ia na whanongolongo ai, o na whapea mai, o le tua inga o na ia ma vaele. Maria la. Tu lau vaele tau suafa. O le tūlanga mea dana wheturu whamitalanga. Ai se a ne mea ua te ia e sen mele na watu ai na ia mōri ai, a le wa sau e whawhewhea ai nu na toi nofa oi ma toi mōri oi. Maria la. E le ai lava sesi na mōri ai na lauri. Ia vaele mana ia. A o ia ato atasi lena sau noa mai le aso whaleile. Asfarai. O ia ato atasi sau noa mai. O le morianga ua tua ia au ma vaele. O le aso tofi na au le ia ofisa o leo. Ia al pola stofi. O le wingana na whamtalanga ia malamalama tātou mo mori tau whaase. Enu, o aina mori inga ia mea. O aina mori inga la uli ma vaele. E le ses. O le morianga e abe leo ta pen meren whaatino e mori o ma finale ma leala. Leala le pule. Ma leala le pule, le whionga le hero tātou pokalame. E abe oi leo, whai morianga. A umalona whai morianga, tā mori ro lea. A me leo sau noa me la uli. O le toa inga o na ia ma finale ma le sunga ia vaele. Ia, ana wango whai ia ma tau mai la ua ma. O whai ia ma kau mai o la ua ma vaele. Uno whai ia ma tau mai. Ama tau lio mea nei, o mea nei o le whai mai lunga i pokalame o la pi ma a momio. O le whesiri la, o ai na halu mōri a lau, e rea masesi. Maria la. O ai na whai atua inga. O le mea na e ofo le loto. E se le mena abatua i le whale o leo. E whai mōni anga. E se le mena mōri a. E se le mena sau whamatala. Whamatala maribanga mua e le ato toa. E le whauwhaunga. Ai te sau whamatala nganonga lua. Whamatala mai ai, ma le sūren whamai o, lena la whamasino ai, ma le malo. Tasi nā mea Samoa, e le whamasino la uli ma se malo. Na whamasino la uli ma pese tā. Le whamatala lei le whunga te si. E tā ua i a mene o whamalamalama ino a mene, e le whamasino la uli ma se malo. A lena tā ua i ana saunuanga, whamasino ma le malo. Le ngata le whamasino ma le malo, whamai fia, tōru se lau lima se fulu ia. Morianga. Nena no whailoa ma toi ave pesta le whamasinonga. Ona lea lava e whina le ai ke inga, wa sau le taunga nā mea inu. O lea lava e anga waa le unga le na whai e vui. Pe mai e whina le i se anga i rumba. Pe a maua mai whamaunga i a pesta. Whai tūn langan tau. Le teimi nei la, o le whai e rumba le whamasinonga. O nena e sau nei la au le whaasese, ma toi whaasese le atunu. Ia, o le lunga le whamasinonga le mataupu. Wa fiu e tau anau pesta, mus pesta, whawau le whamasinonga. Langa te le tupe pesta wa, o whina le, me se foi tu langa le pisinisa pesta ma leonalo. Wa whaina e whenga netanga ta pelo. O mea la ia tōru, e tā ua tātou malamalama. Lea lau tātou malamalama, o le mea lea nā rui la uli, ia o le mea tōnua nā, o le whauwhaunga, ma le tau whaasaseinga o leo, ia e mese lava le melea ia whina le tua ianga o le sunga muli o ma leo whapeo mō tupi. Ia, ai leo sau ma meiva me e ongo o morianga, e whaasino, ia tua au, whaasino o whina le maliu tua au. E ofo le loto ai lu. E se mea na mōri ai. Alo sau whaianga morianga. No whai am whaatupu. E ni ai masesi o a bese morianga i o le whale leo. E ta ua le suafa o lauri. Ma le suafa le minsta ua whina lo whai langi le wholaunga. A ua sauwa ia whaatupu ni na whamatalanga. Ia ave ese ai mawhawhau o tangata. Ma le mea leo mawhawena alo le whale leo. O le pesiri nei a lauri.
O le ako ngwana ngai alu le fale leo leo. Wa le moke lo mo yanga. Le ma ko ke malam lam. O le aton wa le mea. O le mena e fio le fale leo leo. O le mena te sa fa matala ma le tunu. Ai le mafaina e sa e fa alo ha tau le tunu. I le mena wa tupu yo sa wanga. O le me ton wa na inu. Ia mana mana mai tatu. Le mo ngofo ia ma ta urso fa vaile. Ma le Tu lo wa vaile male pa ia o ngana pa ia mo na sa. No fo ia fa matala. Ai le se si o tatou mamoria inga ia po faini to inga natu lang ai wa no fa ia ma faina fa mtalanga o le ana tatou te mana ma umalava ila na sa duanga fa pea na halu e amo modi ton na halu ave na ia fa ia uma ma ia li o fa su enga ia wa mo tino le fa me tala le fe ngol to ina ne wa ave ton al fa la vela mo ma fa su enga leo e le fa mauni aina o lea na wa sau nei fa mai wo mo li aina ia sa moa tatou mana le le fa ngol mata ku lea ai se ale me wo mo li aina uti anu o me tonu na ai se ale me mo li wala fa menena fa mtalanga o ia na le ave tu ton e le me na mo li ai o la hauli fa pe le ave tu ton na mo li o ona o faunga o lo ia mo li mau Moni mauna ia fai famis nonga, ele fai no tau talai. O le mena na mori ai oi, ai le mori oi na latu abatu ni mei tutun. Ioi, peke vakua i kokongu, peke le vakua e mori oi. O lawa iai mori mau. O mori mauna ia le fatatari le tunu. Pe fa maonia mori mau ia. Maria la. Ia alewa sau nei e mga ia malam fa pe mai ia tangata kalo fai ala udi. Nga fai danga nga venga fa Samaria anga le lei. O le halo e mamori sa mwedi. Oi, e de so ngā ruwenga le nā mea. O ia na ar tau si mea le tunu. E kine anu e wha o ngā lo pawa. Na ia li madual. Ana ia le whiunga le a whina le. Komsina. Komsina leo. Na te whaia wha atonunga I lana au whainga renga. Ma dia la. Whai susu e ngā lea mautinoa a maitatonu. Ai leo o e la ude whiese me whapena. O lea na wai ratu nei ma e saumwha pia mai o oe na le ratu te tonu. Lea e la uri whamole mole. O mori mau. Le mafuena mori oe. Laua iai mori mau I le whauwhaunga. Le mele tupu nei le mta upulea. Pia le mena ia tauna manamana mai tātou. Nanga leo sau whaabalea lea tunu. Ma dia la. Ko sa whaabalea ko le mele. O ingo le ave ko kong. E mena e loa ai. I finali ai. Tu uluma le whamsinonga lau sunga lauli. Ia uti whasere tunu la sien mataupu. Mataupu ia, la wai lima whamsinonga. E te toi tali mai loa. Ia e tali e te fōni mauta Samoa. Nanga e pui le mauta Samoa. E le whaafonga anga o le mamalu le tunu. Awane I whaseina te mai mela itina. Me muana fina le fia whasau. Melo no lua fia whasau. O le mele whamai o morianga. E le warma liwa tu au. E le ai whamai mole ai nu. Ma dia la. O le a fukilisi mole. Mga fukilisi mole. E va fe fiana tato o le maliu tu au ina mafuai le tato mana leia ina ua maliu le alo lea le sa vinga le fiona te teisiri I fina le sunga lau le sau e fai so matalanga fa atasi fa lua fa tolu fa ai valo ngana mai lo ma le la le na ngana mai nei o le mena le tupu nei u le mta pule o le fainga la u le mta pule o le fa aloa tawaina le tunu Tum fai fa ave besi le tunu le na tonu ane le na sa no la ul porostofi fai mai ya o tai au tu ulu mala mi tonu le tu ya e mala mai fol tai au e de ngis enyo ma per poco pe ai mala mai ya vai engalo le sunga laudi engalu e fora nganga le tu engalu I loto tangata O la ngale fa no longo ma tangata ma am fa mai. Yesi o ia la kaya. Ya o kaya. E sa unga ka vale. Ya mo ngofuri si vale ma o ka ngaka. Ana me ko ki de kala go me le fakur ka ngaka. Na me ka ma fa yo ko ia ko upu ko ngo ko kurowa. I fo fonga ka ngaka e ala langa mai ai. E le fa pengani fa ngan kuskal. Lo ko woku upu ko ka ngaka ala langa mai ka ngaka. Nga pele wa vale nga ka ngaka poko. Ma fua malia.
ma kua fa'alia lava le masiasi o le Ai vaega te lea sila fia o te lefo. Pe na mali ai fo ili poti na mai Samoa, mani poti fo na mai i nei a tato Australia a o la fau e sauno. O la toa ia na alalanga le sa ye o tangata e watu nei, tangata e watu i fafo. Lea la na mai e li poti mai fapea. O le si a inga la sa tumu mai e. A inga la wa umatupe mano la tunu i Melbourne na la tau whaonga ina. Lato te whai ai ka alonga fo i e a kele o vai wa haru lunga tupe anu nga whapena. Lea lai tuli e nisi o le mano la tunu le a inga lea i tupe ia wa tele na ngā wa i tupe lea langa ngā alalanga mai ai. E o ai si ngā o i e. E a fo, e lango i si ngā o i to lea fo. Ia malesi mea. Ia o lena li poti mai nei Samoa whape o lesi lo matua. Sa alanga malosi ai o la Samoa il malai valele. Sa lope sa o pe me fo ia nga iai. Ai mawai fo lango tato vai nga le HRPP. O lai mo il malai valele no winga. Ele mawa stupe anu ele atina pe ai sa mai tua po fe. E no fo le es faltan malo la talatane il malai valele se yo tain telefo. A wale ku sai ya la ma me ia yo ngai fa. Ese yo fo le ya la aulia va skupe. E whaango fo i wharakarimano. ia o fuanga mo meo tangata whina leo le malamalama Ia hoi. Nea na ua whaiwhai nei le malamalama ia no atu lore ia i o atu loi ia o tūlanga na o ai ia e tatu aro lofa nei tangata whapea inu wa iei le teime sa o anu tāpu ia na lato lono la ia lea mai o ia o mato se fo mito lian mena a le mele lewa tupu mene i tangata whapea nei inu Wo mai awala tau whabalea lauri. Malia la. O sa wabali mai awala pio pio. Ya, la wo kako wa ai aku ngai. Ako ngulo kira lo ko ai. O la me ngai hanu eu e pese mai o. Se panga o ko e kinganga pau ku kia o ko. So ese mana o pepelo ia. No whaka singa mai ma o ko. O tangata i tato wawa ai ai. Ia ele manuia. Ai Paul me fia tuli. Ma fuana se tangata nela ya finale ai no. O la auli. Malia la. Lela watu na nafi. O le mana ia finale ia mana malama tirin mata up. Ia. O le la sa no mai le fia te sidi tato. E ka kauwhinga mo lia la aulu i le mele mwana whaia wa whaasida sila mai. E mafau finale ia tupus whala velavi. Ia, vai le moni al whamatananga le fia te sidi. Na fasili la uli te tono ina le te tono le piso leo. Pisi ame o lokai Wala le tali le na mai, mai le tali fina le ono le pui ati. Oi, na fai no le fasalaunga le ala uli le pola stofia no. I loa leo me la tupu. Malia la. O mai leo ta pena le leo. Ana le fai la uli le fasisilanga nai no. Ele ai ani leo e mai e ato le tunu. Ai sia. Wa fai la uli malona mafofau o le atu le tunu ai ke waku ele la tunu ai mo le au le pangle la surfai le au le ngi lo manga ia nga la le ngi lo manga ia ai masko ngai le nai le masko ia no mo boy fe il mara va de sko ia mena le ngai mo tanga te fa pena ia lo mo boy mara va de ia nga malola ia le nga fe yo le au le ngi lo manga fa pe mai lo la au ia fa malu lua ko le ska ko nga o me ta ku mo na ia malama ia ta to o le van fa te tali le tunu o le mele o tupu nei i le mele o le me vele sa pesidi o tali foi le fionga le hero ia le ala mai se mau ku le leo o le la tato falongo uma o fa pe la udi ni leo e atu fa foi fai susu enga ne e atu fa ala menga ngai fa ko ngoi fo li pe nga fa pe e manga ongi leo mai fa tu fa no mo vinga no fa ku le fa fo le ma wol me manga oi manga o lo e mengi leo mai fa Papena mena fai la ulu tonu al palmene enu na fai le komiti su al palmene e winga le afide le tato talanoai le afide non fa opo le afide tisi io e moi fo da ka fa como se fo o le o pusa isa le afide tisi o na fa no le le fono le sona ile
E le matolia fo tu le pa o le porkiki o le Tu la fo. mai o le porkiki. Ia to fo mai fo tu la fo. Nga kongi mai la va pe le fiona ke si. I le afi le sau lo mar kau fa le ngala uli e vinga le afi. O le afi le e la wafi. Fa pela nga le varsulu varsulu wafi le ya sili mai lo le fiona te e ni fa mabonga. Mai lo I dai ya mai ka ya ngala nga kau ai lo po vinga ele fa pena ku le fiona ke le sisi ava ngo e ngi fa mabonga sa kari I mai ka ne nga fa le finga le susu enga le comical palmenge fa palmenge cute fa maungia ya kau sisi kun ngoi fa maungia ngoi o wanga de pupi kau so ai fa fingo firma na mata to fa maungia ngoi fa kum se de form ya fa la ki kere ku pe ko kongi akele ku pe ko kongi ko so ngoi ka ngone menga ya fa mai la udi e ko kanya ku lunga I dis komiki lunga ya ko ave for komiki ma lunga ko palmenge ko fai fo ele famsingonga sue e saunga e ngoi la fa mavai no wa fila ngai ka kaunga saut palo ka vai ka kaung fa mavai e ki ngalang vavau e afio mai au fa mavai ha makoria la kulunga mat na no fengel palo ka sa ang fa pe malo le chapipi e fa wal menga lo ngovinga af malo ma le chapipi e fa wal menga fa ko e ngofo mai alo wat fa mavai o le vinga no fam kalanga le wa fai fo la ri me le o le sau I de sambo ya le fu manga ave de faf e ko kusa ma le mele le kani fa de kasenyu sa o le kani o le kula fong o le sa pa de sambo o kula fong o vinga le sa pa de o Australia minusita ne fa manga vinga le sia o ka so sisi e pa mali fa misinga ona ni unga e hanu e kani so nga fia so ka usanga ane kali so kau sang langa wa oi de kumu wa mafakia de kumu ele kelo ve pelo markau fase ia mena levo tu pune melania ele ve me nei e ku aku ko kongo le o kapenet vai pule kapenet wa man tarifia me anu tarifia me ele ai o le lava ele le alfa foi ngai de o tau la menga de fai mai lo me ngi leo mai I fa fole makanga la vai no nga wa fai ya vole saulanga awala ya ne na ka ko vai ngi o ma kwa ki fa ko e la ya mali un sa me la sofa io e fai fa msingonga ne ya pe talia tu na me na ya manam na mai fa fa nga ma lo le tu no me se lava tamama tina ta proclame no ma lo fa tai to le fo tai to no la mai se vi inga le atua e mori atu ai fo ia no faanga mo tato autostus I onto batu fo ile o le se ofsiri le ia o fatali ai fo I se vala au mai le fionga le hero tato pokalame wa mataulia fo ia o le tau fa ia I umai tutuila le fa moe le ia nge ke fo wo usu ai fo pespa langi ka maro malanga se okay wa ako ai fa ngumera ka maro ile I umai lan pokalame ia fa malo lava mato autostusi ia I le faletua ia vila wano malo lava vi tai mafuta mai fa pe fo Filomena Mulipola amata fai o se fo avito malo le fa tai lava le tustusi mai foi ta lo famele fina ngalo amata fai o se fo avito ta lo fato le fo mai no solo mua lava I sapora le fast food le tuli loa le tato por kalame ia so sa ma so le vai aso nai lo lato nai lo tato manuia por kalam esa ole le lava amata fai e ese le fo ila vale o mai fa longo mai ai awele o mai fo ile e tautala le anga mai le fa mai sunga ya va brown na sunga va malo fa mai ya va mai awa ngai dua wa awa ke dua ba le ma dua fa vale le tunu vai o do leva o nei loa e sa mole tangata lea e ku I kua o mea ia e tutup ia le ko ia ko yo so mai ko inga isumunga te no ko ka ko musin te no ko ka ko musin o le fo ko yo so no Facebook
Nea, me lau sunga va apran, pa kaya mo le awai mai ka uso aku i o tama. O me mua, o me ia na mato whaalungo ia yaso ia. A so me o mato o maia, mato malama o ma va ai le tulanga na mato whaalungo, mai le umi mato whaalungo le ftoa tupu le asfalele le melea. Le ftoa mo lia tangata le tua mene. A le ftoa tato va ai nei. O le mena le su le sunga ia lauri. O le su e lauri pe fa maonia o ai lai tuo mene. O fau o mane le en sau no ia lauri. O a o te sau te tai sau e kap kingi le banga le mena le ba. O le tali na o pesiti e te tau la foina e to anga e fai o susu enga. E na fa tau sanga o le la vai te fai o susu enga ana wai loa. Ya ana wa mene e leo le sunga la au de fai morianga la so fa fai la na fam snonga la sunga va ya e fa pena fai ngole me e mana ya le finau e fai ma fai singa susu enga alo te tiro le lei pe sia me o moria la au dia o le fa ta a fai a moria la au fa ma ngia lo ya ma ave do ma fa salaina e o tangata la na tu a pe o nesa no lo sunga va e uti fa pena mai atia o te le fai atu la vai lau sunga ni pamatalanga fa pena uti e vai alalo fa pena ai fo oe e o te tapo ai fo atu oe mo manatu ma fa lava inu fa tai la no fa tai to le fo ya le vi inga le o le atu ai lo fa tele atu ya va ya koi e koe mau lo foi or kum sino leo wa koe o seu nunga Facebook ya wa ki le foi ngai panga ki aba e mana ia le fai le o au por kalame fa le lo finangano pe foi on tatala finangano le fiona le fiona tapa au fasina ya to le foi ia malo foi finangano ole al pese le mole toelo fa anga la o fa sa mo le tu la le fiafi me se lava le fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono solita mali ti mani sa mau mai pest ia me se fo isio tausi au le ia mana ia male ai ngali pese le mo tau uma
was fulu mo le fitu minute ua te ai nei le itu lai fai sini au se talia. Fai mai le fina ngalo o sua Yose Masuisui. O si vale le na o va ele loa e ia se mea ngai kaukala le malama e sa o le lava le fina ngalo lea te whaeluaina le fina ngalo lea o le toa tele lava tangata e o le malama lava ia na sanga o te alofa lava le sui a vaa ia ia te me malama e fo ia toina ai ma nei ale tu pele avanoa sei malama i tu ele avanoa ia foi tai o le tua ia o le lunga lenga ia le sunga foi le di manuel maro ia wa le fifa no le tu ia foi manuel maro moto sa movi ingo le tua ia le nga fa do alo i fa fe lo ia tu lo sunga vai na lepa ke Chelsea Kuka ia o le fo isa ngalu e fo isa moa o le a vea fo i ma leo se tato watu no fa pele o sa moa ia fo i ona nga ba ia mo na fo i langona e fia tatala ia o le fia fa fsilingia ia i le tato a por kalame le le tu la le fiafi e tu sa male mata upu le tala no ina nei ile a moli ai le o le fionga ile minsta o fato anga lao ma lor so i fua manuia tau sanga fo la sunga vai na lepa ke Chelsea Kuka ele lo sunga na lepa ia le wai lunga lenga lo fatalo fato ai nu ia fatalo fato ia te o lua tai ulu foi po tai sol tato por clame le nei aso matango fie fatalo fat foi pa anga masani le tato moto sa movi ingo le tua ia vele nei la vi ai pele ma o lunga le lofa fa so i fol tato ma wai lo to soifua ia mai se tato ola vai ma lo soifua manuia fol tau sang fol tau sala ma tango fielo se lan moan ia ma lo fol soifua malange ma ia o te lo le te nei ele o sini au se tali nei a wa foi tu langa anga ia tu foi o pokalame fa tatia lo fionga po lo talenga vai na lepa ia o ta pa foi se fina ngalo lo fionga le di maro ia o foi sai te tonu o fisa su e te mana malama le mata o pule o mato fa longo atu le aso fa le ia e tu langa foi mo dianga le sunga ya laudi e pe o ngofo for ko inga mari liu di si i ku la langi fa mata lo fionga le so kilo ngi ku langa wa lo te lo na de fa nga mo dianga le na sa au te lo le de pe o te da so fa wa fa se fu mo dianga da se sa no anga lo fionga le maru e fa aftai ole o au ngai o ngaluenga fa le official malu tato official le samo e le ma fa eu en tato tapisa ma ampe fe me uma ia ai fa to maliu pele ma le pele fa ngol su enga la to te su e uma mau ina ia mau sali ia solid ia evidence before prior e fa to am fa eu na la to a maua ia whaamanianga uma i whaamaunia uma sori ngā tulafono me o lo afia i tulafono. Ia, ona whailole le whailona avelole i lunga le lo i sili mea uma e saini mai le approval le warrant e le ma whaina mingo i leo se vanga nau whaamania ina tūna. Ma whailona saini ma whaamaunia mai fo i lo i sili sila iai i le vaenga fo i le whaamsinonga. Po tala fea ngai a morianga. Lea ngai le manao lo fisa le ave se whaila i luma e whaatau tō suon se whaila se morianga. E le i aini ala tō mau, o ni mori mau tutu. E ma whai e ona mori al tangata wa e pauna me maua. O leo o kuluma le whamsingonga e koe ako mai whafo le whamsingonga. Dismiss. Le tātou te maua e le whamtalanga le masain tātou mau so o i te lo whamsingonga. Le lava le mau leo. O mafuanga la na peitai. O koe ngā case very sensitive whapea. E re whapea la so ngā o whakamala i leo. E makua i sā ili lava e kau lalo le a. Ia, ia mausali uma ia me awangi i se me whale kongo because o
le a fo'i le upu. O le luma fo'i le komisina malanu tanga luenga pa vakungi case, especially koe ngā case whaapea, case mau, tangata mau lulunga whaapea o se whainga o se malo. Ai avatu ai to ato mai fafoi tau vale vai ko liu mai lo kanga kale asu lo mai office le le o me langa pole nga yeta fil komsina malan tanga luenga Ma dia la. tele ameka ku fa no ko yes komsinga masinga mkanga ai le ai lo so longa le perso solo mari su nga ina ia mauti no le ai le fa ia se morianga ia walo foi me va pepe al sa no nga volta tai sidi mo vai e o ki muli al sifi raka nga ile ma ese haka pa pe mo ki sifi al muli ia nga kama polka e pe o le nga me ia e pe o nga mo sa ili ia la ko ki witness nga ta fi pe ia pe von sa ole tai sidi ile case foi le alunga la wel ki witness foi la lenga ave foi ku ese mai ang me walong sa nga le mu ia me vanga len ka fi pele le ia so ingo sem Ma dia la. nga fenta ole le case le ku ngai kai pe ka vai me ole akal mafia vai ia so ia organize ko hai so ka wala nga mu sifi ia mo mai le me ai yo Mana ia le saunoanga. Mana ia saunoanga lau sisunga vai na lepa ke Jelson Kuka. Wa o le fesili fo ile sa tu tele na tu fesili vai ai le mamanu se na ia tatu paanga. O le ia le mea ua tuai ai ia ngai o inga leo pe la tau tuai fo ina leo. Ia le ala wa mala malama le atu lau saunoanga. Le mafaina fatamala leo mea nei lau fionga. Telefon? Pe o le tūnanga na iai lau sunga vai na lepa. Ona o le ummi tele, ia lewa e tani mai. Ia, pe o le tūlanga whapena wafo le whafonga. Ia malo fwele on sai. O le ummi, ia wa ai whale lei, ia le ofisa leo. Ia ai o le fesili lai lau, whawhea ia mea o le ana watu nei le sunga ia lauli, le mātou aia, whalongolongo, o le mele le mo li ai lauli le teimi nei, o le whauwhaunga, o le tau whaasese, ia manang tua inga lena fai fina le whabaia I lunga tua ia leo ma le sunga whea muli o whape mume o tupe ua o watu tupe me whapena o le winga nana whachiri a te e ua sau e mat whaupunga whapea mai ia o lea fwoi o le maliu o tu au ese me mori ai alaku peo fōringa mai wa whainga moringa nga koe ngā mea lau wawhiunga linga maro Kule o tua ngā me whapea e whaisi sensitive mua. Unless you're sworn in il tulafono, wai kusa lea kulafono lo whawai ia tulafono ale Commonwealth po lea fo i le volume of statute. Olo ngā lua ele o fito leo New Zealand, Australia, I lalo o whawai uman o tulafono umanga e whao ngā fo I Samoa. Ai o me fa pe unless you qualified you're sworn in anan fatau to le malo o ai le malolo o ai le power le tula fono le crown e ta to le queen le power le crown fo ngale le malo Britannia o ku le power nga ki faia se su enga a fa pe le fatau to ina o se malo I lalo lumo le famsino o le famsino nga sambo por famsino nga tula fono e ke le qualify like fa se investigation by law pero tasinga me lo que lo le VI le fiong for minsta awa ele iso na mo ele iso na ngava lua ele iso na qualification tolu ele ese authority nga ke fa se suenga fa le tula fono o le mata fa yoi na ia na whaatau tō ai malu ma o mtanga luenga la wha ale malo ale ofisa o leo. E le mwhainga laku se civilian, se tangata whanga le tōtasi po se tangata civilian atu whaisu engo me whape, especially a sensitive case whapea. Koe ngā solit ngā tūla whono ma ale whapea, I sisi upu ngā ngana wha Samoa. Me se no maliu tangata. Involved really theft or a disease. Makwa sensitive valley case.
Me foi ngai le o alo tamala le fionga le komsina malana tanga renga langa ma ale arel case. So e matua e makwai va ili lava le komsina malana tanga renga ia mea umal sua lunga ia ka o ai pongaki le la o makwa sei umal lunga le ai. E va ili kama ia ai lave e connect umal case le. Ma dia la. Awai e lau keilo awangi ko fo I mai le case kua mal famsino pe au te me ave tona famsino. Ina ia watu ar case guilty. Awangi sa me fa mai not guilty because of lack of evidence. Mera lai popo e il ta fio le fionga kom sina malan tanga renga. Nge ke wa vaku e vai mori mau. Vai a meu la fu ile. Meo evidence It has to be solid. O mafuanga na alina faisi mitelo su especially ko nga case fa pe. Ereva pe nga singa vai aso pe se masinga faisu su. Ma di. Se fata ita inga voila e pe for case let kutupu nei sini. O toru sfuta sanga vai le fa ko a mor kanga. Fa ko a local kanga ka uleva nga masoni. Toru sfuta sanga faisu su nga le. Inga ia vakua awongi ko fo I mai ku. Le tu la ngai tai o le dinga ni mo famsino ngai sing. Ma dia la. Ongo o fainga na nga luenga fa leo. Ile o pe kopea la nga me e a fainga fo le officer pe ali liu merkanga ka o mai for case ai solo ma lor kanga. Ia nga liu le me lor kanga ka ya ma wela nga retirement fee nga o solo vi le fee se la 1 million. Mo ide. Yeah, ole mafuanga na ya lenga takes time il official le faila ai ka tfalongo ai angi pe lungo o penga tfailangi ku ia si officers komsinga malanga officer ia si minister ya ai okay pa ftai fo ile komsina mal minister mai sele e malo le fengalo ngal officer ile lava on sa ingi mo ku inga ya lako mo lako ki nganga kele lu ngala lo ku inga lo fai pela ko ngalo nga mal fa ma dia da no lu ngai pela o ie tolo pulo li kom sina malan tanga lu ia e pe se fa tai da lama la tio nai si foi te mai vai mo man lama le ia fa tai polisi me fa ta wa wa ta wa melia lea e te malama wa sa I tonu o official si leo ia sa e masani ia te loa te le te me alo fa de tu ia oi ananga ia soani fo I de malama o mota sa mo vi ngole tu le tapua inga le nei o le sina fesi di wal mene le mata fesi ia fa matana ni tulanga fa pea o leo sa ne la o li tau fa me fai ko inga ia la ua ma finale male sunga ia va ele le mali tu no de fa fong anga ia ai de me na fa mateo nga mo lia fo na mea o le fai se tala finale le fa vaia wa le ti lo de se singa le mo lia de sunga ia la ut eu no afia fo tu la fono because man tu ai le meta o le ex ele alung hia sei mangitala fau po ngitala fa longo Peisi le ngā luenga le mtanga luenga o leo. Peisi lungo facts. O mea totonu ma mea tutupu. So a whai o iangi ming tangata tulou se upu toia tea ua whailangi fōlanga. Ia e mawhai anga discredit le mea ngā I se taimi o mua le awhi kongo le whamsinonga. A tonu tasi fo le nā mea na umi e suas wha ngā le ofisole o leo. Langa wa ele disease le paro involve the case wa ele tangata wa le to e soifu nei vai tau ya o tasi na mafua o lo falo la ma do ya le na wa e ona a fia wa mena ta wai ya e ona fa popo ni molianga ane sunga ya lauli ona e mato te le talitonu e faina tala noa mai me fa pena ta o swafa o le sunga ya va ele le wa fina no fai langi de folanga ia de mat fa longo atu ia pe folinga mai o le wa sunga la o li moria na ia ia ai e se o le wa to moria king pelo ia ai se moria ina ia pe o le me te tau na mana mai fa fu anga le atu no
I le vinga le mea lea. Sa peo I lau fionga a vaina le pa. Lau fionga le malo. Peo I le waka ungu wai ia le tonga fitinga fo I le tau la sea. Ngangana mai. De aida, esa oela se obo ya va ya, o te papel. Le wa ngangana mai ya. Ia se longa la whaonga fufu singa. E ngai kele ile kumalo le ni le kolefo. Ile sila banga le mena le pa manua mo wale manua. Ile avea ilo o mas tangata o masalomia. A papel o ese tangata o masalomia. O le ele lato taltonunga fa se maru de tunu. O le sunga po le fionga le hero po kalame le moto Samoa le sunga ya le ala. Fa pe o ia le masalomia. La e mele lato mau e masalomia lo tau lona mo dia le. A fa le vela. Ele sesi wa rato e faise morianga. Peio neto no ane te sau no ai lo sunga vai na lepa. Mo me tana fa longo. Ana fiu leo e fatari. E le sesi vo rato. A o ila ya lahuri. Lewa masalomia. Masalomia I le faufonga. Lea lau watu ia fina le morianga. O le mena ia loa le lele ta atia mai o la auli ma le fionga le hero pokalame. O la auli. O lewa iai mori mau na masalomia o ia le tua mene. Le fai me sunga ia va afa mai. O le vanga I loa le tunu tangata le tua mene. Ia. Tatu fata dali. Va ia o le sunga la auli. Nea na fatari le tunu. O le sunga ia le ala. E le aia mo sesti o lato e fai se morianga. E ma fai na fa matananga de. Longa lu ba ai moria pe awenga ke loi. Ia se ka kira na ofrenda se fa. Ma le fesiri da. Se ma fai na fa matalama se awala fatu la forno e mana mele tunu. Ele se senga o le ana, ma le se senga ia la auri mele wa fai o tupune. Ia o le tole wala na le fai se arrest pe isu se warrant of arrest o limoni o le ala tulo swafa. Ona mafu anga. E o le tali ale na fama malama mai fo I le sunga le fionga le minsta o leo. Ma ie la. O le tangata fo tu la fono na te silfia tole fo. Fa masino salo ia fa masino. Ia o lona tua a fo sa komisina fo o le official vai temi o mato ngalu Ia ia sani susta a sa no mali. O le winga la o le whamtalanga whalautele o le winga o le tarina le minsta. E le aingi evidence, le lava lack evidence. Ma ie la. A whaia I se tangata e luatu ma se evidence e whaia tu aidisus, e whaia aidisus e ngā le ofisa o leo. Wa mea ia o whaila po whatever mea ngā luaku ia le whai mai ngā momole atu le minsta. O le hia sei peifo na ufai atu e le kalianga le whamsingonga ma le ofisa o leo because e le qualify e whai se investigation. O e mau mai le winga o le tula fono na. O kala whaalongo ma mea ngā e ako I whako le whamsingonga. E le mga amia le whamsingonga whai se whamsingonga ngi kala whaalongo. O ngi kala whaalongo ia sionge ia Tony ia Lome. E le whapenga le whaingon mea o le solid facts of evidence. O mea lana whai unga leo. O kaulonga charge kanga ka walava mo li mau le mau stu wa iai mo li mau le leia. Lea na wa aitin. O iai asu. Because e foi mea o te whaalonga foi telo. Isi waris whasa lava mai. E sa ili mai a mea o company telefoni. Location maa. Se o mea umai kau kawa pese au vonga le pong sa kau whaakawa ili whaingol mea. E le vai le ofiso leo. O tangata ata mamai la e whaatinoso su e. Ma ie la. Ma o la foi e communicate le ofiso leo. Ile mtanga rengo leo I New Zealand whape foi Australia e closer la ko relationship. E feso tai so swani whaingo su e ngane. Tātou tele masalomia la le ngā ruenga le ofisa. Ia angol tātou wamata whai oi leo o le whai o whamatalanga e tau mimilo e se ai le moni mal whamaoni o ngā ruenga le ofisa leo. Le ala o mai wha. E le o le tali o le ofisa leo. E le ingi facts ni mea
Ilengi grounds e charge ai di mon. Ma dia la. Sorry to le swafa ya le ala. I. Ia ona liliu lo la ia o le official le. Pai so e ngai mea ia na vaku ia. Ia molianga ngi matala ni avatu fa mau tu ngi mau mea nga va. E mau e. Ia ngi me fa mau ngi. I. No inga la. Ole me foi le leo no ia le foi. Ele ma fai na so na alu se ele le vaenga tu la fono le police regulation o le chain of command so se mea vatu tono lo official lo e alu tono taita o la department taita o la department fa pe o CIP po le traffic on avele lunga ele commissioner officer po le inspect avele lunga la ko fontanga mal komsina e so ala upuli ai e sawa ngal fa tonunga I falso suenga I charge tangata ele fa pe va kwanga ka ya o ele polalo kulanga le ke ila ngalo ale o falso suenga no doesn't work that way Ma dia la. ele fa pe nganga luenga fa leo me te ton fo mai nisi fo o malo sa au I. mal malama le o me foi nana tia o mai ka ke ba ka ki u fa lo ka det I. o le mea ana o le motonga ma o le upuanga I ko le police regulation. O le police regulation for my chain of command. Ele mfainga e tango fai suenga o normally lo senior rank. I. Tangata le rank le senior tu ia oe. Peke inspector la peke a. A le saule yes le approve of my commissioner. O ele no can do. O fainga ngal mea. I. Ia le auto valo ngova mai ele anga fa pe fo o le me tonu ai sa ka unga saul fa tonu mai lunga ele lo atila I. Ma lo no winga na o le singa na o le tato hero ya le pule ya male sunga fo ya laudi o lauli le wa ya morianga ya male wo su e leo ya le wa nga I lo laudi famsnung a le ala e de ai me se la tu fa se morianga ya ano tala fa lungu ele yo o ses dengan tonu ya le la le pese mai la fa sa va le ya fa me o le ala le pina le masaromia ya na to fa lungu mai le sunga ya vaina le pa yo le foi sai to tonu o le officer su o le mala le o te vai ti so le la de ke mi pese mai o la lo de la pasta pai no O leo kiriva pusi leo nga leo kiriva singi. Manino le tario lo fionga. Ma singi mane fionga ya vaina le. Peto fisilia nu nanga de tu tonele. Ia lava ila sunga vaina le pa ia e vabe lava la ofisili. Ia ona lea na pe ia walua ia la uli ia tangata ia tulo le fionga de minsta. Ia tangata ia o loina fo ile mea ala be le o le upule loka le loka wa le e besi mai lunga o penga te whailangi sa ta tauna loka i aso se tasi po se se mea whapena ia a leo te iloa ia i fo ia stasi fo ia sui i whasalaua tātou sui la lea na toi fo i mai lea i se moria se uma morianga sa whai iai le fionga ia tulolo fionga te umanu matua ta fo lo swafa ia langa o mea wo umana tupu na alu lava te umanu matua ia i o le ofisa o leo tu sai ma le su e nga leo le sa moria ia le fasa fa pea o leo fai atu ana la unga mfale anga al malo la wa fionga le mai lepa e la winga la ofisili o tu ngone mea o le lokaina e pe la fateta inga pe o ti umanu mal mele yo ai nei la uli e umana fai la fam talanga fai na to sa la se le sa o ngole mea ya tutu sa le am se senga o lona paua le senga ona o le sunga ti malu yo lo au mawinu fafo ma diela o le ia ila le se la le vai ngal tu la fono ta wai tu ta ti la le se o mul tele o pulo le loka e ta fia yo no tu se fola uma me na malanga e se fafo ma diela se mai asu enga ya ono le fionga al minsta yo lo afia fo le nimta ia ono lai tu tonu o lala pe tonu samo ia ele ainda se me la ta fielo na lona lala pe stala pe tua ma tu unga ole fainga na ole me fatali la sul fam sinonga
Le upu foi lea o masanin ona o le ngana tātou sa mua e tere na whenungi ai ma confuse ai. O le loka ma le tāwhia. Mali e la. Ese ona i le ngana whapetani ai le ngana whaatula fono o le titain. O le arrest. A arrest o la o tāwhia mai oi. A loka lo la o whalpuipui o le kaunga le whalpuipui o loka mau. Mali e la. A o le titain o le tāwhia. Ono ni masalo mianga o i ni vaenga o le tulafono o e solia. O le winga la ngā le upitao fia po le titain. Ia o le loka leo te dona a loka loa i o te whaatu sa hau i lupulo le vestu wa loka o mōria o whalpuipui wa loka o kaukau le loka o le whaito. Wa lock up. Ia po le ngana ngā le wha o ngā i Amerika la tō ia i whalpuipui Amerika he's in the lock up. Ai, io. Se famole mole a vai na lepa e le te tau o te tau a fete na ila o mana malama ni tau. Fa te ta inga le la watu ona o le fionga le li fai pule ia pule a. Ma tau lia o mori anga lava le tasi o le tau pulpulenga. E tua ina ia le ala le pule i le maliu lea. Ia o lea la pe sa pe tasi ia pe lua po o fe pulea ia pe atoa ele le wangano ia ta itau fai fo isi leva kusa la sa tau fie tono sela i o le ofisa o leo ele tu sala ma le mele wa ia nei la uli fa pe na fo i wa tau wa le e vevesi mai lava le malo le tunu sa tau fo na moia fo mai ia tono o le sela o le asa sa no anga fa malama mai le malo le tunu le vevesi mai o le mela na pa ula o discretion ale tanga luenga leo plus e ai le bail ni security fa nga e meka o le bail conditions e ma faina tala straight away after I mean ele tala wai le lukanga o la sa ta fia for questioning ala sa fai umalo leva pe ia o mela assigning e fai lo tonga o lo tonga nga i luma o le stala. E tala i oitua, ai e te le stu ua le atu nuu nei. Vanga nau e longole ofisa leo manutanga luenga whamsinonga. E e meka o bail conditions. O bail la nga a whai i o i ai. O na saini loa lai o whailanga declaration o nga tautonga ngai lumole o le whamsinonga, le stala. E mwhaialanga whaile suenga le interview a velo whaatautolo whaile declaration ia. Allora ko fale ngulo puki me fa kalia solfkesh famsimo o le senga nga e kele va nga en fainga it depends e lunga how serious the cases le charge ai a fai le murder ele a fai o ele ki masal mi o na fa o le mi ele e fai sima ma fa conditions o nga ele fai ko kala i ku o te loa lawa tarifa siri ai ia whaafitai lava ia e fuafua lava pa pio se mea whina le tau me vino po maliu sesi me whapena ia ai o isi a mea uma ia i re saura lau le tau mai po ia condition le o sa waitua la o sa wa ia paka mea langa furukai danga ka furuka kumaro e le ka ngoka ia sa wa paka menang furuka ia le lawa tari atu ia fina le sunga e so ni fina le tadinga o fesiri langa leo mai ia e fa maru atu o le fa mai le sunga ia va ia te lo lava la to va ia un sai ki kama fa kanga o ke do fa ia o mo se wainga e va o le fa mai ia va fa mai ia fa e la ulingi suenga le ai sa o le fa ia la uli le fa ma ma fa ngal kula fongo ia mo le foi me finga le kalango mai ia sem o sem fa me la ko sem de se me fa longo o sem mai o makanga va ai ia ada wo dumar fam sinonga le tulanga na va e re ma faina tala no tato pawar mea no ka ko do ka ai o mo dumar fam sinonga e mai ai po le hale sa o melia ise se ofisili ia ia le fa mam na matu nga ka o melia na o melia le pe vesti ngai va na lepa o le ese singa o fa matalanga i mo pena fa na lepa i los o le fa mam na matu foi ia malama le vai liule na isui ele ai o mei to te fai mai o to ia e ringi me fa longo me o me na vai maka samueru ia ave lo mar fam snonga ia e de se me da e fi ngau me ne ia ja o de mo che tali lo mta upu ale fa manam lama ia manam lama tamama tina matua
Ia o te talitonu, ia o lewa e tāpena wā fo i le whenga malanga vena lepa. Sa ia le manatu e te o mai lunga si i sila mai le mamaru le tunu se leo siri na au le lei wo vai. Le fionga le aftas. Ia ananga whenka te miki ma le vai maunga. E le sa ka fionga fa mo le telefona na ai no o e faila fionga fa mo. Kasi ia e foi le saunoanga mai na lepa. Ia ai talitonu ia mai esi no saunoanga e fato fa mai foi pa anga masani o le tatu po kalame. Ia fa marurua tu foi nei pesidi foi ia ai por pio tu langana na mo mia ia so foi fa manam la maanga ia mission mata pule sunga ia laut ia tatu tu ine lumar tu la fono ia tu never lava noem te wo fa tu foi se to ainga no fa lo e fa mo tu ai ia tatu ta ma vai na lepa ia fa afta tu lava telefon ai tai mo lava no ni eva do mata ngo fie no lunga pervi in ole tu ia e le fol ni taimi mo le toi fa manianga fo i pa anga uma le mauto Samoa ia lava pele on sai ma lava pale tato on sai pe fa mo pe o le tadi e mo lava ile aso le fa sinonga ia da to ia na ni fo e tau fa e lunga le ia e ole i unga ia ma le moni o me uma ia lo fa so mai pe te mai le lang so e mawalunga e pelo na vi ma tatu fa mo au tatu te fa longo i tala fe ave exhibit le ano ngale pe kele le confuse o tangata ngale me la tovia esto ai lo lava le me moni o le wa lava le ta penanga le ofisa i lo le fa longo tu mai ta ele te foi ave le me o faia molianga o le minsta ona te lo la wa lava le ia evidence so tasia la tamisanga mun al tamisanga na ilum al famsinonga da o ngala sa lo le aulo ma yo ia le talio nei me o mata to te va o ma kau bevesi e o kau lengi pankeke mo le make le wa te mana to nei vai na le pa le we ya lo to wa foi do pa ma vainga mo foi la fafonga o nea so fina ngalo wa o mele wende ia o nea a apa mai le sunga la o de kape de moto sa movi no le tua ia nea so va ai mai ai le tu fa de o a so se tangata mai o sa kape se pokala mai fa for tu masamo o le talio na mea uma tu la fono o le tu la fono ta fa lango i le tangata tato te fa lango mo i le tua ilona mana ai il fa tino i lalo i mea fa pe tato fa lango le fa masinonga o le fa masino ai mai sa ia tunu o ia makoa ia kolo pulo i fa masinonga le ia tunu ia tunu ka ke au mau ai ka ke fa longo mata i lungo o tala i lungo le music TV oka le ai ma se me pi kupu ngene me ngai lua ko lu vai aso ka vai ku ko ya ka ko sa mo pe fa ka sa pe ka walu me vanga lo fuaka u e ka walu fa pe o kai mo palolo na novembro ia ai o ia me sile sa a wala le tua e tua ia ai tau nu ai mausali wala ti apolo te le vave ia ai le umia e pe al pa fa i vanga le umolong pu sai le umu ia mai lo fa ngar pa fa fo ia ai vel ni tu la ole moli toi fa tai tele ia te olu fa mal losi fa lango ile tua tonu le se le moto sa mo e leo tar sia o rua mal tatu por kalami tar sanga o le ke do ai ngai manui ai me uma fa por kalami taida wai le ngata tonu Australia ia fa peni sila ia sa mo fo mai sia tu fio lo langi tatu mata tu alo sa waia fa manianga fo ia Amerika ia wo ai siero mele sa ele vai nga le avo ka ke aku nga ko ke le au siero le lango mai moto sa mo mai fa mania ia o mena fato le finangalo le tu mo le mano le tu fai maria ai e pe al sa o tsunami vonga le sa wama ka le pe ka si mai la lo le fa le ia fa pe na fo sa o mele sa wa e ka ko fa malo spia
Stai me mo fe lo ai mal hero ya. Ka ko fa ko sing ka ko e po la fo se. Ka tu na ko ngai mo mai o me le ke ngai. Ui. Por me o va a paslit so ko ngai mi ki mi. Ke masalo kai mo fa ngu me la le sa winuma. Ia te tonu ia le wa fa to fa mai de mamalu de tunu. Ia le to le fo. Ia man mia lama fu fuanga alo twaia la uftalenga vai na lepa ia mo si da fia fo le tunu ia se tasi fo yo manual malo levan au na tono tatu tunu ia o ia foi se tangata fai pisinisi ia tunu fa fo ni sila ia vo mai fine australia ia lo fa pena na vanga lue ia wa fo ia de vanga na va fo na fa tu ainga tausi ia man mia lava me lo fa pena na fa mo ia tu le so tai au se te mi so tai ia tu e va tu ia me ia de tati tala no ai ia fa tele lava mo le no vai fa so mai na maro de tunu ia le leo le a so fo ia o le uso ta uso atu lo talenga man mia lava ne ia fiafi ia pen foi manu tele foi fu fanga le fiafi soi foi mai manu ia Samoa soi foi ia o le fatal no anga na ma le sunga ia vai na lepa ke Chelsea Kuka o le sa a sanga lue fo i Samoa i so tatou atunu e ala le i su e ina fo i le ofisa o leo e pe ona o tau whaafonga mai ai i mana ia fo i ana wha lana whaatal tanoanga ia wa tele na tani ai tele o tatou sili ia e wha sese ai fo i tatou i mai fo i whaasalaunga lava enga ia me se lava whaasalaunga fo i le fionga i le Liming Star o moria nei ia ai ia le tua whaatai ma wale ava noe whaatal tanoa i male sunga i le malo o le sanga lue puno wa i man wha maoni i ona tiu te matofi a o whianga ia i Samoa i so tatou atunu pele ia mori atu lalo whaanga i le vi inga leo le atua i lau sunga mai na lepa ke Chelsea Kuka manuia fo i wha moe moenga na e malanga mai i sini au se tālian nei. Glory of God.
Malu minute ua te ai nei leitu lai lima I sini au se tālia. Le vi ingo le atua sa tāpena ina le kālesia kātoliko. Mai whare se la uta pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Lalo te inga ia pai la. Lalo te inga I le whantua ia mai la. Ia masi o nā li ia. Ken po toa le wa. A mia le tua. Le tamau le ai. Ia a lea lawai. Ola penga venga. Ia wafusuanga ken po toa ia ua. A mia fo ia le atua ia a o loo. Ola pea ma ana ngaruenga ia sa o lava le upo ele mwhaina ngao ia se singa ngaruenga le nisi. Tasi nā pese ngā sa tāpena ina ia a o. Pea I la ua mataitai o le au whai pese lea. A whanse la uta pea na o tau whafonga masira sira mai ai. To le fo ia toa te le lava o mātou au tustusi lea. Pe whaangau le malie mai lau kama o waa. To le fo. Ia. Si tu wan lofa. Iwe sia fe tu to le fo ia to e. E ia tu stala e fia I to le fo. Langa e au ngā fo e tine. Nanga nei de kau whaleanga wa. Pia ngā ia wa a vina le longa le fia fo I tala tau whase. Ia ai pe fo ringa rau kusikala lai. Whai mala ko. E sia whanongo karango mai fua wa ar ka kupo kalami. Ai ar ke mi finga de kau kalikari mai ai. Ai ka kongo sai. Se vanga ngana mo wa lau vale sesi. Ia e le matango fia le sila tamam tina matua. O ke wa ai aku do e whilis ko mengi linga sau. Whai mai so ie ko ke kau whaleanga mo loko leanga. Vai oto. Au ko ke whapenga mai. Ne ai. Un pokana mea ia e whia se pokana mo se loko leanga o sesi. Ne ol pokana me ia na whai a warwhafunga ngale maru le tunu. Ai e sauro whapena. E anga wa ana wal pokana me tu ol wa loa. E re tana noa tu ya oi. Ia perlu langana iai ai. Tala noa mai ai te. Ka kong sai. E pala vale me loa pe lau vale me sesi. Ia ave lo va loa ma fa lava ai. Ka kong sai. Ia fa mal du ko vesenga. Ia do veto le foi de kan saf ko fa ka to foi. Mana le fasil silanga a saunoanga vai na lepa. Le fa pe mai la sunga I le foi le al malo. A le malo fa pe e uma losi su e ngā a leo mautu le uma maua malosi ave lola ia le saini mai ia le loia sili winga lata le foa ia leo uma na io e loia sili e tu sai morianga ia ua uma nei na tapena pena ia ai ola o Pia ni tāua le mele wai oa ia I whawhanga para le tunu o le mea le tau loto mai nei e le vang whai ar whasa. Pai mai e le se tala whaalongo le mele na vai sa mwetu. A le mea ia, maali lia ia o ko le whasa. O le wai luma whamsinonga. Ia loa whai tau masina waro yang wali februari mati a pelila me whai lo le whamsinonga. E le mai maua te mea tātou e tala noa I fua le mata upu lea. E pu lea o tōpu hātou whamatalanga. E le tani lewan moto Samoa, luma whamsinonga, e whaamau ni ai, po le mea na waai ai mata o Samuetu, po le mea na whaalongo ai Samuetu, po le mea o le whauwhaunga Samuetu, mena nai le o ai. Whauwhaunga na vea ai Samuetu? Ai, mena ia, na batu sina mea finale, e batu e whakaikai e le winga tala tole fua, o e waai le mele ngā me Samuetu ngā kuma e waai mani tupu whaulave, o nai whamau ni e tala lea tole fua. E wa ai mai, e ngimo lo vai. Ale po, lua. O e se o ki mari pasika lea ka o Samuetu. Ia, ngala vai na e pina le wha a while mu wai o tō langonga masalo salo. Ko i e luma whamsinonga le mta upu. E so i e ko ki mai koe saulo whapenga. Ia kulo o kod waloa, ma whaulawa. Ma no whaatai tole fua. Ia. O le mea sili fo I maltau. Le tio la a alalanga mai ia tustana o la fo I tu. E le malie mai I le fionga I le loia sili. Te le mea le malie mai le fionga I le loia sili. To le malie I le minista o leo. A to le fo. Ia ona o lea la o le loia sili le fionga I le tamaita I loia sili. O ia lea lasi mai ia le ia su e ngā leo na ia whamaunia lola ia lea matu atu loa a mata loa na au mai tangata su. Tioa la a whee mai fo lai tu mwhapea mai
wa taun fa malo lo ye sili al fa lo ye sili na la tau faia atatano telefo Matalia foi uma umana na pinana faile tala ia. Ia lewa umana la totata a sapo kako ka kuli aka ko. Ia o sai le ia se ka ko foi ngai mako polo e ka fuku. Ele fa bien aqui. Ele fa. Ele ka e museu ka kuli aka. Kasiare ka le a fina le ale HPP de lo le polo ia o ku ai lo ia sidi ia na mel lo ia sidi fai polo le lo polo ai no e malo do si tele ia le nga ia to le tuanga si lavan me moni mila le wa uma na fam talanga i no o le kali lava ia ka ko mo le sai o le me siding fa kai de kwa ua o le fam snunga wa ia le aso o me o le me siding fa kai de kwa wa ka uma ia mea wa levang fa akari ele tunu olea ole mori ole laudi ai sia me o mori ai laudi wa fa maongia mea uma lava ia lo fa ia murianga ko era ko kasi ne mele ko ia fam singonga a va kuno le fam singonga ko ia toolbox ia na ku lo laudi fam singonga ia ka ko va ai lo la ia ia wa uma lo laudi de sei ia o laudi sa o la ia la kwa ku wa no mal fam singonga ia se sima fai e ku ia loia ngana mai io ne na ta fa atali nei ma ku ia ke me lenga fai sunga ia lauti o le sau fai me lenga fa salonga o ia o le amori ku sa pi foringa mai e manga ona oli ia kupu se fala velave e kau su e se awala ia vai e se le lo foletu al pawal fala velave lenga po pole au ngi kupu ia ngi se fa ngale no la pasta po femela o la fie lunga ka fe uma o le sambi le sina me fina le ta o na patatan wanga me sunga ya vai na lepa o vai na lepa le va terena ma futa mo vai na lepa e la va foi lo na sina fie te tonu le ufisa leo ma dia la fulena o fina do vai tu do uso e le me leva ma io fa tu sawi se fa sino sa no moto sa mo vi ngale tu fam tala futo mai a mi se foi te mio ngadu ia tele foi se so ani wa foi talinga o tato pesili ai no ma dia fa time ia fa mania fa time na uso fa pene to tele leva moto sa mo le te pa solo e te vala au ia ma to tele la fai to fa tele tangata alo lofa ia sa mo e lunga moto sa mo vi ingo le tu o sa o listangata pala vale mai loa e ta mai ai ia ta ilo ia le ropo mai o so mai lili a de fai lo mai e no ma lo telefo o lea o tilo tu nei i le tulanga le pe ona sa no ia le fionga tai sili fa pe ia wa taulo fo i le leo ia ona a tau fiona tu spolau ele to tau to malanga i fafo a telefo o lea na o baba ia tu nei no nga pe foringa mai o le akau fia ko ai marisau i lua fa masinonga le wa mata temi nei telefo ni ai o le tu langa la vaia pe ona sa nova ina lepa o le tu la fono o le tu la fono ma no si a fa pe o le tu langa le nei o le o tato va vai atu ia o te le popole te le tala ia fai mai nanga o tala fa tup o te finale pe ona fai atu le faila le inu o suafa ia la uli lei e tusi mai ai le suafa la uli e tusi a to mai la uli le maleto dio fo a maka pepelo ia a maka de pepelo eu to vai me pepale no vai me stamp le finale a Australia a New South Wales le finale fams no maulunga nei le skeke no New South Wales no to va mai le faila lea o pepo mai mo dianga mai e fasanga mai le moto ne o ko se ke le o pepelo o lena o te fatati mo le tauno manga famstonga na mata la solua o januari na solua tonu a Sofia ne so lima ya le lua tonu fa lima o tonu nei yaso o fatali tato mo le sau lauri
e mai ana molianga ma me umane Malia e la. te tau lana fie sau e me ana molianga Io e. ma le wa fina le wa watu fu ia tali molianga a leo ia e sau ia me ana molianga e se tali ya o ia da so fina le a februari ia e tali fu ia februari ka fai kadi uma ma tali atu o ia na ia e tali e leo ena ma nei ia le fa fonga anga le tinu po ai le king pelo le ola ne wa ne fai mai lanto wa o le fa se ele tunu a lo te fe atu le ai o mai o to umana yo le fasa ma le faila le na o la uli lava te tusi le faila le e fa masino ma to le fo no sidi da fa fe na pe fa pe ta fia le passport a la uli ia ele ai sa tali na me fina le en pa wala tali a le sau le sunga la uli e tua patua mene ai nu Malia la. e tua patua mene o lea o alu le temi o lo ia le moto sa mo a vinga le tua o alu fo le temi o fina le o li famsino fina le famsino ma walunga e fatu langa famsino nei a faina le su mai le sunga e laudi lo ia ita penanga le li oia o mana fa iloa ia fa penanga le nga ia tu loa ia laudi o le na faila tala fina le e watu Australia e watu foi ma tutuila ia o te lo foi e amatarunga venga le al kovana sili male kovana lutena ia longo vinga watu foi li simbolianga laudi o te nei loa na he New Zealand pe latu simbolianga i New Zealand longo vinga ka pai pupusa ku mafi e fa me laudi na le kasi de afi ne uma faul anga faula uma afi ia mera dia o ke pole laudi le da faula ko le fo afi o afi e ko dua afi marolosia ko ke me kasi ia la mo ko sia finga i sa mo de official leo fakar kali le afi da ko skalia male afi da ola ko kuila o le mena le fa pe de sa usunga laudi sa mo le ia fu tu la fo no pe ale su mo sunga laudi wa faila sina mo asa tu la fo no na pe ale su mo sunga ya laudi e sau finale e paia ana morianga pe ona ia sa wisu ma fa fefe ia fa pena ona fina ma fa leanga ni moto sa mo e ala ila to fulfulanga ma pe takte di ye me tato pokalane ia o te pole to te vai mai ia ia se foringa pa no no to le fo na fa tai la vele tu al tulanga mo muana ai nu Malia. risi va ngane a fina le manam na mai tatu o le fa asa la lau le fasa fa pea ele o la uli e onga le su fa pea se tasio tu stala ia le te loa fina le lo tatu lo mo te le fita noi ia mai ma wale te mi fina le fa makala yonga fo dinga mon kalanga ai tatu va ai e I mo to fa maonia I le pe pelo ni tangata ia ne wo fa dia tu me faila o to I le susunga lea sau e mai se pepa fa peare ale fina le New South Wales o tusi mai le ngos o fina le to le fo malona swafa malato o le pepa lea e fa maonia ai le to pepelo ia ke o fo mal ko le mama I whenga kopo kalami, ke ofa mara kou le mama, e ka ukwa I le kou vārea mara kou ai vārea, ia mō kou male kāpua ai ai, e nea mi ko ke rei whesidi, e whape nā fune moto sā mōvi ingo le tua, e o mai whesidi mei ai tau le fua, na tali e tu le tau le fua, o e whesidi ai pe i se pepa e kou mai lunga, e wha maungia ai, o nā tō, o lea nā wa la tō whasara lau, Atau dia fai ni ur sa nanga la uli dina fai I di hifu ipo kalame le na sau ina mai tangata I lunga mai o te mana o tangata sau e oti oti mo la uli ofo e vem nei tangata O e feo ki a lau. o le fio que o pepelo mo la uli O le feo ki mo la ko makua, o feo ki kanga kaisi. e lo o fa mai e finale ma kwa pepelo nei fa mtalanga O le ana pi mania fuina au sai lauto se uma le leia la uli uma ma sina nei ya ana fa nong mai sunga la uli ai nu o le mene na fa na uli o Samoa na fola mai la uli o Samoa e atu lo le moto Samoa e atu lo ta to wi fafo
ma ai mai ni for tu la fono na mua tu sunga ia ti mar matua tu do ti malu mua tu le fiona fai launga la tu ti malu ai mi fo ia laudi wale vi fo la laudi ai mai e nga kama ia an kama lai le ka ko va ai ku ai o mai loa o leo le tasina me sa masarumia ia pe ai sia leo ona talia ai ale ta to lo nei atu nu nei ke fo leo ka dia inga le me ya nga makwa fama ole mena sa mafo falta itaia pero sa nuanga avena lepa sa ta lo na le liuti ma be su su lo uma matonia lewa fa la mela o le na mo manene mta up ele se mo lianga timon matua ele fo se mo lianga le fionga atu fasin na o mo ri fa tasi ma leo ma me le minga na fam talanga le ala wa mai ne Australia o mai no faina da to wana ne Australia nu ia e mai na va nga le faila to wala le Australia o mana le ia la wala e pu e la uti ia mana le ia la wala e bawai lo sunga la uti le na mai loa ia tapi ia me finale ai nu ia o mai ia ofert okay o mai is okay yo aku lo lunga le mena le ki fakal kali mai ya aku lo nga on no ka ko on le na wa ke idvaina wa faide mi ka le ai se ngo se la wodi ia le ngo mai fasara lau mai ata to lata sanga ma fasara lau mai le hai ma se swafa se la ko pi ko ko nga le swafa la valauti ma diela faina fa fonga mai laudi e ta tauna sa we tali mai le tunu laudi o ai wa fa nga lo swafa le ma diela yo wa ai le sau le mele laudi ya e hanga ia tu la fono ya toi o le la le tatu le te fa tu ndei le wa fa tali le wa di mas to waso pa so le fa di maso le wa di ina ia le ana se va ai o le vanga fa fire fasa ai mese tangata ya lo fa ya laudi I tangata ne wala tu fai me valele ya lauti yo fa ngale ngo lau fa ngale so fa lauti nongo vinga e de ko se fela wala ia inu ele anga la to me wa fai min sta maliela wala to umaya wala ko se kia min sta ton wo se tadi maliela asi se ki fu sa mo en fainga en fainga fa pe aku ia sa io fainga la portiki ele sa ide Australia mena to wo fa se Nela la to ba ai nei o to umai fa sallau le ko se kia lauli sa we fa me lo mo le tunu ele oi ele ai ma se tala ama to we fa ya o lauli to tasi e sa we ta umai ele o ia fa ele tali me lauli e vatu la fono stadia e te le fa inga wa fa ele o ia le fa inga o pokala me to le fo le fa inga o moto sa movi inga le tua le fa inga o ta le le o pokalame le fa inga o to le fo le nanga I luma I pepa o mai e tongi e to e mo lia mo to I whamatalanga umai o to whaia mai ato le fo me la lea whātaritari se I tali me lauri e ta tauna tali me lauri nanga le whafonga ia mamalu o e aro lofa ia lauri se mele leile mea inu o le alu se sifa o ngalo sua fai se mea ka o valea oi nana se whaafonga mai le vang whai al fasa ma le pale mia dato swafa o male ko kongo le suulea swafa o mo le tato pale mia sui pale mia le ko kongo ma le suulea ia ama hai ale melea e a ngai atu sa moari atu langa lea nanga winga la whātatari mai e umal mele lauri e a ngai atu le moto sa moa nanga le pepa lea wa mautonu le fiso fam sinonga mato tia nga ia tu ai fa umarta tum ta pu sa mo awala ni fa pe lo sunga laudi e tu mama inga le boto sa mo wa kama ia na fa ia fa se fu fuanga ia kama ia te le lo poi o to pelo ale o ta fa se fu fuanga le wa fa ta wa so le tatu fam sinonga ia talia ta sanga su mai fa lo fam sinonga sa mo to sa ko on me Australia si ka ko vai poi kifa o sa vat oi aka oi kan ka kia kan ia lo kifa me le no esa oi pusa sangelivi ore kifa ore oki ia melena ai se to fa longo le wadi ia fai sa o tala na to le fo
Aua ko ki whape ngā, o le ki ngā la uli malato vaenga ia o tau. I le se mele leili tō mea waftu whai ai la uli. Ai whape whaari, ko walo whai la uli, nau tō ulo. Wa kau valea la uli te ton, e wha sala lo la uli tone Australia. Te ofo, ia. I le ve tua stala si tupu. Ia, i le mema ne whina le Australia. Yang wali Februari, maki, mawale unga. Mawale unga. Ia, ka kāla ko ia yang wali, sapo ka ko ia Februari, maua po aia malo le whina le tatu whamsunga a mati. Ia, o le alawa whata tari to le fua. I aia sesi o sai lalo le pa stop, lenga whai meila to mea ia. Ka ua kuia la uri, o le whaakari to le fua. O le pinge fo le kalanga to le fua, le pepelo vea la uri le wa whai. Nā mo le tali mai la uri. Nā mo le tali mai la uri e sau e whaapea mai ai le ai e le o au e onga mea nei. O le wali ia e au se talia. Ia, no whai atu lei ai le lesi me ia la uri. Sau lo kiri alo ngoa le kongi. I re kiri ia ngā whapese ngō se singorau sau whamakala mai e ke aru le kōre kiri ai le oe. E o le whamauninga na nai mawai oto e sau lava lauri, mana lo ia, e kau iai, e le o lauri. Ia, ma ai lepo ai e kau i menei, po le wali i nga se kia lauri. Wal mea mo iai nu, wa se kia le wali i eskamo lauri. Mea whinga leo whasu susu le ke mingei, na ngā lua amaka ngai loa ka ngaka. O, kou li mo kako whai me vare ake. Kusa kou mele whai, kusa lau kou o whakai kai le, whakau kai kai o le whasa. Ia, anga sa kai le wo le vango fa pe fela la wo i fa kai kai fela wo i fa kai ko was ko ino laudi me le laudi ia au te ita e na te fa no longo mai tala to le fo fa i le loto ia fio mai tana mai au fa yo wa la vea o e fa pe mai o le passport le ma fa nga kau kala mai lungo le video fa msnonga ia la mea finga fa mai lo live sa mo tali mai ai o le vota tia ta fa msnonga o te le fo i lava iai. O lea sau le whaafasiri, lango le whaafasiri en mata o tustus, i kia lofa le mata o tustus. A le whai atu le whaafasiri lea, ia i fo istasi le na fasiri mai, po whaatatana noa mai tātou taitai siri nei, ia molo sila fia, ia o lea ua uma le whaatatana noa ngā tātou taitai siri. Lea na vave amata ai tātou po kalame o na o sila fia fo ia o rai tutuila i lana wala aulia, ia i fo ia nai po kalame tāua mo neia fiafi ia o loo whianga. Mataulia fo o tutuila ma Amerika o lato asoto o nai nei. Ia le wasa sa tātou. E wa ai fo ai lunga tātou po kalame pe ai fia sila i saunoanga le fionga taitai sili. Ai o le saunoanga la a fia sili la pita au va Caroline. E fia se mea wasu ai e la uli le lua por kalame tore a fua wha mole mole. Ia, whaftai lava. O le tūnanga le awhina le whaasolonga le whamsinonga malauri. Ia e au lava lunga le ono se lau ono sumal whaafe. E o lunga le milionga tāla le whinanga nei. Le ai le bā o le lima se lau afe i le milionga le teimi nei. Ia le sanuanga loia. E whai tele le mata upu lea. O le teimi nei. Matua i nau lava loia ni Australia. Koso mai ana au le whai whamsinonga lea. Ona e tanuai, le mafia fia le whaila lea, o le whaaleanga inga o le moto sa movi inga le atua, le whai me le whaila lea. O le ana le whai mai neila e whina le iai me e su o tatou pokalame. Ia, ane o tari atu, ni te mi neila i le amainga o mele mei a tiau. Ia, iai fo i tatou fi e te tongi ai nu, a le mea sinin taua, ia su mai le sunga lau, te le fia pe fia se tupe lato te sua ni mauto sa movi inga le atua. I le ia ma se popoli o tole foi na mea paua me mana o e tole foi o le amio tonu i a whaalia i lungo le mauto sa moa a wale manuia o sa moa. Le ala o mana whasara lau te tole foi i a le whainga malo le whasara i tātou, o le whainga malo o lo tai tātou e pango kā. Tangata ua umana whaamao nia o lato soli tu la fungu. E soli le whaavai le tunu. To e soli ma le tula whono mawalunga le tunu. A lea wa lato taita ia i tātou. Ia. E la whateita inga le nā. A ma na o lai whapese se to le fua. Anwe le whamisnonga. Wa anawa mea anwe le whamisnonga. I ne te tei o whapea o te whewhe awe mene le whamisnonga. Ai o tōnga ia. A ngai mai.
A to le mawhaina ave to le fua whamsinonga e ratua to le fua ave o tō. Malia. Ia tala tuna o le tali la fesilina te whai mai ai. Ia le wai lunga le awha midionga ono se lau afe mon tupu ai nunga ma whao lava. Malo, whaafitai, ia, o le tau whaamaramalanga na o le toa sa o le vaenga le tau lilingi mai. O tau lilingi mai la toa sa. Ai a whai lau te malo ai nu. Nanga winga la pe whawhainga la tupele a. Nanga winga la tana no mana tu le ono le balaka le midionga. Ai whawhainga la mele a. Nanga tuam kau kia le mele o le osu pā mai e whaalave mai le ngarwenga whaasalap. Mataliana e whaalava ia pou e tu al whaakem karasi. O le pale mene, o le kapeneta. Ia, papenal whamisinonga. Ia, tu le vai muli la po le pou muli tu al whaakem karasi. O lau whaasalap, o lau tustala whaasalau atu le atunu. Ia, me la le ne lewa mai nga ngau le vai le tu e tatou. Ia lau whaasanga whika ko nga ngau la ko vai. Ka ko whai nga ngau a iei ngi tau roto. O mai nga ngau le vai al moto sa mo vingo le tu. Ia ai mera iei. Loto tele, lau sunga la uli mo mia lava lau tari mai le mata upu nei. O le whaasala lau o iau kama ngai lau uso ngai a vui manioka ngai finga le masinga mua ngai ia pesili atu ia vui polalanga me wa fai lau sunga la uri. Ia wa te fiu e te lafi. O le wa loa mo le mamalo le tunu. Tali mai, tali mai po le mea nga e whakongua vui e fai le mea nei. Ia, o le tasi vinga fau ngai avel tu la fon. O mea umai ele fai sunga e la uri. E mauti noa lava, o ni mea umana fau. Nea lau umana fau i sa moi ati umalu, fau i atu i whaasina, ia lewa e o malo i ato le fua. Mau e rori motu. Mau e rori motu. Wai lima. Mau le lei a lima a. Wasesele tangata le mo fai anga ia anto le fua. Io e le nga krese o le ngalo ia lau lo seng pingin me le. Awa lava ni e manatu whatau waa i ta meito ni moto sa movi ingo le tua. Lauli awar fefe, sau. Tarusanga na to le fua, sau e whaiwhamisinonga lea. Ai loa e te le sau, tau sao mai le tunu. O le wali ia le na whaia le menei. Tau mai ia le tunu, o le wali ia na whaia menei. Ia tam whailo lai lea. E te sau lai tau mai ilo ion moto sa movi ingo le tua. E le o oe ona menei. Ai le tali mai, o te whai atu pe ia so uma. Ai ia se leo o va ai ala uli Samoa. Po le ta vale ma whai ala uli, lai whaatali mai si uso ia to le foa. E te ratu, e whai le lua whamisinonga, pena e alu ai whaatonu le naulo ia. Ia e mōria to le foa. Ia, le minga na ai whaatonu mai au kamai ia. Lava ia ngā pepero le atunu. Wa o le kau valeo o ele i lauri, le laro langi a koa, o le wali i e nenga whaia. Ia. Sa ungi la o ingi me hange wa e whaapea o ia au sole le ia lauri. Ia o le fia tangata a lofa ia lauri. Ia. Whai o e po wai ke kari kongu wai, pe ke kari kongu le wali i e wo whai menga, pe ke kari kongu ia lauri. Ia, no koe la whai a la tonu la tomu taupu ai nu. Ioi. Ia, malo, telefoa. Se tatala mai lau tofa, o lea sau fina ngalo i le mata upu i le sau noa ngalau li le whaapea o ia i le malolo mai o na tofinga, se ilonga o whaamaonia na soli ngā tū la fono. Ia te uia ai masani lama na whaia lau li le upu le i tatonu o le maota fono, e le tau o na sau whawhai ni tangata wa soli tu la fono i tono le moto a nga ila i le fionga tai sili ma le hero tato pokalame superhero tato pokalame no me foi le na moli ai nei a te le foi la tau e la tau e vengo fier tat o la ulo tamai tai pale mea ia fia me o tangata i tau tas ia sa no nga fia me nanga le mul ta ia te mai ta pal me foi sa fa yo no tua
e tasi lava e nu sa no lo fia me me lo mo ria nei le sunga ya lau te loa ne tau no mo lo fia me tasi sa no anga te mai tai pali mia lauli ya alu lal se umai ya me nei ne te sa fuli lunga me ya alu lal ya pio l'Italia tu la inu matangai nei mio se tangata e sili atu lo fai se tangata sa lunga e lo tangata le fialu lunga la tu fai sa lalu ya or kamo sa lalu le la ngai e sa ne fie me fai la uni sa lalu sa lalu te pio le vala le vala o Yesu ya sa kayo sa kayo sa lalu tayo sa lalu le fai ngal me sa kayo sa lalu o le aswa nei tati fitau e fal pui pui ni menana ya ta watu i ko kamo king pelo ya me play ele video de ato de fo saune nei ole saune nei fai de fam snonga ya vai ma fu no fe tu le fo na ngalo i kaka to le fo lo wa mai le wali ia fa se de tu no ole saule ngor sunga la uri ale o mai fa se le tu no al me moni ai ai lo la uni le se de wali ile pe lo la uni le mo ile wali ile ya sa no mai lungole ola na pokalame wa le binga ku to le fo e ko e kau kala fo to le fo la solua ai no so umma si nonga la ve e finale mo le tono ta upulea o le pelo la ya o le si mele mo di to le fo fa mai o fa ya to la o le king pelo ya o la fa ya ta se tanga ta ka o king pelo la o ya melanda ai lo le o king pelo ya su mai ta unu ma fam stunga le o king pelo ala o ka ngo fa ma na mo le finale le fam sino o stadia e le vingo le upu king pelo le fo to le fo e tu si mai an ma to tu si asa mo tu lai pe mai pe o tau I fo lai I le fo wa curioso fo ia le vai nga fo I le ngi fo ringa le wa curioso fo le vai nga ia le ngi fo ringa au kusikala la to e wa a mai fo yo la to mana o fo I mana fo I ia wa ia le leo e tau atu ia tafana ai afa o nga ia le uka fangala karo sia wangi fa o nga mo I le la ku ingisi o la ku ai nga to le foi le lai mo mau mai ai ma to tu si wa o mai fo I lai I me ai fia ia o fa ia fa tele no mai ai ta ua ma fa mai ai ke lo kala pelo ia to le foi ya ka lo menga fanga no e ka kele fika no ala nga mangu de nga me fanga e ke mo mak pongia se si ade le mele fe ai fa to ole fa ina fu na leo la fa la to ya nga ruenga to le na afia la val sa no nga le fio nga minsta fa per fa matalanga e ya ni si leo o vai nga la le to e le mai nga ya lo no winga to le fo ale fa ia leo me manna o tangata nei me fa sol tu la fo no ngo fa nga tangata ia le upule fa pe ele fa maoni leo ia to le fo ia o fieni for langa la to te fa ia ngale akula vai para ai so ia to te fa ia na me finale fa pe o le atu no sa mo le atu no mala malamba ili na le balle na te fa ia fa mtanga fa pe nai no o nei me uma fa ni tangata ele se te mi mo le le mafua mai lava le sunga ia lauri e le se teimi mua ne feini upu faapena fa ia ai vai nei fōringa ngi kaka e kasi alo po ka vale whaongo ai nu e ringi tangata whina le e loa whina le marolosi e mamai o tustusinga tangata nei e whai asi na mawai mena rea ue papole fwoi hai o le tūnanga o tangata uma nei e whai whamatalanga o le nau ngā whina le su e se me sawai ia wa leva na tāpena le tātou atunu se tangata e langa whaapea lai mai lato fōringa sao ia wa mōria leo ai ia alo langona e ia le temi e amai e whina le lunga e se whaatanganga mai lunga Facebook ia su e mai tangata whaapena ia tāwia mai mau temi tātou te tari ai paua le tara le whea tu ia maro good luck oe kamawhai ngā mea whina le au te tari tonu
ia le upu finale o le sau ma le peru ia e toi a faina le peru ai no e koe kafe ile isu nanga mena nai e me se solo e fai ele na peru ia toi do ia malo fa tai ini tia siaki le fa mai ua kamisia lava le pokalame ma le fiona tetesili ia ini tia siaki o te pole la wai lunga ai a mai le matanga le pokalame ma toina nanga e le lava le hero fai a toina o ia se malo farongia ia o le ana ma ve fai ana pokalame nanga fia tali mai polasa no fina ngalo lo mon faali fina ngalo le fiona tetesili ile matanga la tatu pokalame ne sa te foi tatu te mi masani ona le na bala au mai le fiona tetesili na pokalame ia olai o te tuila pe mena fa malu lu tuai ia atu lai voi lunga a mo foi na de te matamata pe mo tatu pokalame ma fa laf malo ia ai o taton ole fa tali tato malo fa alongia ile tato superhero ona ele o maua se taimi fo ile le leipe ona masani ai taimi lava so tai mai ai le hero tato pokalame ia taimi fo ina le atu loia te ia le avanoa ai o te taton o le vinga le atua moli atua i fo ia lo faanga ila fa sausaunga Samoa tato li liwa tu lole tato titisea le fa te tato titisea ia matato fa tali pe se vala au mai le tato superhero ia walan pokalame pe ona masani ai Yes, oh, Papa, oh, Lord.
Toe se fulu male tasi minute ona tale o le itu lai ono I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia e whakasa mai eli se fō pe ono tō sila sila ma mai moa mai hai. Tanuai le wa mafuta mai le tātou kampani malo sia le duty cell. Le whetalainga I le fofonga mua le vai maunga le tō whāmuri talo. Talainga I atuna I matia. Lau tō whāfo tō Samoa. Lau whetalainga ba lua lau tō whāwhiu. Le whetalainga fo I a le ofo. Ai o le au taumatau o le tātou duty cell. A wale wha alawi loa ina o lana kampani I au nanga I ono wha manuia I nai ni mamanu le atunuu. E ala le tulu yo pālini o nei ainga luas furu tālanga I lunga numera duty cell. Tala noa mai, tala noa atu se tautau ngōwhia a orfa o ngā ina fo I o lana upenga te whailangi. Ia maletele lava o nisi o aunanga mwhamanianga o le asau noa ia I le whetalainga I a mutalo. Le anganga whaaloalo I whaafeiloa I lau talainga mutalo. Ma lo le soifua manuia, ma lo le folau ilangi ma lo le tautua atunuu. Mai se lava lau tautua I le atua mutalo. E ala I le kalesia o ala atua I le tapua inga I le ali. Manuia fo I le tausanga fō. Mo oe ma le ainga ali I mutalo. Ia, ma lo le soifua manuia I lau fionga taustala. Tai lava. Ra tu fo ua se talinga I fia loko le maungo le atuolo. Ia, le fo ua e whatalofa ma e pai lau fola ia pai o siu tātou tunu. Ia, e me se foi la matanga o le tātou po kalame mua le nei o le nei tau sanga fau. Ia, pai eilo leo pai masui o le tātou pulenga ma le kampania o titi sao. Ia, mātou whatalofa atu lo lua vase lua I lau fionga tau salo le mauta lau tunga e lu. Tai lava. Ia, pai lava wale ainga sa mani e toa. Ia pe foi le fionga ta pau fasina tupu le fionga ia to le foa. Ia a pala vatu ma o le tu ia ana ave au malanga o isi foi ta pau. Ia e foi tau ia le tu malo. Ia tu singa le filipitu ma le filipisto. Ia malo le soi fu manuia, malo fo lau malo le on sai. O le sa tau mate le pe tu mania. Ia le wa ta tu sin pai ma fasoa. Ia le lofa malonanga le lei whatalo pat foi o siu tātou tunu. Ia pa ia lava I ainga mo lātou tama foi mo lātou ainga. Ia ele usonga pule matu mua I tu au ma lātou ainga I tai marawa au konti. Pa pe foi tātou mo tu sai. Ia sua man vai panua. Po mai tu langi sao ni masala mua I tu au ma lātou ma lau ni sai lua. Ia mese ia le mo tu sai au wātou tu mari patui. Ia lau na mtasi mitama no tele ia. O stapa tau toto na nao le manolino siu tātou tunu. Ia mate mai I le mata panua sei pa ia le siu panua. Ia ai matua ale. Pamua matua le tūru pa ia lau whainga ruenga. Ta tonu foi le ua maia na. Tuto le niu le tuao I le so, le faso foi o le tala le lei. Ia o le amatanga le nei o le ua ia sa le nei. Ia o le asa mua le nei tau sang fau. Ia e mātou te whatalofa antuai ma. Ile nei te imo le fiafi whai lo leo whai masui o tātou pulenga e ai whatalofa atu te tai o e kānisia. Ai mese le whai ngaluanga pai ale antua o tamasao le langi o lo whanono manu. Ia ai mese fwoi le sāwalinga o leo whatao to api fwoi a mata o le nei tau sanga. Ia mā lo fwoi le soi fwoi ia whatalofa fwoi. I ta mam tina matua ma le lava lo se o tātou tunu. So se vaenga le kilopi o maua mai e tātou whasala launga. Ia mā lo le soi fwoi manuia. O lea wa tātou silfai e vailu ke maua ilo vailu pisa ia wa utu sangi ale vai o le aige sa mani malo soi fo manuia lo vase lua ma lo fo langi mai ne fo ia tu la le fiafi pe ona masani e tātou pokalame ma le lua fe do suma fa ia le o tātou toi fe lua e fo le lua fe do suma lima fa malo lava mutalo e la ngona lava le fanga e tia loto a mese fo i le fa taima le vi inga si i le tua leo tātou haulia mai le lua fe lua fulu ma le lima. Ia o te talitonu lava le whenale le whaafunga fule maru le tunu. Ia leo si me ne e ai, a le me mamoni e tātou whaafutai le tua. Ma alosi mai lo si fonga mutalo, a e ono ua wawena o bili atu. Ia ele ngatre na, ia artu langa fo ina mamoni mai e alo whaanga mai lava i aso. I lau whatalenga mutalo. Ia le sunga ia James Bernard, le whana i tonu ale latu maota ma le tātou whale whenale le post office tātou nai mga wha. Ia mele sunga fo ia veri pātū pēna sira fia. Ia a mese fo le whionga le sao ia whenale tamon pepe a sopotong tuki tā whea mari.
ia ona uso ia mga fa ia momoli mela lo faanga e momoli atu ia multalo ia na ua whaafonga mai multalo ia o ka miki sa o aio mga fa e whaida mula ton ia sa no mai multalo i whapetai e siri le wa whanongolongo atu nasa momoli mai alo wha ia o tasi au to manu tātou wa mga fa e meite ia kalewai monga ele ngā te tālonga ia e me se poi tau tuai ngā o siu tātou tunu ia ora ngā whiwhia le nā ia mātou whaasoa anō i vai aso uma tole poa vai aso whainto nei tu nei ia le sunga ia e mau ki tiuta ia o tu lo whaafonga ngā le atu no te roe masani ele mga wha ia e o lātou suapa mai ngoai whai ngoai ia le sunga ia uste ia o stilo ia wape po le sunga ia on ia Masero le sa matu e valwa yeso na tone tu nei ia lo manui ia tātou mga wha me se pon pasoa ia ma ele sunga po ia se tazi po o ingil sunga ma ilo le apatau ia o nisi o le mamalo le o tātou no ia le ana umale le tātou wa po le tausang po ia e mole toe le tausang po ma whamanu ia tausang po lo ma se lo a kasi le vanga o male va veau le wa o taia yo lo manu ale le apo masoi po manu ia ta to mang pai le aso ia pe le tala le na to le po ia pe fo mai sa no ma pa un te no pa le ia so le malo ia pa pe na le amatanga o neto fo to le po a ko ia le pu vo ia no po tula a mano sia le lo no winga bo vai fo ta ma ai ga mara pa lo ia o le whaafonga mai alo whaanga ne ia o vai fo ia multalo ia whaamalosi leo to ina wa vai tato po kalami le titi sao ia mamori mai alo whaanga mo le whare vai bonga ia o te po le multalo whai aso le li o le ai whaafonga leo o tu lawa inai i se aso le tu whai i lau talenga pawale mea i ma te fia whalongo longo atu pea mo wala walo malosi te whaasoa mai ai ia wala wana i mea lofo le company anga le lei Pawale company la to te lango ina le moto sa movi inga le tua ia e tu langa fa le pe na masani ai fa fo anga le tunu ia anto tele la voe lango pokalame ia o tamama tina le o pokalame e lango la vela to si la to pokalame e pa le titi sa le ba pe ese la val lango le tato company e tu sa fe tu langa to se len ia langa fie na me se ia me ia na news tato fa pe monga ia po ai mo fia o ai fa no noa ia o ai foi ua e se me mta tia le atu po lua fi lua lima utano pa tai to le poa ia o le ngang fia ma ngang fa tai man wia ta to fa vai monga ia pagana ai a se ta to no li fa so mai lava e foi ni so ai nga ia e le o malae o le wala upa ia le tua i nisi fo ai o le upa ngā ruenga. Ia ai pa tolo mai sa whaite le o sa whai le vai aso o tona i atu le ngatai ia pa solo mai lava i tongo ia le fo ia ia kukuanga mo pakali ia i fo i nisi o no poresta patino ia i tua mo ta ia nisi fo i pangali mau te whatu i le mano ia e stu ai le sunga tapa upasina le sunga le malitoa malito moli ia le po isa wai mai ma o moli mai po ilanga whaatai ia nisi fo i o sulio o malito moli le tapa tino la tu suapu papali ia tu la epa manistu suapu taua ia isu tatu nu usapali ia ono le ai empapa au ia mantu fo i o le vaiaso le neito le po o le na polpola po i nei le matua manu matapua ia o le whaunga o suio pono sutopia ia le pionga ele tamainga ia tua po tamsese ia o la uru a o le mani koala langa le au sostadu ke mato no tuto le po ia le alo le apo ia le sunga ia malito tan mafile lua sunga malito mori ia o le nala le la patino e patino ia fuanga ia to le po e fatino i ele sa o le tose ava moto le po ma dia da ia ma to foi o le e nei o le tamole o to masa ia o vaenga uma ma le so ninga papito to le po ia o le fai tatu ele o le vai monga e mo le to nga fa tai pio ta sin na vaenga taua ia le fo e mau o le vai aso nei
ia si o tātou i tu malo ia I whaleata lo ia I fuanga ia o le whafotu ia o le afionga ia mataia ia o le mapoi o taoto ia le nofo le fo I tu o le ainga ia fo I nisi o anga I taua tu iailo tātou ainga fo I le whalewai maunga ia o le fo I fo mo le neiva yaso ia o nei vaenga ia taua a lo manuia tātou whalewai maunga o I le tātou whalo le sula o le tau mawhtanga na I nāto le foa ia le to al tamanga ia na fionga la pepe lea ia toa ia moke ia ole toa le epikopo ia me se vol fishing trips le na fiu ngalu nai talatu ia pa ia ole mantua le leia le tape nei no tau mawhtanga ia o lunga le enga le Victorine ia fa solo atu ko ia kret I tai Meltifi ia o Lin ia malunga ia minus ia pio tanto falau vela ia le fiafito le po falau vela ia le fiafi alo manuia stato no oi I vaiala ia me se foi ia mota ama ia manyangi ia fu fuanga la vol fai unga po io le amatanga o le neto sanga ia ia le tala o le aso le mal vai aso nei ia te pio ia le o nga nga maloto le po ma tu fe le mo na tu ke vai aso na tua o ke milaringe ai mai tangata ia pio o le vaenga le titi sao mai ia ta ilo vo ilo ai mai ia la uso ia Yesu ile vo ilo vo le lava pasota le po ia o la nganti le na le o tai ne vai as ia o fa mo wasi na me manguilo to mama le so rudu e mo foi le to ia ka ko fi pa ka sede ka fa lo te vo pa peta I tai ia le vo mo le lima o le sau se vaenga ia on sai ia o to mua mala amutar o to mua mala no vinga la o le leide tau sanga lua fe lima por sao dia ia o le ka o le pa tai le tu ma tu foi o le la unga ma tu al foi tau aso le so ia o mau le o mau luma si va o le fa le ia pela ka o le vanga la pe o mau ia le ia toi no foi lalo ma toi por toi foi le tua wai o pua masaneli to tane ia a o na salu vale ia lauta mo a ia o tu langa la da ia fai o lo ia o pole ia toi foi le tua ta pena le neva aso ia sao mau de le wa mata ia le nei tau sang fo sao ko tau sang fo ia ona pita ma on pa pita u di mana fa lo ia le ngangana ma nei foi fale vai monga fai ma tala fa tai tai ia on sai mo le nei foi ia teimio le soifuanga ia le o tulanga le lei foi ia fai lava si na ma lo si te le tau ta soifuanga I tonu si o tatu tunu ia fa tai tai mai pio talaia ia mutalo ia oni popole ia lo lava la foi me fina le masangi le u ia masangi foi le pio tulanga na ia fa vai monga nga te le o sa no ang mo talenga mutalo ia mai to te de mato ia mato fa no longo tu dava wa pai lava si I lungo le tau sofanga I Samoa I tau oloa ia ala vetu mau lava tau titi sao pe le lato finale tamai pusa finale wa fo le Sky TV ia na tu mau lava le tau ia mai me na le yete le tatu pokalami te tu malosi au ni suia tau langa le pai si ngonga fo le tau ta sofanga ni te ni amuta sao le sao no nga to le po ia pio le nga le na ia fu tu na ia fa so ia le po ina si di mai ni se nei le la o ia ma to ma fu so foi mi ci mo yo le ai nga mai America ia ai pio o le si di foi le na mai se fa mi yang tu tau mi sina au po le la ma fo to ina le lo pe wa so to mai nei vai aso ia mo mai sta tu fa mi yang ia au te loa ale lei ale tu ala lo ale fionga ia tui mangpa o I le fionga le masio po le po ia la ke le ta ko me mo ia ke le ta ko me mo ia la ngai pu le ale ta le lei ale te le sa ia yo pio tiana ia po taiana ia masangi le langa ko tinga ngai kai kusa ia le mo longa pale pio le palo ko sala mo pa ia ia le pio ngale le ala ku ala lo
tu mang fa ya la mang ku mo na ya ka ko pa mo ba ke na dia nga ku ka mi sina malanga fa non ia na tui manga ele se tui manga fa te mi nei o fu le fayon tari mai ele ia ka mina ia tatou ia o te noa finale a mutar ia de fa mata me e de fa pe ia ka ko mai e ke den fasili oi fa den fasili mutar ole wal paule le la poi ia la fionga nai e lo mal causala to le fo po sale ia o sai ku ma la fionga causala mo o la pale nga de ia ia o tiana e ia o tayana yang ke o tiana e peso a tayana ia te tonu ia ka ko sai nga fuente te no fa vai mo ia te tu sa mo tele o fale le nei ia tele la volta tu no moral fanga ia te tu sa me ia te no ta tu mutalo fa tele le a fia foi fa vai mo nga wa fa nei news mai sa mo ia le la ta orta pokalame pe si met na fa la viloa e se ta va tai ta pa pena le pai to le fo le pa me na te bil nei ya me se colto telo malo le tu no le wa malanga mai ya mo do tu nga pa tai tele foi o mata anga ya pa tai tu fo ya e so ta tu no le fanga mo ta tu le fanga ya o le kasi na pa mata anga le na le mata fanga no vine sa ma tu wa anga ye tu ye ta fa o na va ya e ma me este le ma ta pena de le ia no wapi po ile ia le la fango sa vai ia na numero tatu manu malo i tau wanga ai to le po mo chok ia le la sa ia po ile ia lo tamala po su ta tu no sa vai ia le fa mo le tu kia o yu te wala le yu te fa yo mo li to le po a ta pinanga i tai a le lanto wa pa sa o le tai ia mo ne to ia nga pa tai ia mantua ia e ta ia ta tu wa no po ia se ko ia o po man nai tu o le tau singa o ta tu no ia ele wa le ia ta pe na tu de po o sa lo ya de ia sa va ia o na ko linga mai o to se do lu ia sa fa nga sa fa nga be ko se tu lo fa ko nga le mo pa ta pa u na sa va ia le ai la fa nga le ia na te tu e la ma so la lights na tu de po e mo le na pa tai pa te foi wai o no nei te mautua ia sa i loi tanto ia malanga me vale le matulanga lo nei ia api nai kala le nai lo fa to te to no ia anta o le ta pokala me malanga fa lo ia le fa tai te le lava ia fa mania le tu nei no ia me se foi le la to foi ia nganga a finale final mo tau le lei o se to no a me fa matango fina tili o sa mo ia e tu langa pe na fitalai ia le ofo ia o le tatu i tu mano na vai le whare tonu me fa pena ia lai ai le upufina le wa mau le anga i o le tūlanga nei ai ia le manatu ia le whamounga sesi whangu mai le loto whina ia o la ta o tapu klami multano whaftai ia mo le tūlanga whaftai lewa se e lo tatu sa i le amatanga o le neitau sanga dua fitua lima mo le sifia malo le tunu ia o le pokalame nei o le pokalame le tātou company o titi sao e whaailoai ana whaalawiloa promotions i Vaiaso Taitas. O le whangasolo tātou whaalawiloa le ana whaailoa atu Vaiaso tunei. Ia ma Vaiaso i tua atu la matanga o te sema. O le tātou se i le iai e manu malo e lua ia pi o le tike le iai te manu malo e tonu wake. Ia le vanu lea o le malanga le te malanga fuai Australia ma New Zealand. O le whailonga na lua, o le telefoni tangutalea, peleana Italia S24 Outland. Ia o lo iai ma le whailonga na tonu, e tasi le afitala o le se leni i e whailonga maua ni tangata. O le ana ufto o taia tunei e na fionga e lau pepe o le maranga mai, ia maniksi ho e o le mamalu tatu upisa. Ia lao nei matai au, ia le wefufuanga walera e lei anga luenga. Oi na ia o le Vaiaso nei ona whailolo tātou se irea ia le tangata o le so ta ia tu ia le tātou titi sao to le fōa mai oi no o le manu maro tātou se ina o le anga vai se irea mo le ia le tunu e top up le luas futala le credit
ia po le tapa foi le luas futala pe la fo mai luas futala ile atu pau tupe pizza e ta ole mai cash ia me foi ona va ia yo tatu se ila na ole fo mo le vai so nei maranga fa lo Malo, ia, ne auto whaafonga mai e la lava e muri ta ia tātou I me uma lava pio na whatalai muri talo, ia, tātou whatatari pēa, e ia teimi ke iau kui aku lo mauka. Ia o tātou whamunianga e aru whafose, ia, tātou se e atupo a ni whalawilua mai ni mea, tātou kwere masani pio na iai, pio ni swinga muri talo. Well, thank you for ia, len whailo atu lua iaso tu na inei, tātou viste SIM card nea mo ngata ia malanga mai. Ale fu ufanga solo le temi le nei. Ia o tato credit a ia o le emena o mia le antunu. Pe o le ono sfuta la, ma o le ono sfuta ki kapai. Wale sfuta la, ma o le se lau ki kapai. Pa solo lo ilunga. Se lau wha iwa ta la to le poa. Ai tonu se lau ki kapai. O na mata ulina vai aso le nei. Le to telo le malo le antunu le whaanga ina o le vaenga lea. Sa matu wha so ai sa u nga ia tu malawa lele I le lua so taluai pa tadi ko inisio matu bai ngai malanga mai America ia o inala no o to no fo in malawa le to fo I to just the speed for le no tato internet le te ina male le pa ngai na le telephone le internet ia la ngona la nga fia mata wat fo yo ta fa lai si le mai nisio malo le tu ia mamoni malanga fa o le mawalunga na tatu service to le poa. Ia aua fa me foi nisi. Wai o mai tai tolu vai aso to le poa. Ai a fai la tongi o te lau fa iwa le tom se lau ki kapai. Ia te kua whaonga. Ia te kua whaonga. Pai ai lau lai. Ia pu e wata. Ia wa ui tangata wa. Pai fai vanga le o le saufi. Ia mare TikTok. Se pase atu se pie tu telefoni ia ai pie siva vole lungo telefoni to le fo ia le mea ia a wano fo yo aso ia to le fo pio le vanga lo TikTok ia so ia pie na ona fa na likes ia te dira me ko le a siva le lo matua se tu lo pa ko nga le tu to le fo ia ele mo tu lo to le mota o le meta u to le fo o le ma no yo fa tu longa ma na il fatu longo ia le anga le fa nga data fa nga data o isi foi la vaenga o vai sa fai te ngana I lo o lai ele video ko le pu ele to sa fa o ele ai o ta maiti o vai le vai weta I lua telefoni o lunga to la po ai to foi lai roma ia ai me se vula le tu langa po le paso o tala noa ia tangata I lunga I ainga wa fai kono tanga I lunga telefoni mo ine ia mo fai kono tanga I lunga telefoni tai to se furu tai to ono I lunga telefoni ai fai faso ia o patu le isi ai ngala mo wa pa ele tele o tō tanga I tape nanga o tō sa wha I lunga telefoni pa mai la tō te loa o ngā mua mutalo e sili le vaenga lea pa yo le maua e se to e alu ai se ti oi le vavi le vavi le wai whai le tala noanga e alu le teimi o tau o mau ai o moi fona le 5 minute se 4 minute ai mai al fona ia ngala na tātou teira lea awani ngā se lau whaiwa tau se lau ki kapai te fiu e whaonga ia I le luasu waluaso ai te vili fu ai foi la e le telefoni te tisa le foi la e mala no ai te vili fu atua ia tunu mau to mo moli ara nga whaafitai to tele le tunu le ai maua na tau nu mea sulchin ka whaonga no le au nanga ale tātou te tisa malanga whaaloalo ia mo si da fia fona malu le tunu apa pe tolu se lau ia ki kapai te whanga pe fōringa mai e tolu se lau le ia hata mo muvi vina le kai fei ko la ke maka le me kasi no nga ko se lau o koe le ke kai nga umba no nga vina mo kwa lava ma to toi fu fanga ya me se foi tu langa e vai me fai na share ke do me finga le amutal le vi fu ngale fu me ngale le hotspot ya alo vai de mena tasia ke dia wala vo manka pe ngai dungo mengai fa nga le credit de pe de ta o mai mutalo ia nga tele mo tātou ia pia ngai mela iki ngai so swangi e foi on mamalo de tunu ia e matem fain fa nga fa pe nga mo talo ali la lista city ia ole sa mo nga tele po mele le yo fa so tanga ta lo ia foi le masani le vai ngai la opionga ta pa pa sita masani pa ngo videos ma
e po ino tulanga lo iai ma le tu foi lai ele te me alu fa de tonu ia nisi o nanga pe o pel telefoni le pe o fa de tonu le va ale ele telefoni le ale ele te ida le ata tu se lau ki kapai ia e tau ga ia la telefoni te le me fai to le vo wa ana fai alo o mo pa mai sei hotspot i follow telefoni ia o mo pe la no ina ia sa ale o po ile mo lo le mata pa le ofi ia pe o ta wale i lo ai e sa wa ka ko wa wa lo ia tu nai ka pa o tu la lo ia nei te o fa le tonu se po ma tu la lo le pa fa le tonu ia wa nga uma le mo wa tu ia ta te mo su fo i nei te wa so na vivi e pe o po tu li a me mo ni na le e a po le to fa in tanto tu no pa i ta nga ia o le tele fa mama venga o le mato fa so vo ile manis ia ile nga le va nga na pa yo sfuta la yo mo sfuki ka pai ai tasi ale masina to le fo to se la ki ka pai e ta nga tai ko la sa u ni to fo il va le ele o man fa nga ma nga fa lo ma no fa tai te ni na i pio tu langa na ia i pio o tau sala o ke na vea i skemi misi ka ngwa fa ka me le wo le so credit ya nga ku ia wa le ya mo le ka ko ma ku e sa ya nga pe fa nga i de ke le ngi pe da le wa mai tatu titi sao ya tatu ratu le vanga longo lua ya se fa mtana mai po fe wo e tatu Sky TV mutalo pa tai to le po o matu wa inga ina malanga mai Amerika le wa o mai nei ya ti o le tala noa le o tala noa yai o tala noa ina ka pifa Amerika to le po o ina nei no fa mai sore o tele no le ai mau nei le vai nga ya o le tasi na vai nga tau Sky TV a pe po po le mo a misele ma tanga tatu po kala me ele o sui ale tau le te sa to le po ia tau le nadu su mo le va nadu su ia tala ia ai fa pe fua ia lau Sky TV pa pe fua lau Sky TV o le fautuanga lava ma le tua lalo pa ia su tatu tunu ia a mata fo le tu sang fo ma le fo ia ese Sky TV ia a tu ilo il mota malao a mese na yo matu mata ia ole fo mai te lo fusuanga ia o la kapi ia a mese fo la kapi fa Amerika ia o melo tutupu to le po melo tutupu ia tu no mamau ia nga fo ile ole mata mo fa nau lo ia ta mo tamaiti ia ta mo naitina le fo ia ta fo ile a fo o le kuka to le fo o le kuka nga fo le na fa pe on ti o la fa pe fo lingo le pai le ia po ke le ia tu mai fo de pe amata le amtanga fa mai so ele se pai le o le sua pai le mele le wa te lu fo o le la le mo ga to ale suinga la ngana Sky TV to le fo wa to le tanga te ka nga fo kala mi Sky TV e mo wala o ina ni so tata ni so tata o si fo yo la to e lo ai ta longa fo e le mo sa mo ia ai fo te ia fo le mamalo le tno ni me sia ta tu te mam tina ma tu mo wala no va ai tu o se ma nei fo le ta no ia ai o fo ia dei io le lana tuti ia fo i wale mo wala no malanga to ia tu no mamao au mo wala no e mata sila mai mo ai malanga fa lo ma no ia le wa ta o tu vanga le GPS fa mon mode to le fo ma lo le ta wa ta o pa ia so le to nei pa ia sin te le ta tu ta vale ni la vea o wa ia tu dunga le ngata foi la le ta wa ia ni si fo yo o company ia e fo isi o ta tu wa pa la ve ta vale vento le na la vea po le tui sa va i le pa le tui ma o po ia a de tele wa no e o fo i ma nga o le lot Samson ma nei fo le fa mana to le va nga le wala papa le lot Samson ma wo ye ko ye sina ma se la wala le na ato no fo yo pa la lo mai ni se ro fo malanga mai a wo te se tia le ma fo se tu load pa pa nga le tu e te vai e to lo le vo le ta a na le vai mel na
sasi ai ala uta e te ia wa ti fai tua ala uta pat fai tua ala uta wala fai sin tele officiale ole tato wala papale nai no tamsop ole ta wala GPS to le fo e fai na ta mai a oi po ole ala sa wala yai na ngale na tu pa manatu mai ia ai fai mali no sa ole ta wa ko la taskama ai la le kama to le fo matua manino lele mele na tupu o manino lele mele na tupu po wai po lale mele na tupu vale po le mea se vale fa ponga na tunu pe na osu i tonu sta i fau tai tu vale ia po vai na o vale le na po Elizabeth po mai ya o na no le tua ia se po ine olo ni su tangata e pe o vai ngale na ta o ta to kema e ta o to kema le terminate ia mai loi foi po fele mele anga ia musa ia teni pis se fe mele pensin waru lunga tato pensin to le fo malanga fa lalo mo ile ia tadi al fautuanga mutalo ile tato GPS ia tau ngana van tato voe ma ai pena me vai fa matala tu lava e lo pole ola le kau se fe me i si tem ia mutalo pa ole le to le fo e mo tuke e mo tuke e mo fo ia se leni al su tu malola ia ele foi na watu to e tau foi mai ia wa e foi ala tala o majogo e te me foi na luena ao na o foi masini matulanga e me foi masini vole olo fa le tonu na sulle o de foi fo malola to le fo ele se fa lo va mal va venga isso ia e me o me ala awa wala vea ia ore ese tele al paneton oli se ava nga ese felita mo tato e topsi ai o te fautu ai ni se le ai fa mole o tupu mole me tale la vai vile mai fa pe mai ia lau to fai a fo ile no fa turo tanto ai nga tape na mai se pe stato no pongo o to ai lista miti tu tato ai nga miti to si ai no po se ta vale assistanga no na mai wai le to mo fieta lo po ele to mo fia a pela ta o GPS le e ma fai na to e foi a mai le a no ele fa su sia vai le to bile to lo ai na so le fai mani e a fa lo mo to le va a fai to fai se ai ngolo o le se mo li o se fa sa mi sa fa lo pa bien a fai nai e fa noi na e mo lo fai so mano lo so malolo ai ke mo pon ma no fila so taia o disi do tula ia foi mo ma no se ko fa wa wo le ila foi ia le fa foi no sa ai a fa le tonu pe la vea la ta vale pe la vea mal ka vale disi ai ngala yo mai ai ila sele foi ngata na mai vai ta tu te ia mo ia le pa ta telefona ia ai o tu wala no ta tu company ti sa ia al te me tupu mai ia ona tatu leilo le po le altali fa ia malanga fa no fa te lava mo le fa malam la maina ia le tato fo ia tu tato at pa tu pe multalo to le fo atu fa tupe o te mon mo atu eselanga fa o le vai sona tu nei ia la le ta wani si fo yo fa tupe eselo mantu fa lo le va no fo ai o le tautala o le mea o tupu ele o se me fatu fo ile ele whaaponga le tunu. Wa mātua te ele fufuanga na fia whai isi whātau. Te whātau tele a le vai aso na tō nei atu nei. O te anga i atu ile masini le anto le poa. Wa whani tonu. Whani tonu. A wale ese se ele ni to le poa. A mātua ofisa e lata i ai i o i waitele. I waitele le waanga le ele whamatō. Ia ona ele official titsa na ina South City o ina la no wa felo i vat fa mo le po le tulanga lo ia fia tala la usele ia o le ta u to le fo ana le no faina tala mai na atu po tupe na to le fo ma no ele mo le no pa pene ia e pe voi to talo taia talo le fia ele sele ne pa to me ai ia atu la ta u le na le mo le atu po tupe ia no toi fa taia le o fa pense fa tai fa pio no tupu ya o te lo to tele malo le tu no le tu po ele va ngale boy a le ko mai nei no tupe mai le Western Union po le
fo isi vaenga le ia le TX ia la fo mea nei mo nei restaurant la te poni la pizza nei la fo mea mo ro se le ni temi le nei pai no dai tanga tupa la tupi pa so le vaina pai poi na tonge lo cash power billion mo li tonge le pilo le vai tonge mai stanga to pai pilo le US ia vaenga no pifa au fai poi fa ngala o to tupi le fai lo patau pai lo patau ai mesa la de sefel timi nei wano wa ai le kiu i le telo le laina fo le tau talaina o se le ni lisi fo i fale le tuno au tau o tato wa titsa la fo mea nei mo nei ale marupuia mo ile au lisi va nga toda fo nei la o ni no wa i le postal tangata fo mai na le loa na nafi ya te le ta o pio pa nga ta fa ta yo pio le loa ile atu ko le loa ai ma telefoni le stangata ya o silfa mai a moa watu sa tu pe foi le tongai o le mo ni ai to de fo ya ai te longa o se angelo pai te wa ringa tale voi le a to de fo ya a moa ni te le ni o tangata ia sia foi mo stangata a foi so te mai po ai wo nei no ia a foi wo nei lo ia sala foi na sa ia nai tangata ia wa mo ni no po ai sa ona le tupi a foi la le no la o tupi ele ai foi le ni pena foi la no vai longa te lo na ni no ai ni se le tu ia o tu le tu wa le va wa fitala ia o tu langa foi le mafia ia o le tāua leo le aunga le tuo se le ni tono le akpau tupe to le fo oi mo koina se il tangata lau telefoni ai ne faina ia talaina le tupe na to na o mo koina talaina ai a faina le te anu malau ato le iai se le ni ai to ai avel tangata ia maliera lo fina ngalo ale lo ia ile a faina e o le tulanga na e fa tamala ia ai pe o le fautuanga le tu ma nei le faunga ta to tupe pai ngo fia mo oe malo ai nga mana fa lo ma lo fa tai mo talo o le ele mato sili tonu la vai le ato pa tupe ia o le fesili mai sangone sa vai ia tu pa yo le vai lingi fa sala fa tapo i kuka pe fa pe fea ono o ia i le ato tupe fa mo le mole fa tai ya mani te to so fo ya o tunga fa vai ligi ya o le wa ta lo fa ile ta mai le uso fo ya ta va mali ya te ya wa vai ligi o ma se di fo il tulang fo le pa fia ma le tu ai o le ato fo tupe ya e te tau na restara ya le fo le telefoni le numero telefoni o le numero telefoni e te tau la na ile ID e pei ala o le numero le na o le numero le na o lau te ngā tupi pio le atu pau tupi o le numero le na e alu ia oi a papela o tupai o le vai lingi le wa a ngai atu i o le ngoa le ilunga le IT o le ngoa po ina restara ai le numero le na ilana telefoni o ina po ina watu ina wanoa e loka e ia po ilana pin number o le na po ia ma na IT ia tulanga lo iai e malu pui ai ia la wat ko topi ia lo ia ta tu po i le falo lo ai nai i sale longa pe na nga iai a lo iai ko le va nga i lunga lo penga tfai lang e foi na usta utai ai download le app le na ta o le my cash o my cash le na e ma foi na download e la festini le na a mata mai ai o isi tangata pa ia ta go fi upload i lunga na to ID ai kita awa ola le te me te alu atu e tana na uselen ia o te familia tu na no ele faina la te sina e tala le tupi atu pa i vai lingi e tala tu pa i al selen ia o le tau o le na apa pio na i telefonia ana yo walo manisio holo wainga pa ia e resta resta wan fa ia na tama transfer ia le te selen e alo tala mai ona la pui nga le to de po ele me foi na sui mo ia le tatua e nga e te tawa la ona ia o le tawa o vai nga le atu tu pe to le fo
ele fa pe arrestado na apa ina le o le telefoni e fa ia mta fa ia arrestado uma waile lo al teine ma mi ai to le fo wa ale no teine me lo pa pe le bo ya u tupe ele ma fe le bo ya ala wo ya polisi o lo ainga pa pe o sina la wa lu fa la lupo na mi me se le sina ela transfer to ila wat ko tupe ia le lo ia e vini melia sione mai o ia le pata ia sione ia le la matu lisi a fele an mo lisi fo ia pa mo mo ia ona a fa na to de fo o le pingo fi fo la na o le mala o mi se IT o le IT ia mo tino a le IT fo la to de fo ia te le au tanto a o le passport ia ai me se fo ia le sene a tava ia e so ia mo le IT fo ia fa ma ni al tanto company en faina iloa ia o tangata leo le la vistarai malanga falo to de poka foi o menino alo no perta to fisa malanga falo lo fiona totala ma no fa tai ta tonu le wa manino mai le fa fonga anga tpa e vai lingi fa sala fa tapo e kuka mai sangone to itasi lan ma to facili o facili jali a vito la new pe ma fai la le GPS le ona fa pipi ile fale se wa kele ngaoi ia e ia ni mato cameras ia mo tia ele o GPS la le ai mato cameras le mantu po io ia va no fa fonga anga le tunu o cameras e lo le wala mo si fia cameras malo lo si ia fa nga ne malo malo to le po o mato a va na tonu le fa pia so ele la cameras o ia alanga o le to tele no malo le tunu to le po e fu il mana onga fu al mana onga e ia ke mo so ile nga tele ala mole e ngase le te sauna ia ya la usonga te usala e vai nga ia mo tanga to fo ile nga o me to tino to le fo mo ya me so le tanga te usala e na to inga ke ma ia e fa pena ni tu langa lo ia e ke ma to ngo fi ia lo ia vai nga ilunga ai so tai mai la te sa so tai mai un ma tu so nia ia ta tu tala no le o fele vai nga ia ai fa pi ai la teske mo le tono lo ta vale ai ona la telefo ai lu fo la na o ilu mo e mo ala telefo e mo ala ina teske mo na pe ya ai no tonu la le kemo e o le ta vale tono la le kem ya e no mai ai ya wa ta wa na teske mo na alu ta vale e te ai tu ai lu mo le mele anu e si ai nga e alu ta na lu teske mo ai vile me ko mo shod o ule ai ngale sai lo mo ai o le ko pale wai mo mai lo tes kama na to le ko man topi se kama wo le ai a tu ko la ta vale ai wi ko se ngo lo ma e ila mo ma na pa a le fa pina la le fale e o te fa ma lo e a ta to kama swa to mo o ta malawa ma na pa lo malo ya na wa tari de senga a penal de visita senga inu ya e tatu talanoa le GPS ia mena pi ta vale vale fai mai si va nga ia tau pe le fa pi ta vale sunga la uri fa kuri ai e le faina fa si me fa pena pi so se ta vale lava amultaro so se ta vale lava ia na oro fa pi ai ia no va to le fa pi tatu senga o tu te talanoa mai le mena o te lunga titi sa te minute mai mau fo ila wa fio mai le multalo lo talenga multalo mai mau foi pian fa pe mai fa pi pa tu o tamaro lo pe ao ele vai na sala tu po o na kanta il tulangan na ya ai la foi fa teleno ai sa wa ya le sa una nga la ufionga tau san e fa no fa ale la na tangata la au vai to le ona le a na tapera malanga fa lo o se mea fauna e tatau ona fai tau sanga lua whenua ni mai le titisa o le whapipi o kema iei me o iei ia ko i inga mai iei isi ia vaenga ia pinari isi vaenga ia muta leo te whalongo tu le whapipi iei mo meo le maai kongo la to fatu nanga winga la a whapem whaina whapipi iei ia maai tono la to fatu e wha amalosi kau fo nang whaina pi e ka ko kema i te tō Nei te ua papi e tu tātou kema tō le fo. Ia ai hoi, mama tua le kema le tātou, i le leo hoi le.
Ia ni tu papi atu o lo ia se tu lang papena. Tadi la vai tadi mai ke mo pe. Ia o le to umi ho ia. Malo ia pe wa malo e multalo i ia man ia banga dia ia vai ke ma finale multalo i fa de ai nga finale ia ke ia wa kau kala mai le ke mo ia ia finale wa ia kama fa penga ia tato na kitisa ia le mo ia tato la ko ia ma tua ke mo lo fonga ia e pia o tala tau suana he fui ke me e tala tau suana volo vi sai i fa de fa so ko inicio o le tinu ai dan ko ke mai ma fa pi e ni tanga tana le watu ngo ia mo watu lai lo mo ke mo o le mane ia na tu la lo ia sau no sa tu e tanga tele ona fa odi tu lalo a wo fa ia na me le tau ia pa ko so lo mo ke mo ko da ko ko ala ia ia va del magia que le mele a le ia tu sala mo ia ka wo ta pe lo pula o ia ka to ke mo se na e kala no atu ai lungo le o le apo yo le ke mo ia e le tulanga le na o lo ia e ese de le apo sai linga de eta to company to le fo pale le tulanga le ia e to fa ia ta to to ia o sa mo timi ko tu ruma o to pa ia o ai lunga ia mo foi vai nga ia mo ia tu no mo ia le lo foi pe te wa ku lu ma ka ko kem lu ko lo se makai vo le ke va ia ko al makai ai se ko ele sa wa ka fa ele ai se la nga ma la pa ele be ele se la nga a be se bai ke so ko se be i fa de ia o te loa ia ta se ia tu la lo de finale ba nga ia ta to fa lo nga ia ta to fa lo finale Talo ia fa la lo mai a mese la vai I fa le olo ia po e fo do sa mo ia te mine fa la lo mai po fe tonu so so ni mo la to mo fa lava malo fa tai ia mo sin fil ta to tunu ne se fo yo lewa fo malanga mai se ta to tunu sa mo ia mo fo da to telu mai o lo ia ta to office nei fa le olo li tu to vali ia ta to ia na nai ia le ngo le o te sao o luma foi lan fa le loa e lan te luma le wala le tu tau tau ki tu luma na foi el tatu officer foi in fa tau sau sim card ia o sau telefoni ia male ava no foi de positing telefoni ho o lo ia ile officer vai tele o vai mea ia nisi o vai ngole tunu le marketi al tatu officer tu na le plaza i Savalalo ia le plaza na Savalalo fa pena foi sa vai le marketi sa longa ale official tu Frankies I Salonga ia o nai ia I tatu official tu so se pa ngo le tu o le mata wina lo ia le ngo te sao ia o nai foi na ia fei top up ai no telefoni ia pe fata o foi ia so sim card o vai nga uma ia ni fisili manise vai nga fi fa manino a o ia so sim card te sao em foi na vili fu tasi do tolo foi na vili fu ai e talent wai ni so fisili ia po le vili foi le ono walu lima pitu lua ma oi fa ia pe fa peonete fa ngai na mai sisi laina telefoni e so tai mai tato ofisa pa pe na foi longo pena tsoi langi ia so ane tuai matari atu siri mo le malo le no malanga pa malo fa te lava ia le o tato wo atu vaenga muli tato pasoa ia fa mtala mai tato lava hotel ia me se finish fa tan malo mutalo ro ia au nanga tato titi sao fai o tato pukalame pa tai to le fo ia le voi sai ana po ma tu nga ia tu le lavo tau ni se foi o ai nga lo nga mai ma pa nga ina tato wa nanga le nei ia e me se foi ia le tu langa le latte tala pa tai o pia o le tato lavo tau le na il fi so le stofi ia lo mo fo la tu po u ia mo le mamalo le atu e me se ata to lo inei ia manisi foi lo fo malanga mai o le tato wa foi fatte malo le tano ki tano tu stala o le na foi el tasina fatte malo ia nga foi le mo ai na tu telefo o lo iai ia e me se foi fa puponga mas fa na o lo ia la tu fi so la lulu o tato le Sheraton le atau mesina o tau mesina ai le resort ia o lo ia la tu fi so la stonai
ia o ina foi o tasine na ko te malo le foi na tongi tatua at ko tupe ia pe afa pe te fia nofo ia mai la lai foi nai muta o le serete ni apia afa pe foi ia o e mulfanua ia foi na fa ngai na lo ia volta to nanga te sa o sale tonga i matatu for si please ia o le tasine na mai ngata ua ia o maniso ko te malo o le ai fa ngai na tatua company le nei al titisao ia mane au nanga malanga pa alo malo fa te lava te tonu le fa fonga le mamaru le tonu ia o fa penan ke talai mo talo e fa mamama ia tunanga uma nei ia e desi fasidi le matu fasenga ivan vanga le fasenga ai nu e la to fasidi ia o le tau mai i o mala malama o matou pe yo nei talai mo talo nei le nganga ia le mtanga le nei tau sanga ia no fangia le tua te motor tato maftanga mo talo e na ngona le fia le loto pe ha o me da sa fa tau nu o i fotatu po kalame masani ia me fa te tele mo nei tala ma le fale o vai monga le nganga fia le ma le nganga fa tai fa ma wina i fole nei fa tai no mo le tua e ala tato titi sao ma ron nga due ia tato no fa ia le fa to amata tau sanga ia i le ngona fa manuia le tua na mtanga nei tau sanga ia wa fo inga venga fa tatia tato company ma lo se titi sao e mori te foi alo faanga mo le sunga ia la pepelene pe foi sunga ia Cristo ia me se foi le fionga ia swao lo matunga do nei sini Australia le fionga ia swao Dennis Williams ia o me foi le uma so ta nei tato nei sini Australia mo le sunga ia swao tafte tele lava mutalo e fele le to le fo me uma lava si le se me fa le tonu matu fa tai le si la mele to yo ngalvenga le nei fai fa mai anga venga fa pena na fa foina le tato titi sa malato sanga se o monita sanga lo fania le tua fa o milo soifua fa pena na fa ngai na pe o le tala lei e ala le tufinga fa fa le tusi tono le karesia e fa to ian manu me se fo i le lo lango tato no tele vai ala e ala fa to fo le tato fa le vai monga ia tala ne na wa fo ia ta penanga wa fo tau so fo nga venga pe masan jai ia whamanuia lea tō mutalo, whamanuia whutausi ma no whaalo, tō nea wanoa, ia te whātua whāmai paanga o malawan moto Samoa, pe langorango inga le tātou titi sao ma whao lava. Palo whaktai, ia, mana tō lewa, ole, tano whalele lau fionga le, tu ia ana ave au malanga lau fionga tapa au whasina, ia lau fionga tō le poa, ia, wa tātou tō nuu foi le whai unga o siu i o le tātou pukalame, ma le whasoa le nea fiati. Vele nea wanoa e toi mole toi le ngā whaafitai foi mole whasoa, ia e longo puiali, ia o seo tātou kunu ua meitea le tātou whasoa lea, ia awapa lau iloa tātou company al titisao. Vele nea wanoa, nei lo maloma e mole toi le ngā whaafitai, ia e pa ia o tātou kunu, ia matangoi lava i sunga i lau whai ngā ruenga o taitai o Kāresia, ia me se foi le paio e Tāresia ia ele ngata i New Zealand ma Australia mo se vai ngol kilo pelo mau mai tatu pasalonga ia papena foi America ma wai o isi o vai ngol Pacifica ma samo nei mo li atu le nga pa tai pa te tele langolo mai tatu company o titi sao ma te wingal telo teimi fa ngai nai tatu sim card ia ma le teira ma router solo yai ia mo le teimi malanga mai ai mone foi le ngā whaatai le whaonga ina foi leo foi nge lafo mai le credit i nei a pape na foi le lafo mai o se leni la te pautupe ave foi le ngā wanoa mo le toi le ngā whaatai tele i tamamti nā mātua lo si u tātou tunu whaatai tele me se ai la tō lo sai i le manui ai tu tono o New Zealand ma Australia ma so se vai ngot kilo pi whaatai tele whaatai mo le langalongo mai i tātou company ia tulanga o lo ia le masani au tau fai ai ia tofu le ngongo masiana ia sa ili lava ile loto ia matau fai foi tatu company ina ia moa ni o se fai wa ia me se ia moa manu ia mo tō tatu tino ma tō te asua se fai vai manu puenga ngā foi tau sanga wa tō na ia e foi ni patio o sola ma se au nanga boale tu sai malau tō wa matau mai ma e fa ngai na foi tātou company ma tu te fa malu wat am taia nei tau sanga ia toi ti mata le pena a post tai fo ia upo e fai falo sa mo tātou ulu ta folau
tasi malenga le tua ina mo le atu tua ia wali tau tua ina su tato tunu ia o te fa malu ro foi la foi se tala wale tau tamali tau tu fa ponga ia ano fa mangalo ia le ona fa tawa ia talo la vele tua lu va se lua ia sanga ia le o le tai mo le nei foi tau sanga fo wa matalia ia mo pe lu malos o ko ma te nei le atu wa ona fili la ni o le atu no langa e ia lau niu o lau moe ia o patum tumunga ia o lo isi lau i o le antunu o e na filitanga ia wane fa moe le po la foi la amata le te usanga o le talo i le tua ia maua piale mani e tele lau fionga tapal pasina ko se fina ngalo le fionga te usala mota ia mau pelo na lau fonga fia ma lau mati fia ia o se vai malu foi le tato po kalame ia mau lo malu fi lau fionga le tapa fasina talo su le vai aso fo le vai osina mani tele tato kompania ti sao ia ai tato fi lo i tau sang fo le ola male malosi to no yo ati ai mau tato sauti o tato promotion malanga palo al pau le ole o tato tala male paso le fi ai paso fo ia so fo ia multalo to suma 5 minuti o Natalia le tu la fitu isini au setalia tato po kalame na mal tato titisel malosi mo di lava fa taitele mo oto uma lava o o lango ina tato titisel e ala le tulu yo pale ni na ia inga luas funtala ngai lunga por fa ngai na fo yo le atupe la fo ai tupe sa boa ia o lau fo na lango mai po kalame mo Samoa vi ingo le tu fa manuia tele le tu New Zealand Australia ia mi se nisi tafa o mafuta mai ele mamalo le atunu pa anga le titisel ia mo di fo ile fa malo ma fa filo ayatu fa mani fo i tau sanga fo le sunga tu pa yo le vai lingi mau mo nanu me se fo ile faltua ia marina ma le no fo alo ia o lai lo mafuta mai sa vai u tele lopo sa vai fe lo mafuta mai ai ai fa mani tele le atua i fenga malanga matafonga fainga malo longa a foi se tai ne to tali u mai fainga malanga tu pa yo le vai lingi mau mo nanu ma marina ma le no fo alo ia ta sia de lo fo le atua tai mai le to soifua tato to se loa I sini nei ile alofa maleanga le yo le atua alvi inga le le atua mo le atua ye lo fa anga la fa sau ma Samoa me se fo talenga ya murtalo tau si male ai ngali me se le sunga ya tupa yo le vai lingi ma monanu male fale tua ya marina
Toe so malitasi minute ona tale o leitu lai fitu I sini au se talia. Ia o loo whaangaso lo pea le tātou porkalame pe ona masani ai. Lea o le a tau so ta iatu le superhero tātou porkalame. O le o te wa iatu lai pe se maalosi mai ta maalo ai tonu o le o le ainga tele lai fai mai o I tutuila. Ia e wha maalo lava le mafuta mai ma le ona sai mai le maalo so tātou watu nuu. Ia whaftai ia tupai o le vaililingi mau moa nanu ma le whalitua ia marina ia le mafuta mai sangone. Sangone le mafuta mai ai ia malo lava tai lava le mafuta mai le tato pokalame nei tupai. Ia o lea o te ata o te vai atu I whasisilanga fo ia le au whasalawa laitu. Wa whaasa mai ia le lato au lango lango. Ona toi whaia ni su e ngā tupe ta uaile ingoa al whasa. Ta uaile ingoa al lato pati. Lona winga pe e fōringa mai. Ia waika fo e la vaenga wale mawangi la ko kupe kele pe o lea fo I vaenga lea ka ke le moli bawina mai ia watu ia whale pālangi a isi. Tele tupe. Ile mausu ngā tupe lava lea whao ngā ai le ingoa la tau pati. O le mea le iai ia le pui pui ngā le vaenga whai lea le HRPP. Matua I malu pui pui le la tau suafa mai le whao ngā ina se tangata whapenei. Ia pau mea le sa o loina ia o le malanga mai o le fionga tai sili. Ia man vaenga whao whai. Ia me se foi o lato lulu sa fai ia o lato tau sala online ia me se foi le meo le whailonga ina lea o le aso whanau le fatu ama vai atu ia pau nao mea ia sa o loinga I le vaenga ele tele nisu e ngā tupe ele pe la o si vaenga sia e sa o ai foi la ia whaiti o ngā si la vaenga mo ko iki ki ao ngi isumu o o fa mau popo mai ni ala to so nga tupe e fa nga ai ia le ngol pati le ala pe o feika ke le istangata ku sa pe o ke le ia tupe istangata le su e lungole o le la to pati ia e sa o ia le tala ia la fa masino mai o sa mo ia o le ala wa wa fai le whamasino ngā ana mamalo le tunu. Talua ia le fia whamasino le mamalo le tunu. Ia alanga lea sa tatalo mai le tunu. E whamasino mai o e sa moa. Ia o le ala fai le o whamasino ngā ale mamalo le tunu. E ala le I le lato vaai. Lato vaai I mea o lo tutupu. O le atutupu. Ia ma mea ua uma o na tutupu. E mori atuai le whamalo le ono sa. Malo lava le ono sa o te taritonu I lipoti o lo lipotia mai I lātou o lo malanga atu I Samoa ma toi malanga mai tele o le taungata o le soifuanga o le taungata lava o le soifuanga le lipoti mauanunga lea I au mai nei pe la e mafua o na lipotia mai le taungata o le soifuanga ai a whaatusa la I tatongi I Samoa ma itu ainga o soifuanga o lo tele na soifua ai nisi o isi ainga I le ini tangata whainga duenga. Le ini tangata whainga duenga isi ai. Ia au te taritonu ia o nei lava I whafo lea e whesosoani atu I nai tangata ia I le ini o lato ainga whainga duenga I Samoa. E moria ia le whamalo ia utou o lo alalam papa au nei atu nuu. Ia maanga le lei nei ainga I Samoa. Ta fo I lea ia o le lafo ina o tupe I Samoa ia o le ala te lea fo I lea o le sosoani ta mau ainga si o tātou watu nuu. Ia wai ke le wha le kongu le tūla I mai ai. Ia o le whamatalanga atu nā le whaasea mai o le au whaasalawa laitu. Ia wasana I toi whaia ntu ngā tupe wha o ngā ele ngō le fast. Ia o le atali watu nga I pango le tātou porkalap. Se I wala a watu le tātou superhero. Se I whai mai sina na tama I lipoti le mea o lo a wai mai nei titilo atu lai mana ia mai lato lau.
ia le afionga tai sili ia e mai se foi sui tai ia la uofo fa pe foi si ona falitua ia o la fa o te ba ia tuai le tatou fo mai ia le professor soifua maloloina ia doctor le ausa e loinga na mai foi se tu si bala audio professor wa tele foi na ia na ngaluenga fai i tutuila ia alea la wa tamu fai atu ia fa pena ia nisi o fai pule le te titilo atu ia na tumu mai ela to laulau e moli atu ai le fa malo ia me se foi ia vai o le alofa a le ifi ia na le au mai ne li poti me o lo tupu mai pangpango nei foi tu la le fiafi ua mo tatu superhero ma wala ma tisa pia le fa mai ni a pena le ko kiki a para mai per tu nanga na ia se kia kule tu nanga na ia o te fa longo tu le pa o mai fai e mangiki o kingo ngor ka kosa e mangiki ka kingo ia e lo le hero le mangiki kingo da o le so sa ia nanga da so la to ia pe ona la si de fia foi ia le fa me se ko kiki ale ta ton sa len ta punene tana no mai nu o lea o te whamatara le malo le atu no ia ua whapena ona le ua whasa mai e nisi o le whasa lau o le fast awane i toi whaongaina le ingoa le pāti e toi su e intu pia nisi oi toi au da le ingoa whaonga wae lono winga pe fōringa mai wa tele atu pia nisi le isu ngā tu pe whaongai le ingoa le fast so le fo Wane e tatu whanongolongo atu ia watu whalpalangi o isi tangata i Samoa. Ia i isu ngā tupe lava ne? Se rako whasa, o le whasa whai kera lalan. Ia mena tau mai mua tangata pelo. E loa e tangata pelo, tangata pelo. Ia one ane mea na kako ngau ngau e fui whakise ngā kupe. Ua muringa riri suafa ringa la e ka ngoe whai wa mo se fia midionga. Ene ia se kupe mawai e nu. Se vanganga kanga kawhinga le o malamalama. O le tō tele o le atunu le o malamalama. Le si mele wa ngā fo il fasiri nai no. O le tūlanga nei o le tato mana o le teimi nei. Tato whatatali mo le tamaita i pare mia. Awa nei o tato se itia le whinga le ngalua le fati. Le tai malu o le tai au. O le o tato wawai ni mo whatatali le atunu. Po le ase whai unga o le tamaita i pare mia. Le ana tato whatatali o malava se whai unga o le tamaita i pare mia. E whai waa na mai. E fai le fase lau e ka tua maota whala lili lea e fai mai ei tupe i le tau mai ei a tutuila. Tari tonu nama le tu lai mai o pula le i ni ko lau pula, el Kovana City. E va pe foi le sunga ia pulu ai chunya. Le tu lai mai o neita mali, le fina le lutena i o tutuila. O le a vea lea ma se whama maa venga le tunu. O te tari tonu ai nu i le se me tupufua. Na matua tele le se leni na wha aluina e le pālota i tutuila e le sa avea fwoi makovana mua mua. Nea le tali wa mai e le tua. O le tūlanga nei nei tātou le temi nei, wa lewa na oi le atunu. O le wali i ia na wha se ea le atunu, ma se matangata panga whai le atunu. Nā mai le wha sto tonu, e mai e whatau nuu le wha moe moe le nei, peita i ane, wa este le mea wai e tangata. Nena wai vai nei ai nu, o tangata nei, o le lato whaaleanga i le whaavai o Samoa, o sui e lata fōringa. Ai mai fōringa le wari i, o isi wa pae e, te titia o le siamba, wa pae e, o isi wa oi maa, o isi wa fōringa whakangaka, o isi wa fōringa le pela, o isi e vai fōringa, e o whele tu pāta mai tai. Wo whapea. Mo le noa toi ngā fōringa e mai ai. Nanga o le atua na whai le tangata. O le ngalo le vaenga lea. O le maota sa movi ingo le atua. O le poka lame a tangata mātutua o le atunu. O le wa lava le sida fia le soifuanga nei. Wa loa na ola i to tonu le lalo langi nei. E te le lato. Ai mengi au miki miki. Whai me lato tu langa le mafau fau. Na o te lewa valo ai nu. So se tangata na te whaia se mawalea i pokalame nei. Awane vai, ngā loke roi la uli tato pokalame. Nā mo tupu mai a, sau ale tu la fono,
mo lia lo laudi anga ngofo la ni le lo ke fo mo to sa mo vi ngore tu pa pe na ya la halu fa pe me te mine nga ka o ku la va wa mo laudi ya ma ko lia fa ke fu ya ya le pu ena ngo pu e laudi enu e pu di malua ke le ngo pu e nga ka kasi de dim maune le ya Pe pu el pus. ele ya pe o le pu e nga ka fola nga maune le ya wa fiu ko ta ku saula ia le na no fe tu ne wa pu nga tia laudi ono le wa loke fu po kalamen moto sa movi ingole tu le wa li ila ia le fe mene vai folding o le se di was yamba enu ko kiki angi me se makangi le le ia ko tau me se pa fai o le si di folding a fakangaka o le wo tara no wo ai folding o tangata nei wa makang le anga folding au a maka finga au le hanga ka no fai folding o le tu wa fa nga le ti apolo tangata nei wa fa tau ele ti apolo tangata nei ya me no fai me fa salonga o le fa salonga a wone to su e ni ya Ni tu pe fa ngai le ngol fast. ya ma ai ni ya mo de valea ya o sanga fasa o le fasa le tu no le na pa lo le tu o ia na Se la wai ka fo ia le fo sanga kupi. ya o le suina inu ke le fai ya e o la fu mo pala tele la ola le na va te fo di sia choa tele la ola pala le nei o le si mele ma tele ne tato ma lo te mi nei ma lo si tele lungo penga te fai lang o minista o fai mala to lungo penga te fai lang e loa i le temi mai la to fai tionga me de se fa no ku le HPP wo mai pa wana me le ye tangata nei e le o e finding al venga al malo e o e ka fa fao unga o e ka su e ona to se lengi ai nu ne na tato va ai de fa pe pero tala to le fo va ai umba to fa mai to alai to tato malo ne na wo fo i mai nei ni ai ninga venga o ngo peng fai langi fa longo tala le fa le tonu le tu kan ka le tu o le me kan fa fia me wa ta tau o no tau fa ma vai mo minsta malava yo e fai unga ya laudi i tau fa ma vai tau to wo ese ko fa pa loka e lenga ko o de fa nga ma lo pa ka au ko fa nga ma lo wa silio no mai de lumba o sa mo mena ne tato wo pu sa o le wa tato la wa fa ta sa ngu lai mai le ai ni tupe o sa iria te mi nei tupe to fa pe o tua ia tu le epa le ai ma se me o fa ta nuina le ai ma se me le pinena e tanto fa ma vai a feito te le fa ma vai la to va ai me la nga ia tu ile tu le nga ia tu o le fie me longa to ia la uli pe fa fe pam sinonga le Australia le wa la failo fai unga ia la uli ai fai unga la uli pe fa fer pam snunga wa ta vale ai ma lo sa mo ila na me wa sa fai au Italia le me wa sa la uli fa Australia wa ta ma ina le parlamento le tunu ila na su matulanga ia o le fi ele sua fortato palemia o le sui palemia le fionga le mistaia olo le fionga le mistaia tinu le fionga le mistaia analosa le fionga le mistaia o le fonga fitalai fa pena fo ia fina le tato sui palemia o le mena mo tupu nei nu o le lumba le tato tunu le ana mana of ina fa misnonga wa tali tonu fa misnonga i me uma nei e uma na fa misnonga e fai fa misnonga ma diela la me lo tupu mai nei o sa ni na uli fa mai ya e dei tau tala ma la uli ana o le wali ia lo fa yatu o to uma ia fai fu fuanga la uli po le an me fai ai lo ele oi ta ui le finale le ta ui lo ia tana mo lia tangata i wolo fa nga lo swafa ai le tu mamaina o ta valea sa mo to be o fai nu pe mena lo te mena fa matala pe io mai le o ta pena to le fo mai le lima tau sanga talwai ta pena la va se io o la verte mitato tau nu valtin tu nanga wa nei de fata telefon mai a fa pe le se passport la uli e fine sa wai e tau fa passport ai nu e le fai mi alo fanga o Australia foi o tulafono e tulafono Samoa e tulafono Australia
O lea o tātou wo'o i le amatanga o tātou whinaunga lea o mai le whamsinonga. Ta watu ia lauli ma lia lau na whinangalo sau whamsinonga ai loa leo na ia sau whamatala ma le maru le tunu. O lea wali ia na whaia mea nei e o tu te mia te oto. Mera na le leile oru teini ia o lo whapena lava na maua le marosi. Au te tali tonu. E wa kifa solo ainu. Pero tu langa na iai. Mera lea te fia tali e tuai ni mele whamei a wasu e tupe le fasa. O so fasa. O le fasa tangata umai e muri muri ai. Ya. Malo whaftaito le fua. Mana ia lau saunoanga lea sa o whaitau fo i lunga i saunoanga Minster lea o le Minster lea o le atinu a to le fua. Tu sape i o lea e whaitio mai. Anu, se o tali atu lava i le tangata lea. Le whai mai e tala noa se mea se maka upu e ola i le nganga. Ia e whanongo e okiro wa nganga. E se mai, e le ola rara nganga oi i. Nga le pēlo wa nganga me kau waso ai. Ka kawoi me sa sa. I kiri e sau i e whapea mai e fia ola mai nei. A whanongo koe e okiro wa nganga. Ia, ngā wai loa, o i e oki a nganga ka ngaka leanga. So ska ngaka leanga lava, oso mai lunga po kalame, o i e okiro wa nganga. A sau nge e ke fia, e te sira fia o e te leanga. Ia, aua ke sau. E ke sau e ke oki ke fo ia kua iwa e oki. Nā me ko ke mumusu ai e karangoa mea ia tā ua mole atunu. Nā me ko ke mumusu ai. A kono ko ke whioki ai, ia, o ese. E uka whapea mai e whapea karangoa kuni me koe. Ni ai e le kua sia vangoa i ke o kou. O lea koe kasi le kausanga le ko koe. O le kou mea nenga whaire atunu. E le manguia. Lea na mutua atu le moto sa movi inga le tua. Mutua afu fola atu le tātou whala o mai lumba. Lewa whai atu, lewa amata e sunga lauri. Ia. O ia whaalaro ne tangata mutua le mawhau le atunu. Mawhau i tala i na whaire sunga lauri o a whaatali mai le tulafono ia mātou. Mawhau i me na whaire sunga lauri e watu umoi e tamaitai i le finale o e muri nuu. Ai whaasu sulu wai mōri. E hana whamatalanga. O whamatalanga umaia e mai le whai whamisinonga ni Australia. E le whaapea na se mele whai ati tole fua. O lewo umana maua tole fua lauri. O le suafa lauri ma lana loia. Le to tonu le sūlea. Tō maai mai sa mo le sūlea loia. Ma lana loia lauri ma lauri. Le sengi la loi. Po le lau tau po tonu tangata pepelo nei. Ia po le tala noa pe alau. Ia no matu lui. So se leo lava i Samoa e mo met po kalame moto Samoa vingo le tua. Tau ia lau. Sau le whamasinonga. O ia na usu le whatatari to le fua. Te le whatatari fua. Au te whatale tali le. Si o le te me sau i lau. A le su mai launi le iranga lo ia. La wali ila ia. O sa i ko fia kamamakua ngai ko ki laiki. Ia anto mai le lunga tato tata noa. Ia ape o le tali atu lea. Langa e le fia to le fuan mela wato whai al pokalame. Wa tele na whai na fina ngalo lau matua inu. Malo whaftai to le fua. Lea sau fina ngalo i le. Sau noanga tau whatai tai le wala au mai a le tato a le tato superhero. Lea sau tatala mai sau fina ngalo to le fua i le. Sau noanga Minster le o le atino. Whapea mai lana sau noanga. O le mele na moli ai la uli pe e le se mea mamafa. Se i wha utala o i tole e fo i wha matalanga. Pe i fo linga mai e le mamafa i a la tau mea no winga tole e fo e le kea tangata nei i le tau valea o le suafa o le fionga i le fo i le fai pule. I a le ala le pule o le fasi o tangata o toto lima. Talu i a tau pulpulenga pepelo ia na whai e tangata ia le mori ai lauri, a le whai mai ia lea fo ia tamaloa na anu ai tupe se lau ma le fia, fitus fulma le lima afe, kupe ka la sa moa na mai ai le whale mai, mai e le maale le fo ilea le whale mai e mai e tonga fitil fatu, ai se vai saunoanga, mo saunoanga mo tangata e vai mama. Le sau noanga ia ko inga kangaka ia ko inga fai pule whapea ma ia ko inga miska whapea. Ia e pule tangata inu e pule lama ia na mista pule hanan sa noanga. Pau mena nga lewe pisilingia mai ia o le tali lava ia ka manuele e tua maula ngona.
ai le o le ngona na le finanga le nei a fai le ngona le mistale na te tu mamahina me whapenei ia e le ai le safa le tunu le nei o le ala o whaatalitali uma le tunu le ame o le fai e se li poti o tato tupe no mai fa mai e to tu asia vanoa le mena na fisidi ngia o to le vanto o ko ka fafao o ana ko mele fai o a ko mele fai ton e ma fai na ta mai a Samoa o ha ko me fai e le ai ko me fai ne foi vai oso me lungo penga fai langi e te sau e fa valea le tunu ia nga ko ina manatu fa pena a fai o le levo na nai e lo to finga mista le tau sile tunu e le se tala fai tu e pule o e palme iai boi loa tu ai e le iai so manatu mabafa i tu langa ri te tato tunu me na lea o to uma lava fai unga fia me o le tatalo ia fia me o le amio tono le tua ma tato tatalo le tua ia fa sofia te mai tai pandemia e fai na fai unga amio tono e tatala lo to fa fia me manuia Samoa Maliela. e tatala lo to fa te mai tai pandemia manuia le tunu le temi nei ua matua safa le tunu o le taunga tā mera i nei ka fafao minsta le o so mena le leo mai fa fefe fia me va mai e va ai o tau uma nei le temi lava e kau kalai ma ka kala ko fa ka mai kai pandemia o le kemi lava nga afu mai o ko ka malala me la le avina le per tali atuna ia le ali si tali ai e pule al tangata ia a fai o na manatu na ta mai na te le ke le tunu e manatu ma male tunu fa pe mai mau te ni mai mau tu pe ia le manatu tangata le alofa Maliela. ia pe tu langa na ia i li fai tu se fa matalanga ia o latu o tangata fai business e mala me a lo sa we tu ma tau fa valea ma tu langa fa pe na ia taliat nai no i le sunga na le minsta ia o wana langona ia i le se so ma tu popole ai pau me ma tu popole ai o tofi le tunu o ese ia wa ki ngā maka le tunu nei nto ngal venga o faia le to tongi le tunu o to e mena le tupu nei ma le whala lava i no Malo whaafitai o le whaafisili a Justic Deny whaapea mai lana whaafisili tole a fōa a whai e le aise la uli o le mali e tō i sāsinga o ai la le sua whamatai o le skala ai le whaipule le ia malo le whaafisili ia o te tatonu ia o lona ia lama nā suafa o la uli suafa nā o suafa nā o la ainga sa mali e toa ia o la uli o ngoa uma foi nai e masani ai ia alfala vela be ia langa laua kau fia manga o kasi fia kuai mai si me le te tau ai tole poa ia e fina le tau o le fisiti o fisiti pe fa pela le se la au de mali toa fina le sasina i ngona tari ele se matai fai no o na fisiti mai ai no just tonight ia o le fisiti atu na ia te oso ele se matai la la e fifero ai tono sasina ele se matai la ele se matai ta o la o le mali toa tono sasina o mo poi fam sinonga ia tari mauti nona ma tari foi na ia ava ia tu ia sole o se makai ia ngora au mangal me o me ala le o tau ia fai pe al fasele ma fasele i o tu langa na o la uli o mali to o tau le o le o le tu li perfect a fai lo fa maunia me de se matai fa pe tono le afio anga sasin longo vinga na e de se matai e alu la e te tau fai ia siri dona sui dona so fa matai se na matai man na ia lei ai tu na matai dia na lewa tau vale si tu malo an mese la vale no mali la o le la vai tu siri do mai sa mo tu la fa pe le sa no anga le a minstalia o ia la lewa kapetenina le la to vaenga le ma li o ma foi fepule ai si vai o sem ia le la tuli mai ia no winga la fa pe mai sa mo tu lai no winga la folinga mai o le tai o fofama ia matario la audien sa no o le la captain e di fa ia tu asesi de na me ia le la fa mai sa mo tu lai ia mana le fa ngal me
ia o lea la la ka pekengi le vainga lea E, o e. ngai a o ngai ke lera o whakawhaka vai se kanga ke le whakawhaka inu E. ai omi mai kongo ke ia wa vola i kikiri whakawhaka e deu se whainga whakawhaka whainga ne whainga kau o le ka pekengi se wha moe moe o se tangata ua malama se plan o se tangata ua iai se plan whingari se wha moe moe whai o e ka pekengi se aula kapi o oe a koa lai iai le Wha moe moe nga. o lea nanga o le wari ia e vai aku la auri e le iai se kangaka o malama le wari ia E le se ke les whakawhaka. e le ngaka ke les whakawhaka ai le i se si i se malama anga i le whainga le mkaupu ia laku lio ki ko laku Samuelu ki ko laku Sivai ki ko laku Polehai wakarfiki ia Polehai ia laku lis kamai ka ilelo karfiki e se dar ki ko e se karfiki o karfiki ka finga ki nga fa ko bole nga sa wa wa ma ene ka ngakala ngai ai nu le no wai lau ki ko ma lau karfiki ne na sa wei no Ai aka ka ki ngā whakawhaka. a foi la o ko fa mala ne no fa me nei ia sunga laudi wa ma ia kursunga laudi ngale ki ko ma lau karfiki e le ai se si o malama i le planning a fight le au ko e sawai o mai le la fa makala le plan a fa lavela lo local la ko kama fa moi o le ana loko aku malis Ko thia sui la le plan ke ma wale mfa. le ai na ro fa mai wa ro me su me ora ri o le wai loa mai orka ko ke plena su e lo me o la rinki o le ko e ava ngore le ia le su e lo me o la rinki de ke mingei la ya na fa ka di mai le la ko muri mau o fa pui su nga ya sabwe le wai o fa pui ne na sa ngei fai le plan o a na ke me con el polo ya sang bet Bueno, foi na kapia medica inu e mau ro polo ka mo e de kuale ia e fakalkali ar ke me before ka kare ai kongi ro wa fia kongi polo wa se kongi polo wa lo local la ko kama kongi finga de support polo ne la sa ngi sunga lauri fai mai no mo le tunu o ia le kap keng yai no ngo vinga la oi fa ne fa me sa oi ne fa mai Sa mo tula. sa mo tu lai lo ngo vinga la wa lo sa mo tu lai ia woki a ko business o le ala ko sa wer sunga ya laudi ko o me ia nen fa mtala laudi o me na le ta dia o kap kengi la laudi le sa tonu e ko va ai po le ali si au vala sa wai me mo na sa noi laudi wa ma fa lo laudi e mai de mai fa Ma dia la. lo ngo vinga o le fa tu inga la uli ia ta to leo i ma le fionga le miska leo ma le mai kai pa le bi ma le lo ia sit o ai na ka di kongo ni ngai kangak o ai e ka di kongo ai Ko ki kia fa pe mai kere ka kong fo ile akua. ale na tu la bale di ma denga ku wale au la udi no tuspa ya e de ka di kong le mai o longo i ngoa o la uli ale mali to dongor kuspa ya ai ka fi me le telefo fa fis na de me ele ma fai ono fa to ina oi mai o ina o mo di ina oi e ma fai foi ono mo di ina oi le tu nanga le ne di sunga ya laudi e anu fu o yo ai o me moni ya ma fa maoni te mine o sa do tino mai o le e yo o ta ton ta pule na mali wetu au ne na fai mai tangata ne ya ja wa tana no me o lai se me ya va ai oi fa no ke o ke in mata pule so es o le temi nei o le sa i dinga le me ton wa lata mai fai nga le pinal fai na palot Ma dia la. le temi nei le uta tia le la fo do manga le saula uli le tato fam snonga le ya nga ia tu le tu ya nga ia tu ma ota sa mo o to yo tu sitala o mai le tu fa se se le tu ia faisko fainga pe fa fiana to ta fier moto sa mo vi inga le tu o to fa tasi malauli
e ta pena le sue e ta pe ai o le pesili lai au tau me to te mahana o e ta pe le moto Samoa vi inga le tua Ma dia la. ane ia po kalame na le nofo fa matala atu du mo le atu ai o tau na e ta pe na me ko ke le o e ka pe si po kalame pe pelo au ko i wo kumu ko po kalame pelo pe ala vai ko po kalame se lua e finali pe pelo mai fe o i Amerika mai le Amerika inu wa e o lo mo le atu wa nga fanya nga mea makanghai nungo penga whailangi. Lawi loa sa mea i le ngoi. Le ngoi o le kuskala ma le whasalang. Ai vai fōringa o le e kala ngoa ma e kasi a mele ke vai numan mahauru. Ngoi. Ngoi. Awe ave kone fōra whamsingonga pese se kala to le fōra le whai atu. Au ko kala umma le whai mea to le fōra. E ave o tau e whamaongia umma ko kala i e skemia a ngai e to le moto sa movi ingo le tua. Lea waka ko laka mai le kulanga o whainga pāloka lua awhi luongu ko ke le sao inge. Tau mea mai an tau whase se ele tunu. Lea wato wa aia, lea wa amata atu nei li moto sa movi inga le tua e pese atua yaso aso uma. O le whamsinonga, o le mena e o me tātou, nana le mea tau musu e whamsinonga. Nai mea wa kolo o le whamsinonga. Ano o tau ntangata mea tonu, nai mea wa kolo o le whamsinonga. Nai mea ko ngau e mai leo mai whafo. Inga wa umanko whanganga leo e le sao tō mea na. Mela na, ya, alo mai kako pingi. Te minei o mia lava le pesiri mai e tali atu lava le moto sa movi ingo le tuai nu. Mana fo ile saunoanga ia le fina ngalo lava ia o mavaenga Curry Hunt le ofo. Ai nu pe lava ua tautala Samuelu le mea mon. Ia mo le atu fo ile whamalo i le sunga fo i le talenga ia tau ofe le fo i mafuta mai ia whamalo lava le mafuta mai tata pokalame to le fo. Ia Brown. Ia o ke whaalo alo lava si unga sa ia. Ia e sau fo i nunga pokalame le uso ia unga sa. E ke whape ngā mai loa, unga ku ua loa o i le wā loa. Le mena lea whina le letwhai atu nei. O lea le whisidina sau enu? Pei lava ua tautala i Samuelu le mea mon. Ia, ili ke kupu ngai mea inu. Ioi. O li, e ai lava le teimi o lea tua i me uma nei. Ioi. O lea te whina le, lea te whaitau atu whina le i tangata nei. Pau wane me le whai meila atu. E o ta ua le pepelo. Lea tato te whaia whasa launga whina le pepelo. Ia ai. Ele masani mo te Samoa i ingo le atua i pelo. E mate le tala pepelo. O mea umalava ia matala noa iai. O le ia rata wha maumaunga. O mea sau noa mai e le fionga taitai sili. O mea sa tutupu i tatonu o le matatou mao ta fono i o i Samoa. Me se fo i le superhero tatou pokalami. Ia ai wha pēnā fo i profesa. E umalona sau noa mai vaenga la. Ia na matango fia le wha iei o mamanatu. E sanga whailoa pēa, i le mamalo le atunuu. E whai e le whiwhiringa le malo le atunuu i le itua le fast. Ia ma le itu fo le ita apipi. O le ao ngana o mea ta umilia. A o mea lea o lea ilo ni mea tala noa i e pokalame. Ia sini pēa whaongama le mapungi. Ia pēa le tūlanga na iai i le sui lea. Ia te lofa le vai aoi. Ma o te le whapena. O te nore leia o le tō le maranama. O le sunga ia wha. Ia o le maranama. E te fisili disi teimi, e se ame wa mōri ai laudi. E te fisili disi teimi, e se ame wa mōri ai whipole ai. Tama whaivina le te haru fisili ngia i atulanga le. E waweina malamalama tato mta upu. Le ala leo te fisili atuai. Le te whaime nei, o le ala me pepelo ato le fo i whamatana le sao. O mamen whamatana ato le fo. Ma ainu. E le aia ma se meo ma whamatala inga pepelo. Lea la ua mai neto vaenga su i al pokalame an moto sa movi ingo le tua. La me te le whai e la uri sau e tali le me le whai me to le fua. Wa o iana sau. Ia, whanonga mai la wa, la me te le whai e la uri wa leto te e la uri. Whai e la uri leo tala lea. Sau le whamasinonga. Ai a whapena e te le whai e la uri. O e while si pepelo, le te whanonga mai. La me le tali mai la uri lau sunga wa. Tali mai. Pela o le mata upu lea to le afua i le. Lea na sau noa ia nei le sunga ia vaina lepa. Wa o ia lea sa tai tono le tūle o susu enga tono le malo Samoa, ofisa o leo.
I le mea la le alalanga ai vale ngai. Alalanga ai o le ala le fasio tangata, o le ala wa kokolima, o le ala. A le ala le me le o i loa tangata Yesu, e o foi la ia lauli. E tatau foi la wa o ia le kapekeni. Anu loa la su le ala le pule, pe a fai e moni e iai ni anga wha maunga. Le ala le pule le na mali walta mai titi lea. Ane ia Samuelu le whatari tato, o le lako kamanga le na whai whamatalanga nei, le na mai le lato nei. O te mana o pe ia malama pere ia na yuso ia. Malama pere na o te le whapena, e tasi ana uno le tangata e i tangata whaleanga. O mele nei, e lesi whaleanga o lai tau mai foi lato foi finau mai e sao e o lo tangata mele palau vale pe o vole fitau o le mea monia o Samuelu le fate tari mai tatou o le nana ne mo finau ngale nei o la tou na toloina le famsnonga e mana o ni keisi o ma no lo me fafo le la tu le tatou e fa me lau e fialo ia keisi e mai elima ai o te le loa po le ale me mana na o in keisi pe a fai o lātou na waaitino. Na waaitino i whaalawe lea tole e fua. O le ana le me mga oi keisi. A whai mena le mafua ina le mwhaina tato tala noina le mtau pua inuwa. A le wingal tala a le mista le whai mai e mai maule. E mai maule temi ma whapea mai o mtau pune. E mai maule temi e lato, nang la lato I loa le dei, le me o le lato paki. Le lato tu lia pe lato, tilu ina pe lato, o to umai e le tine, le temi nei, o e mua su e la uli, o e whaini to su enga, e le au ngarto wo pongi sa, ma whape na a wan mea moni amal whamaoni, le ai mastou tala e whai mai e ato le formal mo ato vi inga, le temi lava e ka loka I tangata nei, le ana whaatari, e malo le whamasnonga, loka lo tangata nei, o lea fui a ngai atu le maoto Samoa, e leo a ngai atu o tau, e o ngai atu lava I tsui al malo, lato whaonga se le paua, wa lato whaia awala wha la tua, wa lato whaia awala pio, le ai ni whai unga e manui ai lea tunuu, a na le o soro whapenei, se longa e maua, ia lawa maua launi, lewa moria lau leo fate tali famsnonga fate tali matou ia fia me po le asan tala e faini me lea a sau ne fia me le se mea ia tatou lole lei mo tua pio ha le me lea o le fautuanga inu o tau na malo lo ni fainga malo malia la le lei ale mai le loto fua tifo ia ele molia I o tau o le temi nei awa nei fa peo tau se tala al moto sa movi ino le tua o le tangata lava na te lo ke al po kalame nei o le tangata na e vavaai me umai te tupu mai ai. Ia kasi al kemi ngā loke e la uri po kalame le me tupu mai. Le sa kau loke le ri le olo. Sau ve sur po kalame ne ton mu dionga. Le me wato e me ia ino. Ia lewa sau ia la uri. Ia lewa sau la uri dalma ni. Wa me I wa fiwa e me. La uri lo suafa le ton o ta fam sinonga. Au al fefe. O I lewa kau ua ila kala ko inga Samoa. Asing pu peng asing I ngome me. Ia me le nei wa. Wale me ia wa sola. Ke ifa masingo vai ku wa sola le asing. Ia ale abili tato hero. Ia le ato e tama fai tasi lava le tato hero. Ia e batu vi inga leo le atua e fa no fo file mu ai lau fa sau nei tu la le fiafi. A to e vili atu lo le tato hero e le metas ia lo no winga. Ia o le hafa malolo le hero se fai leo na vai. Yesu
Toe lua sun ma le vanu minute ona tā leo le tula e malu I sini au se tālia. Le musika mātango fio vi ingo le atua e pe ona langiina e tina o le ekalesia asofitu konferenisi mai me Android nei ton te fo ina isi tina o fai langi fo lango le o fai peselea ia e lo mau pe o la to vivi inga mo le atua I lungo le tatou por kalame nei fa tai nga luenga le lei sa fai a o soifu a pea a fai na te fia a wai le langi le pe ona pese mai e tina ia aua ke koe kau whaleanga I le fionga taitai sili. Aua tau whaleanga. Ma ai o tau ia e tau te tau whaleanga matua ina le leanga le fionga taitai sili. E uma lawana tanu o tau e taitai sili. Leanga laisi sila fofonga o le atua e mamala na au auna. Lewa mafuta mai lunga o tatou wala laina ia le fionga fo ia lofi po, talenga ia lofi po, le patu ma lo le soifua manuia e fa manuia te fo I le tausanga fou lo fi po le patu ia fa fetai le tapua inga o le tamamatua I lunga tatou pokalame nei tapua inga ia mese o tatalo ia e fai pea mo le nei pokalame ia e vea le batuia le avanoa e te saunoa mai ai foi fa manuia mai tausanga fou tamamatina ma tapua inga mo sa mo vi ingo le atua ia me se fo I sau whaamtalanga I nei mea oro o te tupu mai nei vai tau no fi po? Ia e whātalo whātu I le suafa pele o tātou Keristo manu malo. Ali e. O le na soifua mapuli. O ia foi ua taua o le fofonga o I tātou. O I tātou foi o lona tino pa ia. Ali e la. O I tātou foi o lona fio anga paia. Ia e mo moli atu, ma whātālofa atu sua whapele o Iesu Keristo. Le I inga ma le whanetanga. Mo moli atu ai le whaftai. I lau susunga. Tapa au whaasina. Taida. Ia whapefo I le tau sala o mauta. Ma lo lava le whātotoa. Ma lo le sila I le atua malana mi ton. E lava ona tātou mafuta matalanoa. Pe ainga, pe tino, pe toto. Pe aunga vale foi ma le taua loa le tangata. Ai hau lava ona tātou tilo po le ale mena tātou wola ai. Ali e la. Alam tātou wola. Ia whaia le finangalo tātou tapaau le langi. Tātou wō I le amia tonu. Maneira. E leo nā kia voi. Le whainga malolo tūlai mai nei. Ma tūlanga lo iai. Ia, tātou e iau na o whaiak. O mātua e mamana o lātou ki talo. Maneira. Ioi. E lei titi le nei ngā luenga o lo whaia o lo pō le whala ma tui le langi. Ina ia maua e sā moa. Le file mumoni. Ma ia ola tutusa tangata uma. Me le mo moli atu ai le whaftai. I pāanga uma le tatu. Mauta sā moa vi inga o le atua. A mata mai maunga mawa lunga se I pā ia alum whana wiki. E o I lātou o lo fina wina le ami o tonu o le atua. Maneira. A vea fo ele nei tula e mo moli atu ai whaamuanga mo le tausanga fau. I tina mātutua umalawa e le ngalo si o tina I sa moa pe ana iai tina I amini. Le tausi so alo whaatuafi. Maneira. Mai se fo I na iuso o lo iai so alo si linga ma so alo manu. Ma pe fo ele nu. Ia sa maunga. O wale. Le fio sa o wha pa i o la ingo. Le fio sa pista. Ia va pe fo ele ala alta e wha o sa maunga. Ia. Mo moli atu whaftai o le foa mo paanga uma lava le tatu ainga. I latu uma lo fina wina le amiotonu. Ma lo pule o leo tatu vaia ata o tau lei. Maneira. Leo tatu vaia le alofa o le atua. Whaalia pea la na amiotonu. Tatu te leo fina wale.
Ioe, tātou te leo o whtau lama po I te whai ni upuleanga. Malia. Ia ai, o lo tātou tamo whai e whinau. Ia tātou tutu, ia whai ale ami o tonu. Malia. A tātou māwhau whaulo loto le ngā luenga whai ala au. Whai ngā luenga tutofi ale atua. Ma le whina ngalo pa ia o le atua. E leo se le lei mo le atua. Na whai ale atua le tangata ia fōlinga ia te ia ma ia whai alona whina ngalo. Malia da. Ua tātou wanga sala mā mio leanga I le atua. Ma toi fwai tā pena fōi a le atua. Te pepe kou lele fito a uma na tātou sāpisi pai am whamanatu. A whio mai e maliu mu whalawa au. Ina ia tātou fōi atu ia te ia. Malia da. Ala lea, e le ngalo lea lofal nei o le atua wa au mai mo I tātou. O le ala le tātou me whai. E te tauan tātou whitangofi matua whai me wha fōi le vi ingo le atua. Malia Ma da. tātou ola mo le isi tangata. Malia la. Tātou mo isi, o isi mo I tātou. Tātou te le ola, na o tātou. E whapena le anganga. Whawhitai le nei tai sili. Pai. Whawhitai le tai sili matoa. O le te alpipi o I lātou o e o lo tutu mau le ame o tonu o le atua. Malia da. O ainga uma, whamalulu atu. Ase tau whafonga. O tangata alofa moni ia lauri. Tau tala ia lauri. Alu I lalo. Ma whaila me o tonu mo le atua. Malia la. Wa tau tala I upu. Tau ai le suafo le atua. Ai pe pelo uma au mea nai whai. Bo ina de. Nau te longa pau a leo tangata malama lama ia o e lauri. Wa unei o lama I le ngau. Mai o le whale o tolu. E me e fio ai sa male I toama sa pua. Malia la. O te soalo mai sa maunga le nuku o lo tina. Ai o te alofi o po mai sa le aula. E me le ainga o le to lua o la whanau. I o le matai na o leo te tau a vea nei aisea. Le anga whamau le vaina tu mai le langi. Na ia tātou wola ai, ma ia tātou maua le ame o tonu o le atua. Malia la. E ala nātou le afoa e mo mōri atu e lava le whakatai. Whamanui atu i o ainga umalawa I tonu le nei atu nuko Australia. Whamanui atu usu mo tu whawhine. Malia da. A whai o le asa tau whaponga mai le tala so alo le o whai atu o alofi al po. Na e tau te sila fia. O te le se e tia ini. Ma luo le taitai au. Malia. O te tūru la wā. Deanga o au na ave a ule atua na wha muta lo wola I le atua. I le tausanga e lua afe skumatasi. Ioi, o wha sau sile I le atua. Ai wha whitai le atua na toi wha fo I mai lo wola. Na o Malia loa la. le leile melea. Na o loa le leile melea mtupu yata. Mea uma sa o maua I o lima. Awa sea e le atua. Leo te whaafitai e le atua. I le ola wai au mai hata. Wa lava lea moa. Le ai seisi mea. O na o ia moa, o au mo ia. Malia da. Ia, ala lea lo a inga I tonu Australia. Whamangalo a. O te whamangalo fo ia te utau. A leo o tau tino atu. Le ami o tonu o le atua. E le aina sao whai pa o. I tu tonu o le maoto sa moa vi ingo le atua. Malia la. Malia. Ma lo wina wina le ami o tonu o le atua. Whaafitai tele pa anga umalawa. Whamanui atu. I uso matua whaafine a whaapefui ta māma atua o le tō maoto sa moa vi ingo le atua le ami. Ia e mai se foi le la to o e sosoan mai atu nu mau e fafo. Malia. A veia nei tu la, tu le foa, ia fa pe foi ai nu, o moli atu e lava le whaftai, ma le nganga mawalalo, i le maua le nei awa noa e le au maua, whamanuia ia te urua, ia ai mai se foi si whanau, ma lol whatotoa ai nu, whaftai mo lo talia ina, o tuanga anai matua,
le hai se me moa le wa e va ai ana tu la vona me ia le wa va ai Malia tau la. fe tuli mai ala tu tau fe tuli mai ala tu e tau mai la tu Malia da. ia alanga nai o moli atu ai lava le whaatai ia o whaamianga na a lofa le atua e leo i ia te au se manuia o le atua o le langi o whaamianga whaamalo lo wifo an whaamianga i le maota o Samoa vi ingo le atua le whenga ia i nei vai tau ma le whamasinonga ia o te taltonu ma mautinoa le ai ma se mo o popole ai e la longa i le fatu le ami o tonu o le atua. Malia. O le tala no atu lea, to le afoa, ma ai nuu whamanuia tele le atua i e fo si taimi tātou ki toi whee roa i ai. Ia, manuia nei a fiafu, pātasi mai le atua, mo i tātou mo ia, ia mo aso mo le tātou wola, i soafa pele o Iesu Keriso, lo tātou wali, ameni. Malo, whaatai tele lava lo fipo, pa o le patu, ia mo whaamanianga e me se foi o la patainga, ia ma fesoso ani foi le taua whaaleanganga lea o lo tātou whina wina, mea ami o tonu, whainga sao i le tātou malo Samoa, mo li atu lava le whaamalo, ma le whaatai tele lava, le tatalo, whaatai foi mo le tapua i mai, ia e me se tele o fautuanga, ia e ao ngā mo tātou por kalame nei, manuia fo i le nei vai aso atoa mo oe ma le whalitua ma le ai ngā li e tātou wheloa i pēa, ia e whaaso i fua ia mo nei taini. Ia, kako whaia whapea. Ia, so whaaso i fua so alo, whaftai tere lava. Ia so i fua ia. Te loa ainu. Lea nā ua te le loa le sunga ia waa, po le aso no finangalo. O lea ua tō whaafonga mai. O lea ua a ngai mai e ta māmati nā mātua. E sawa bali mon mata upune. Maaliela. O i, a wale, a umanino whaso solo umata māmati nā mātua o le moto Samoa. Ia, o lea ua maua le toa. O lea ua tā pena uma. E lea o se le lei mo sesi. O le lei mo Samoa uma. Lea na sauno lei ai a le fitalenga ia so alo. E leo mo mia le tua le lei, e mo mia le tua le mea tonu. Maaliela. Lea la te whaalongo mai, nga le whaapea tangata nei. Ia te ofua inu, e le te whaalaua pesu wafo ma maro le tunu. I lalo le whaamaro le moto sa movi inga le tua. Na leo sau i le sunga e lauri. Sau, su le moto sa mua. Ma a kiu stato e le pepelo. Lea na e mafua i loa na lia i mai le au matutua. To le foa alu iai. Lea na tō whaafonga sa moa. O tau umane, o kaunga koe vilisis ka mamakua, o le leo lava le tasi, a mai ma le fatu, le alofa ia sa moa mahinga. Nang whamarulu ta mane i o na ahinga. Whamarulu i tūlanga e whaasino ai ia na ia. Ono lea, ono leo tau tala lea mea tono le whaafonga tangata. Ia, o le leo le na. Le leo le na, le tape nangaro e temi nei. Ia, le whai mai nei, o kide nganga petana no ia lauri. Ia, oe vai a lauri po o lolonga nganga. Wale vai a mātou temi nei, mo kua whewhea le nganga o lauri ai nu. O ke leo vai a kua okisia nganga o whea kua whewhea. Ale melea, e tauna li ua. Tauna whātu ese le atunu. Tauna whātu ese le atunu. O le melea pia mele whai mei nei whina le i se uso ia waa whai mea tia. Le tūlanga leo, te manao ia oe waa, i e whanongo longo pia. Yo te fia ia o lango se tangata I ke kau kariko inga ia ke me whanau le malia e pokalami. Ia nana manatu whina, ne ona tangata la fwe whina ulo na sao. Mana manama wa an mele tupu ai nu. Ia ke wa ai er kalau kasher fasale. O waa tole fua. Sa mau paolo atu fo I o le matau pito nuuna o si utu. I le tamaitai fo I o le matau pito nuuna o si utu. Ia, sa o whaalongo ala ia I wau tele I vai ei, ana o whaalongo a e tanu noa mai a o lele I o wa. Tele fo I o na, ia, o ke ia wa sui wa. Ia, o tarapata I tai ai nu, o le whionga ia sa la pulotu. Nā mele tō wa ai Samoa,
le tangata na whai ona suesuenga. Mana lelei ale fionga ia sala pulotu Canada. Mana lelei an mele tupu. Numatua alu lelei ia sala fio Samoa alu le fisiri ngia uma. Saua iloa. Le ua matua malamlama. Ka pena foi lau tustala ia. Ia le sunga ia vaa ke no whaau isi au frene te lava po alava mea ia o pinga o finga unga. Lea na wau mali teimine, a malama rol tangata. O sau le whamatala, e anani pa le teimine le wha malama ina e pulotu le pi o le malo. Ia, o wa anis tangata e whamatala wha fiel pi o le whionga le te siri, ia wa, ana wau mawha masnonga. O na e si meo te toi. O ne si meo te toi wa uma. Pa wan mea thakal karika kore ke me loka i lauri. Ewa na fola lokanga o le whionga le te siri. Ane wa uma. O ne si mea. Wa mai le whamisinonga mawalunga Samoa, ma inei mase mea, o whangua, pe pelo mane mea wa. Ia, o lea leo te vapine. Ia, tama finau me pea, a tono i ele teimi e te langona inai. Ia, a vea pole, o te leo tangata whea te tala ia te oe. Ia, te finau lawa, a iei te teimi e te li ua i le tamarea. Ia, na vaile whewhewe. A mesa lau whasalawi, menau te le te taia u popole la wari ia. Lango tangata leanga. Tasi alo whalongo tangata laifi nau wa ia i lona loto mama. Nā laifi nau wa ia tamai a waa masio na ainga. Laifi nau wa lungo loto. Ai a olo na mana malama. Ia peira le whionga ia sala. O le tala whatai tai nā waa. A ena mana malama. Ma e saura i titi e lalo e te tilo tasi le i tū lea. Ma e minko la i kiki e. Na i loa leo. O la lava e lama o iau fiti. O o pua ngā ia. O e ono lo pui o tangata pero. E vai le moto sa mo vi inga le tua. Ua pua ngati le mota. E le aia ma se pua ngati le mota. Nā le whawhiwhenga le whi le mota. E le ai ma se sala, ma se mea se le mota sa moa. Nā le wha leonga le mea tonu le tua. O lo whapenan whafonga i mamaro le tunu. A fia tofo, whai ala auri sa whamsinonga. E se tau tala to le fōle ma whamsinonga. E me lana, nā mo whewhe la auri wa. Nā mo whewhe le sunga la auri. Nā ngai pepelo. Ia nanga pepelo, o le mena nanga fefe, la me wa te i wha mai e leo ia. Ia, sau kau kala mai e leo oe na malam mai leo tunu. Awangi wha pēr, a bea me ia ma me ke re sa wai, e toso ma lewa oe whamsinonga. O le wali ia, to te wā aia me, ko ke sa wa wali o ko sapa. Ia, le wenunga le hero le tatu pokalame, se i seki le mere whamole enu. Malo, ia, mō le lātou fo i o lo o whaafonga a o lo o tusi mai i mea tau su. Mō le tau si le fia, e le se mea whai ngō fia le su. E mawhai lawa o le su, o se upu pito sili nana la i titi fo i pe aspela ina lona whaatulangana. Ai, e te le lawa e te le tupe, te le tupe e whaataatia matutongi. Ia ona whatu a maua lea, ona mwhai lea, ona su. Ia, o mafuanga na e leina le o nei tangata e su ni mea o wha le tonu, mea o wha pena, tau wha malamalama tia te o tole, tau te whesiri mai nungo api o fōringa. Ai o le tātou porkalame la o maot sa mōvi ingo le atua, e le toi whaatafa. Mea le wasu mai ei nei e le vaenga, le tātou porkalame, e le toi whaatafa maot sa mōvi ingo le atua. Lea ua tele se le ne le malo le atunu, lea ua fōa ina mai, mō le whawhitauli nei, o le ala maloa fo i lea ma o le talitonunga. Pe fesoso ani mai, pe le fesoso ani mai nisi, e whaawau lava le sui no le tā upu nei. Po le ale mea e o iai, e le whaatawhan maut sa mō vi ingo le atua, se ilonga e maua mai le tali, e whaamalie i nai loto. Le anga wa le matele na fola mai mea nei, fola mai lava le amatango luafe, luas fulu matasi e po luafe, luas umaluana, fola mai e o atu lo i Samoa, wa maai mai nifo tu la fono. Lea la wa o ana o mai nei Australia. Lea la le fola atu le maot Samoa, vi ingo le tua e le toi whaatawhan ta upu lea. Po le a lava, e su whaakati lava le malo, asa kele le pepelo, kele le pio, lea iai whaamaonianga o mea uma. Me sili whaatai o lea iai lea fionga tai sili. Ia me se fo i le sui tai.
ma le tatou vaenga whaauwhai. Lātou la ia, lātou te au maia ia. I le whamomoenga lea. Mea uma ia pe a o atu le taimi. O le a o atu ai le au maa losi o tonu mai pea. Ma le maota sa moa vi ingo le atua i le whamomoe lea. Mea la lea ia o tau lea tu fsisiri mai le su. Whaingo fia le su a o le whaale lave nai a leina le o tangatai. E whai su nei. Lea ngai te le tu pe tongi. Ia o le tala atu nā ma le whaaloalo ia tau malama ai. Wa na le whaapea le se ame le suai, ame le suai, ame le suai. Ia o le tala nā e mafua na le mawhaina su le se tupe. E ke le kupe. Ia ko whaafonga mai kasi le asonga kuwelo ia. E kali a kulvaenga le la ka ko wo e whamasino. Mea umai e tusi mai e sa o mal whaamaoni e o lea iai ia matau whaamaumaunga. Ai se fulu ma le tasi afe. Ia o le tala na. Ka ko kele i roa ku fo ipo wa fiangi afe lava ai nga kongi fo i la kono ia. Ia o le tala na i mea nei o mea tau su e le se mea whaingo fie e halu tupe. Ele whaingo fie ia le i le pueina o lauli. Ele whaingo fie. E manatu lavana atou ai e longa maua e tole forsunga e lauli. E lewa maua inga lauli. Sau whamsnonga. O leo pule e whapea mai le su. O mea moni a inu le se whamaurunga. Tō tele o lātou e le mamlama i a tole foa. E a tono te mamlama e le se whapea whai atu whapea te lin tupe ponia. E wa lewa e ngā whatia mamau e tole foa na su na maro. I le se whale tonu. Lava a seta tole foa i Samoa. Lava a seta tole foa i Australia. Tofo i lau tala le whapea se. O le tau mea nena whai le moto sa movi inga le tua. E le maa le moto. Ma tau te a ngai atu i Samoa. O lewa pipi i swafa fia me tono su nei. Pipi i swafa o te kapeneta i tono su nei. E a wala mai a lauli. Nea nan tau fina ngalo. Ia, whaatari mai. Po ai lama whai mai e tau fi to le fua. Na o le atua mwhain tau fi to le fua. A ngai mai. Po a tupe po a mea. Le ai e o levanda. Ta pena tole foi me fa penei. Ya, ele te fi alu sui, sumui tu lo fa fonga le tunu. E a su ni tanga ta pelo. O te alu sa o malo. Le wa lava le su la uli. E anga va ai tole foi. E to fo ia tu sa mo. E fai le su le. Ya, mai tau mai upu ia. E le va pea, le o tato va ai ne le teimi nei. Va ves fai fufuanga e sili ona fa ma vai. Ai le anga ia tu moto sa mo vi ingo le tua. Tato fatal pea. Yang mali, Februari, mati. Maea a ngai ia tulosa, ia tole foi Samoa. Ia wala bari talingo orto mana. Ia talina in ui, tangate taranurisu. Tatalo mortato pokalame, awal papole. Ele ai ta lafu tole foi ni upu. E whaasa. Ia a o whatalia le tau sekseki ako le tatou mea poeata le hero le tatou pokalame mo le whaatau na uina fo io. Le fo i vaenga le pokalame. A o le pese le mo le tua ia lo whaanga i lau. Wa wasau le hiu. Ano. Oi, ia, se i mai a mai le. Lo va ia tu le atau le. Tatou hero i lungo le tatou. Ia o lea sa wala au mai le hero se i. Lala ua walu i o le latou. Laua fio atu i o le latou hotel. Ia o na tau mawhai mai ai lea. Ia a lea ua vai atu i lau fofonga fia ma le au le lei o le superhero. Ma alo le soifua manuia. Ma alo fo i le ona sai. Manuia fo i le tau sanga fau. I lau fio ngai le i fai pule au le superhero. O le tatou porkalame nei le ale le pule. Lau fionga fe pule ai. O fionga matafeo. Tu au pepe. Le ala le au loto. Le ala manu a rimoni a yafi. Ma lo lava o vai aku lo pese ke le mai o sole le fa kariko inga mano makua. Paskai. Ma lo lava ia. Pasalo fa tu le. Nganga fia a fa lo ni tu la. Mo fa manu ia to san po. E la ufio fa sina, mas la ufio tama al mauta. Taida. Ia man pa ia tato mautanga. Ia ma lo so i fo mo al lito sango tato tu vai le rofu malanga leo le tua.
ia ona taluai ia pe tu fa fo ma ia ole i mo fa mo ia au o mai nei mo sin time ia tatu te e wa te fo fa mtalanga fa time fa malu ia ona ole fo e mo via te ia ni pang o langa ole fa fi ina po io o sa io mo fa mo via ue i pang e va tu tala fi male langa ka ko maloro kule mai i pang io ia mo le fa te le ho ile tu au mo le mo no mai mo fi lo fo i male ko vana male lo tena ko vana ia le fo i tu le mo ia mo se fo ia te ngale tu ai ile ola male to so fu mo ta to ola ta to au fi lua fe male lo lima ia o tau sanga ta to mo miti ai le oi lava wa mate le amatanga ta to te talo mo tu ile tu me uma ia ele te fai tu stala o na o to wa mai mi se sina fa fongo fo ele ele tu langa o ia ele a fenga malo le vai tau oi e pa wale le mea tatou ia o fa aftai le tu ai na lu fomo na le ia o le nganga fia me nganga faafetai ia whatever matou tatari atu ia te le lava temi ia sa lava le temi e fina le matou faasoa faatasi e mo le atunu ia fatatali fo le temi tāua pe sulima minute pe afa e tula e matua lava lea mo matou i lau afioga le hero ia e le ua tele mataupu ia o lena faatali oe ona tatou mataupu lea lagapi o oe lea ia fina le faatūtū ai ia le tele o tuaʻiga nei ma faufauga nei ia a lea laua le aso faleile ia po le aso tolu le ianuali tala faasolopito Samoa ua o'o atu ai le susuga o lauli i totonu o le ofisa o leoleo faapena o natalia ia ana moliaga ia le aso fa o februali o le atū e luma le faamasinoga e tali le susuga ia lauli ae pe o oe lea lea na fuafua mai nei mea uma e te leiloaina ia lea la pe le ua tulaʻi mai ia lea sa lagona o lau afioga le hero i nei mea faapenei ia malo fa aftai pa mai le por tu spaia atu ilaro lo fili au te fia ai e fa aftai atu ia te ia ma vi pe ele tu ai na lo famulonga mai anga le ia lea la ua ele o se me fopi fa te ia tatou pe ho ena o fola ni masina ua tuana ia tu o tala noa po il tatou por kalama au te leo malama pe e se au tu en fatino le tulanga le nei ia fa kai le mtanga luanga leo i loto stele lea ua fataunu ia le nei ia morianga ia pe on to wa fa fonga ia ma ia e se fulu morianga mai ele oni morianga fo i mama na dia e mo to mafa ia morianga ia moriai ai mai se lava le melo tau pule ale anga stangata ia malmele o le tamu fai e sui ia molimau pe a fia finangalo molimau mo fengo molimau ia pe o molianga tu nga na male o lo molia nei ele ia la ut ia na u tu fa fonga ia ele mena tatu tala no ai ma au ele fengo fie ia ele oni sa ingol nei tau mai ele amatanga ese ia o mai nei tai ia le o tatu o baba ia ele sale faria le tua o lea o to o tau la o tatu fa moi ia tati el fam sinonga lea o to tatu baba ia tatu fa long ia i molianga ia moliai ele oni molianga mama boy ioi mai ele o papel foi o se soli tu la fono na fai sisi pe a fia ni stangata o tu la fono soli tu la fono na fai la vai la to ma fa tino la to ma fia i la to ele nei fa fonga sa fai mai lo tangata ia pe ona tato ye nei ia e fa fitai aftai ai e fa mauni le tu le tatu te talo ia im tatu talo sanga ma tatu i fo ia
am tātou whātūtua i ai. Ia, leo a maritat, leo a maritat. Mai, po leani ana whamtalanga matala e whai mai. Ia, lea o tātou i loa. E sea me e mōri ai, e sea ana whamtalanga e whai mai. Maria na. Ai tātou ono sa. Tātou ono sa, o la o e lumo al whamastinonga. Mai e mōrianga nei, e le mai o te tau, ia te ia. A whai e whamaoni. Ona whamawai marona toki minista. Maru ese marka peneta. E le tau whaatonuina, e le palemia e tūlanga. E oi ina tātou whaarongo atu, o la ua una whalan tau tinunga, e le aru ese marka toki minista. Ia aisi tātou wawa ai ma mātau, au ai e matuaonga onga, ia mōrianga o mōri ai. E matuaonga onga langa. Mai, e oi ina langona le whaanoa noa, i le whaaporkiki ma le a fia e porkiki o tangata whaingaluenga le malo. Pe ona iai le ofisa whaamisinonga. E a kawhtai lawa i tangaluenga leo tātou wawa i atu toi, ave sa o tālo sanga le loia sili. Ina ia whaatutusa, ia le aia inga e ave ia la uti. Ma isi tangata lau tele o le tunu. Maria na. Tai pei o tātou whaipule la whiunga e alo au. Ia la fo e o tā ofi ana tusi folau e le mwhaina whia ruai. Ia si e wangana u tālo sanga. Ia, mara tele o isi mea, a o morianga e mori ai la au. E sili ia tu leo ngaonga lo morianga e mori ai lo au. Ia oi. Ai, o lea la utoi avel tālo sanga leo. Ia, o le mea le nai taun whai. Ia oi. Ia, ai, ia tia ulawa ia. E na rangona al whaftai ia e le tua, e mese foi o tō uma. Mese la foi o rua to le fōa mai nu. O api o rua le ti vaenga le wanga nga ia tiai. Ia la tu mei e whatini. Ia la tu morianga me, ia lea lau wawa aine iai. Ia le wa amata mea atu Samoa. Ia, mai, ia tia ulawa ia. Ia, a tātou nonofo wawa ai. Tire ho nisi mea fōu tuku mali ni vai asu. Ia oi. Ele anga ia tu luma. Ele me fou. O alea e pe fōringa mai. Ele o talia ina la vai ia. Mea ia mori ia. Ele o se nganga loto mau lalo po se loto hole le tamu fai e teu ni. Ala e fai mai lava an fasa lau. O tamu fai ai. E puni le matanga ma nei mea mori ia. Ma tau le swafo le tua. Maria na. E ma fōringa la wa o lo pape o lo afia la va e le ai se me afia i lo tat e ale o te nofo pe hon tato tal no le a te nofo fe lo sa mo fo mo fe mo ria ma mai afi nga no ai e ai le fai e la lo fatino nga lo nga leo il fa maoni ma lo fiso lo yesi e ai o le me fakta ya e tato o le mea lea e whai e tangata nei mai la tone. Ole o le tunu. Ole man whaase o le tunu. A lea lau vai e whaase la tō le tunu. O vai ina i le tunu. A le o sau le tangata o le pānguta. Pe pelo la tō. Martari tonu ia. E o le fua te fua i natu. Le uto e fua mai a la tō. Maria na. Ne ala o tātou wa ai ai. E me pelo la tau le tunu. Ai la tu sa pe pelo, o tale tonu ia. Le ala o matua whaina o mai la tau. Ia, e awala se se fina ngalo le tu. E tātou wa ai ai mo tātou maho whau. Ia, e ai ale. E le se men tātou tala no ai. Mai ala matanga se o mai le so. E le ni tala fatu. O ni mea tātou te Tauina mea tātou tal noai. Mai e le amatanga, e o mai le so. O tātou na o mea moni lava. Mea whamaoni. E mea iai, ia evidence, mea iai i whamaumonga. Mau tutu, tātou tal noai. Pauna mea tal noai tātou. Tātou te leso o matala noa. Ini mea le ini mau. Ia, o le tūlanga nā lewa iai le amatanga o le tātou tausanga. Ia, e tātou wawa ai le ngai. Ia, po whea le la ngai.
Ia mawhārola. Malo, whaftai lava leo whafonga le pa ia lasilasi le moto sa movi ingo le tua i ona tupu mona ia leo sa noa ia lau fionga le hero ia polo whtalainga whaila le pule lau sunga le whaila utusi le vang whawhai e anga tonu ai le whisiri ia pulutu langana iai wa uma foi na whaalisi fina ngalo le fionga le tete siri ia a me se foi se fina ngalo foi tamama tua foi nei po kalame ia o mai foi whamandianga ia e leo se mea e mane te sanuanga le hero nene ia inu ia talenga fina le awa tato te fia pe a o te mwhape nei ia tato wawa ai le matuni matai pea ia aunga me nei o ni tato se tia le tai malu pe o le upuna tato wawa ai po le ase fina ngalo le tamai tai pare mia o le o fola mai la uli e le avese ono tofi ia e leo ngianga kofi o kofi e le atunu ia e ang whapengi ang kofi e sao na ia tofi e le atunu e avese le tulafono ia pe tu langa na ia o te loa o leo fia foi mato o leva mato fatali atu ia o te loa foi o motusia e masalo po ko no yo sku na motusia ta voi mato ia longo vinga na fa fo ngala tinu ai no io e hero ia tu lea pa noa pe se si me te fia sau noa ia talitonu ia wala valea mo le mamalo le atunu fia fa longo fo i sau noanga ia o le a mata le si vai a so ela te sidi de fia fai e manuale ia la me se tala fa mo hero ia ela me wo kup te le ropo a upo le fia le hero le fa le ton mai ia te loro fitau via le la koe vile kasi a fa mule no Iwa minute ua te ai nei leitu lai malu i sini au se tālia ia whaafonga le saunoanga le tangata e tumu i le awa ma le mingao i luma o le atua ia e mei se foi ia le tapua i ngā Samoa hero ia mea ia saunoanga e tu sai foi ma le tau wala aulia i nā ia mai whaamawai mai ai le mamanu o le atunu ia na tatu toi wheiroa i foi le lewa ia so ia manuia lava le awa ina manuia foi to taliwa e Samoa. A tai tonu mo sta tonu no ale, vai so nei se aso vai aso. A mo se a no mana e tatu to tal no fa li ai, on fa maru watu on o le fa ngaso lo ne pata me nei malo. Ile. Na te pa no ma to po malanga i tai au. Ya le foi lava le nga fa tai langa ta un tatu fi lo ai. Wat fa man ya ngal litou sang fo a mata. A me se ia ale ma ele bala udia wana o palmia ale te vai palmia na fio mai e a to ia to jelita to ina o langa mai lela ia ile bala udia to ina ia le nganga le fa ia sa va tala nei o le malo o mori ele fa tsai ele bala udia ia mai o mato ga mesina fio ngal te mata tsa ia o le ana fa i ile mato fa lo ia pe na fo ila to ia fia e ta te nei mato mana pa pe tai da fia te oi ia olha ngana sa mato o ngaro e voi si un arile nei specie au mo per tua mai America moli mai ala fa tai tele on binso pa ata to fa fonga mai America tai da na malanga mai fa mo le ai inga e fe au ma le pionga ia pu ko man e o la fa te ia mato felo i nei ia o pe mato ata mo mai fero i mai fa malo mai ia ma upu ale alo te talo mai o lo te talo mai tai da e ala vale tatu taftai ai taftai ai ia tatu por kalami ona o le telo la te talo le tatu te vai o fa fonga mo tatu fa lo lo te talo aga fongi te talo aga fongi talo fai ia o le mea le fai fo i tatu e ai tali le tua le meo yen fa maon Oi, tali le tua no ele fa maon. Ia ai ole nganga fia le mar fatai. Ia wa va ia toro manuia fia o rua masela tali ia mai. Ai tato por kalami. Ia o tau sanga nei, ia o tau sanga lava o le amatua tele ma ia meo la tato fia ngai tato. Ia ai tato saun so stai. Tato saun so stai. Ia o tato se pia mea ona le meso maria te mine ia tatou mo ile o le vona tatou inu mea ona o le mea moni lea le vona tatou inu mea ona ka tatou ona sa'i lava te mine ia
leo whaainua tātou le vai Somalie, le vai whaamalie loto la matanga le tausanga. Maalia la. O tātonu, o le tūlanga whaanau tausanga ni. Ia lea mole tuan whakataitele le ngata le tātou por kalame. Ia o ila tō umata mā, tina mātutua ma le loa le tātou mawhutanga mai whaafonga le tātou por kalame. Mole tu le anga whakataitele, ia tō tāle sanga, ia tātou me umala o whiangai ma le tātou wang whaufai. Ia leo tō silsila ma tātou wawai. Ia, ke lamna rua il tausanga o tātou alo tune ia, wa tausanga lava le nei o palota. Ia, talo le tua, tafi mala le tātou whainga malanga, maua le ola ma le malosi mai a te ia. Malo tele, whinaunga whaoe pele tātou whinaunga. Se ia o lava le teimi, ia, to whaina ia, ia, wa ho isi whainga palota. Wa tātou te leilo? O le tātou te tau tau sanga fōu. Ia le pete o tātou palota tātou sanga nei? Ioi. Maalia la. Ora mea la tau tātou mo tau i, ta pena. Mo le atu tele, le whaftai tele, ia te urua mo le avanoa. Ia masu la tali ia maiki man pa ia ta au whaafonga le po. Manu ia tele nei vai aso, masu la matanga ngā ruenga le tau sanga. Ia whaamanuia le atua. Wa au muri au, musuia tātou me le iuma. Ia, pui tātou lona toto. Ona le suafo Iesu Keriso. Ia, tō whāsoi fua. So I fua ia la wa fionga le hero. Sura man fami nute wa te ai nei le tu lai malu I sini au se talia. O te taritono fo I o le whai unga la tātou pokalame mo le. le. Whai wai pokalame nu. Moli a tōlo whaanga I se o nefi ia Ron tu fele leo tele tu fele. Lo va pena ana fatasi mai le tātou pokalame. Whaftai tele atali, whaftai tele lava I mai anko, o te muli lava I le moto, sa movi ingo le tua anko. Te mine ai nu ai li mo tātou pokalame. Ia whaftai tele lava I lungan mato autustusi. Moli atua ai alo whaanga to le fua I tātou loto tele. O le amatanga leo le tātou whinaunga. Ia tātou talosia, ma tātou whatangsia le atua. Wa tātou o na whamamahe le pokalame nei. E leo ni upu whape e atu tole fuol fia mana e se parota, mana tole fuol wa lava le oi o le atunu wa taunga tāle soi fuanga, wa lava le mawhauwhau o minsta le whainga malo le fasa, wa lava te mitu le tamai tai pale mia le ainan whai unga, wa lava le mawhauwhau o lo whape na whakpu e be le tato minsta leo la uli, ia leo wa vetu tala tole fua, I le leo le moota sa mo vi ingo le tua, wa ta taun to fa ma vai I lunga mala autustusi fa tai tele lava ta to nga lu fa tasi ta to sava vali ia fa malu fo I te fa tangale sunga ya va sa lunga pokalami o te no fa stoina o to ina fo I tangata fo fi na no loto e pala vale mai loa alu lo va loa al te minei ai nu fa tai Papia na fo in mato autustusi lungo apio folinga mo le atu fa tai tele lava to mafuta mai me se fo tele o to finangano matango fie pa manuia le atua I mawhainga marolonga nei po. Nisi o mafuta mai tono whaiwhainga ruenga manuia lava le whiangai mga ruenga nei po. Au ave pasi le au ave upa le au ave loli taxi. Ia wha manuia atu le atua matautai o tau sa me se lava le apasi le maut sa movi ingo le atua HRPP. Talainga nga fopula sa lua telemos. Ia manuia lava tiu te mawhaiva o le nei vai aso foi. Nei vai aso atoa. Le mafuta mai ma le tapua I ngā sunga I whawhiangai ngam whatua e mese o tupu mai o Samoa leo sina I nei tamama tina mātua manuia lava nei pō ma o na malolonga me fo talenga I a Samau le atinga ngai ono soli tamali I te mani Samau mai pest ia e mese fo I se o tausi au leia manaia manuia whai ngā malolonga nei pō ia fo inisi o whai nei le pōkalame ma o la tau fili ia wha manuia atu ia te o tau wha mamā o tau loto. E vi I haile ali I pe a whai e mamā tau loto. A wan mai maufua tau taimi e le ai masina tau popole ato la ua fionga pele ma la ua fionga mamalu ia te o tau. Ia ai fo I se upu le tau tamali I Samoa I lau whaafonga anga. Whale ia I le whale o le atua lau finangalo I maangalo ai le o nanga le maot Samoa vi ingo le atua. Ia e tātou toi wheiloa I pokalame I le asolua. Pe apule alofa le atua e momoli ai lo soifua ma so mātou wola wha soifua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua I sini au se talia.
wonderful.